Nawr ar S4C ar fore dydd Mawrth, dyn ni'n fyw o'r ffair Aeaf sy'n cynnwys sylwebeth Saesneg ar y botwm coch. English language commentary is available during this programme. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, just press the red button. If you have a TiVo or Sky Q-Box, access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly nawr at y criw yn Llanelwedd. Dwi'n hyderus fod yna ddyfodol y ddawol iawn i'n diwydiant, gyda'n cynnyrch Cymreig ymysg y goreuon yn y byd. Mae'n fraint bod y ffair Aeaf 2025 ar agor. Laura! Gagwch chi adre? Diolch. Dwi'n mewn gymaint o sioc. Ti'n teimlo gwyd? O, fi'n mor proud o fi. Ti wir? Ddim yn meddwl i ennill fan hyn gwyd? O, meddwl y byd. Oedd, roedd diwrnod cynta'r ffair yn gracer, ac mi ath fel seren wyb, ond dan ni'n ôl i gau pen y mwdwl ar ffair Aeaf 2025. Bore da a chroeso cynnes iawn i chi gyd ato ni yma ar S4C i ail ddiwrnod y ffair Aeaf. Y drwg efo'r ffair Aeaf ydy, mae o drosodd cyn iddo fo ddechrau, felly mae'n bwysig iawn yn bod ni'n trysori yr eiliadau a'r munudau a'r oriau nes yma, oherwydd mae pethau'n mynd i gyffroi heddiw yma efo'r pencampwriaethau a'r auctiona, a mae'n tîm ni, mae'r batris yn barod am ddiwrnod llawn arall. Dewch i ni weld, dewch i ni fynd draw i gylch y gwartheg. Edrych ymlaen at be wyt ti heddiw yma, Ifan? Wel, mae'n ddiwrnod mowr fel wedes ti ni, a felly dwi'n gwisgo tei ar gyfer y dydd Mawrth bob blwyddyn yma yn y ffair Aeaf. Dosbarthiadau, y beef ifanc, y baby beef fydd yma peth cynta ar dydd Mawrth y ffair Aeaf, ond wedyn wrth gwrs y prif bencampwriaethau cyn yr arwerthiant prynhawn. Mae 8,500 werthodd pencampraig y ffair llynedd, a'i bela bydd yn mynd â hi eleni. Mae yna lot o sôn amdani hi yn dos a be fydd y pris wrth gwrs. Mae prisie'r farchnad yn gryf eleni yn gyffredinol, ond siwt fydd hi yn y ffair, gewn ni weld nes ymlaen. Ie, mae yna dipyn o drin a thrafod. Beth am gylch y defaid? Mae hi'n smart iawn. Yn gylch y defaid hefyd, os gael ddeud, Meinir? Wel, diolch yn fawr iawn. Yn amlwg, bore mawr cylch y defaid, oedd rhai bod eitha posh heddi. Bore y pencampwriaethau. Byddwn ni'n cychwyn gyda pencampwriaethau yn y grannau, cyn gorffen gyda'r brif bencampwriaeth. Yna, prynaw yma, fe gawn ni weld pa mor ddwfn yw pocedu'r brynwyr. Ond un peth sy'n sicr, bydd yna ddigon o ddrama, dagre o lawenydd a dathlu mawr erbyn diwedd y dydd. Gwych, yn edrych ymlaen at y cyfan sy'n digwydd ym mhob cornel a chorlan yma ar y maes. Be fydd hanes Eiron Pyw? Bore da i ti, Eiron. Bore da ni, a ti'n o lew. Mae'r haul wedi cyrraedd, mae o ar y bryn, a dwi'n teimlo'n gynnes, reit, ac edrych ymlaen. Mae'n dydd Mawrth, felly diwrnod chwilio am fargen ydy fi. Mae yna lot o beriannau newydd angen fy sylw i. Ac wrth gwrs, dwi'n mynd nôl i gylch y moch, prif bencampwriaeth ar y ffordd, a wedyn gwneud aucsiwn. A sôn am aucsiwn, mi o'na brisiau mawr ar y carcas llynedd. Sgwn i fydd yna record arall yn cael ei thorri. Gawn ni weld nes ymlaen. Bydd rhaid i ni wneud dipyn o syms cyn diwedd y brynhawn. Wel, os yw'n syms un iawn, mae yna 3 ohonyn nhw'n brysur iawn o amgylch cylch y geffyla. Dyna nhw i chi, Hannah, David a Heledd, bore da i chi. Bore da, odyn y tîm ni wedi cwrlannu'n glid fan hyn yng nghylch y ceffyle, ac oedd hi'n thornod penigamp ddo, yn dod Hannah. O, mi oedd, chimo beth, tipyn o newid, beirniad yn newid i meddwl, pobl yn newid safle, gawn ni weld beth sy'n dod lan heddi. Ie, sôn am best in show, y pencampwriaethau. Wel, ie. Yn wir. Sicr. A mae yn mynd i fod yn gyffroes fan hyn yn dwi gyda'r pencampwriaethau yma. Bydd y pencampwriaethau pnawn yma, ac so pob pencampwr o bob adran yr at ei gilydd, ac i weld pwy fydd yn cael ei gyroni fel pencampwr y ffair yn adran y cyffyle. Ni gyd yn barod ni a. Ardderchog, dyna i chi ragflas felly o'r hyn fydd yn cyffroi ni gyd, dwi'n siŵr, cyn diwedd y pnawn. Da ni'n darlledu yn fyw tan 4 o'r gloch, ac mae yna sylwebaeth Saesneg ar gael hefyd, a hynny yng ngofal Gareth Roberts a'r tîm. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Just press the red button. If you have a TiVo or Sky Q-Box,
go into settings and use the audio selection option. Good morning. Yes, the English language commentary team are ready to go once again on this, the last day of this year's Winter Ffair. And if you are experiencing any problems whatsoever, then contact S4C's viewers hotline. The number's on the screen, it's available on the website, and they are there to help you. Ydy, mae'r tîm I gyd yn ei chanol hi bore yma, a mae yna gyfle I chitha hefyd ymuno yn yr hwyl drwy gymryd rhan yn yn pola piniwn ni. Os ewch chi i'r wefan, mi fedrwch chi roed eich barn ar faint fydd pris gwerthu rhai o bencampwyr heddiw yma. Gwerthu pencampwyr y defaid fydd gyntaf, felly be fydd I pris gwerthu nhw wrth y pen, meddech chi, rhwng 300 a 599, rhwng 600 ac 899, rhwng 900 a 1199, yn ta dros 1200 o bunna. Wedyn, yn glo ar y cyfan, ocsiwn y gwartheg. Be fydd pris gwerthu'r pencampwr, meddech chi, rhwng 2,500 a 4,999, rhwng 5,000 a 7,499, rhwng 7,500 a 9,999, yn ta da ni'n mynd dros 10,000 o bunna. Ewch i'r wefan. A mi fedrwch chi fod yn rhan o'n gêm ni heddiw yma yn y ffair Aeaf. Mae yna hen ddigon ni'n cadw ni gyd yn brysur, ond cyn dechrau crwydro maes y ffair yma, be di hanes y tywyd. Dewch i ni fynd draw at Branwen Gwyn. Helo na, bore da iawn I chi. Mae'n ddiwrnod sych, braf a chlir yma ar faes y sioe yn Llanelwedd. Mae'n teimlo'n hyfryd ac yn ffres bore yma. Dewch ni gael golwg ar y map felly ac mae'n mynd I fod yn ddiwrnod sych, braf a heilog i'r rhan fwyaf o Gymru heddiw efo dim ond ambell ddiferyn o law lawr yn y de orllewin. Y tymheredd yn codi 10 gradd ar ei ucha, y gwynt yn chwythu'n ysgafnach na ddoe. Mi fydd heno wedyn yn dechrau y noson sych a chlir cymylu wedyn o'r gorllewin wrth i'r noson fynd yn ei blaen. Mi fydd yn sicr y noson oerach na neithiwr, y tymheredd yn gostwng I 4 gradd islawr rhewbwynt ar isa yn y mewndiroedd, felly noson rawllyd I nifer fawr ohono ni, mi fydd y gwynt yn chwythu'n ysgafn dros nos. Fori wedyn yn ddiwrnod hollol wahanol I heddiw yn ddiwrnod llwydaeth, cymylog, a mi fydd na fand o law yn cyrraedd ni o gyfeiriad y gorllewin wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Mi fydd fori serch hynny yn ddiwrnod mwynach na dechrau'r wythnos, 12 gradd ar ei ucha, y gwynt yn chwythu'n ysgafn I gymedrol. Na'r cyfan gan I am y tro, mi fyddai nôl efo'r bwletin diweddara nes ymlaen. Mae'r ffair Aeaf yma yn denu pobl o bell ag agos achos mae yna rhywbeth yma at ddant pawb hebos nag oni bai. Mae'n haith I bore yma'n cychwyn yn neuadd Clwyd Morgannwg yn y fan honno. Mae yna arddangos fe wych o gynnyrch a gwaith llaw. Ac yna mi fyddai'n picio i'r neuadd fwyd. Mae yna bob math o ddanteithion yn y fan honno fel y gwyddoch chi'n dda. Ond mae'n taith ni rwan yn cychwyn ynghylch y gwartheg efo Ifan Jones Evans, smart iawn. Wel, fel gwelwch chi tu ôl I ni, mae'r cystadlu wedi cychwyn yma yn y cylch gwartheg ar ddydd Mawrth y ffair Aeaf. Dwi'n cael cwmni Llyr Hughes, Llanpabo, o'r fiches Pabo. Bore da, Llyr, siwr dwi ti? Dwi'n gres, diolch, sydd chi o'r yma? Dwi'n dda iawn, boi. Ac yn cael ffair brysur? Do, da ni wedi cael diwrnod I da o ail a trydydd, ail efo heffar a trydydd y busnach, so hapus iawn. Os rhywbeth gyda chi'n y dosbarthiadau beef ifanc y bore yma? Oes, dim yn hwn, so fi'n aros efo chdi'n hwn, lla. Arbennig, a wedyn mynd wedyn. Ma wedyn mynd, ia. Yn y trydydd clas mae Lora efo heffar ddi, so... Da iawn, wel, pob lwc yn diolch fawr iawn. Y dosbarth sy'n gyda ni nawr yw'r heffrod o dan 425 kilo, ond efe. A mae'r dosbarthiadau mewn hynod o bwysig Clir ar gyfer y sioe haf, ond hefyd wrth gwrs y ffair blwyddyn nesaf hefyd o bosib. So felly dwi'n teimlo na hein ydy dyfodol y sioe ar ha. Ma nhw'n bwysa ysgafn o 268 I 300, felly fydd hein blwyddyn nesaf yn berffaith i'r ha. Pan nhw'n dechrau mynd yn drymach yn y marn ni, mae'n job cael nhw I wneud y ddau job wedyn. Ma nhw'n gallu mynd yn stêl chydig bach erbyn y ffair blwyddyn nesaf wedyn yn dyn nhw. Jyst methu cario'r pwysau, mynd rhy drwm a coesau dechrau mynd. A troi'n fiwch mewn ffordd. Colli'r steil. Mae gen Hayden 3 yn ifal yma, mae'n dangos llwyddiant da bob blwyddyn. Sharon Sellers, sy'n ni'n gweld fan hyn nawr, hi sy'n beirniadu, mae'n dod o swydd Lincoln yn cadw gwartheg Lincoln Red adre wedi ennill yma yn y sioe fawr dros y blynyddoedd, wedi cael tipyn o lwyddiant yn ennill pencampwriaeth Lincoln Reds. A maen nhw hefyd yn prynu gwartheg ac yn pesgu gwartheg, felly mae'n gwybod yn union beth sydd angen. A Hayden Lloyd fel sydd ar 3 a ni fel cyntaf ni'n gweld fan hyn yn dyfellu yr efferddi goch ar D.
A'r heffer goch ar y pen pella wedyn, so dyna rhai Hayden Lloyd a'r un goch fan hyn yn dod o Sir Fôn. Sir cyn Wyn Pendrin, a Aled wrth gwrs sy'n dangos i Wyn. Dwi'n siŵr na merch i jympo di hon. Mae Wyn efo tarw jympo shield o Werddon. Mae wedi cael llwyddiant aruthrol efo'r tarw. Do fe wir? Do, rha llynydd a babies flwyddyn cynt, so na, mae wedi bod yn ffodus iawn i gael jympo fel tarw. Ac i gael Aled i ddangos iddo fo, mae o'n yn wych yn ei waith. Ydy Maled yn brofiadol iawn. Sharon yn pwyso mesur, mae weld, dwi'n meddwl fe wedi wneud penderfyniad. So am llawer o lol o fanna. A mae'r garden goch yn mynd i'r heffer fach ddi. Oedd o Hayden Lloyd. A mae'n heffer fach daclus iawn yn dwi. Mae yna sgop i hon yn does. Mae'r pedwar o'n nifal yn debyg iawn. Just bod hon dim bach mwy pwerus on the day fel yda'r sais. O'n i di sbio nhw cyn mewn i'r ring. Disgwyl chi i landio. A fel ni di gweld nhw hefyd. So, wedi wneud i gwaith yn iawn. Mae'r rhain yn anghywir wneud yn ei ddau yn iawn. Arbennig, cychwyn da i'r cystadlu yma ar ddydd Mawrth y Ffair a mwy i ddod.
gobeithio na nhw, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus gyda phaned o de cynnes yn eich llaw chi oherwydd mae'n bore enfawr ynghylch y defaid y bore yma, bore y pencampwriaethau. Fe fyddwn ni'n cychwyn gyda pencampwriaethau bob adran yn bwydro yn erbyn ei gilydd cyn cyrraedd y brif bencampwriaeth. Ac yna, yn tanio, cyfan oll i ni y bore yma, mae pencampwriaeth y Croes Frydiau. A dwi'n ffodus iawn i gael cwmni da ifanc brwdwrydig iawn sy'n neud siwr gymaint dros y diwydiant. James Gittins o Ystym Colwy, Meifod, croeso ato ni. Diolch yn fawr. A Teleri Ffiden o Nantmor, croeso ato ni, Teleri. Mae wedi bod yn ffair brysur i chi'ch dau, ddyn ni, dweud? Ie, mae ie. Bach o wyr yn cyrraedd, ond dyn ni mae wan saff, so ie. Gweld sy'n digwydd yma. Barod amdani. Barod amdani. Wel, ti'n trin o thrawod miloedd ar filoedd o wyn bob blwyddyn. Sut safon ti wedi gweld yn y ffair eleni? Wel, ffantastig i dyn hyn. Ie, mae'n y gledd ar y blaen ni, and ie, ffantastig. Mae gen Gerallt Roberts bach o job ar ei flaen yma. So, ie, i weld. A ti'n abod Gerallt Roberts yn dda iawn o feel fresh. Ti'n gwneud rhywbeth tebyg? Rhywbeth tebyg, ie. So, dyn efo ein gilydd, 2-3 diwrnod yr wsos yn y Mawrth yn y Gogledd Cymru a Gogledd Lloegr hefyd. A rhan fwyaf amser, dyn ni'n gyrru ymlaen yn champion. Weithiau dyn ni'n dadle, ond gyn i weld os dyn ni'n cytuno heddiw nhw ddim. Dadle iach. Wel, ni'n gweld nawr y Croes Frydiau, mae Gerallt ac wedi gwneud rhestr fer yn barod Teleri. Fy'n tynnu rhai ymlaen, ni'n gweld bod yn rhai dion, mae cyntaf wedi cael ei tynnu ymlaen nawr, y rhai Croes Frydiau Cymreig a Phenfrith Croes Cyfandiro, a Laura Jane o Ogledd Cymru sydd yn fyna. A mae'r gŵr gari wedi cael ei dynnu mewn i helpu hi hefyd. A ni'n gweld bod y sparkles ar y rwy'n hefyd, so di gari'n cael y sparkles hefyd. Wel, y Laura wedi bod yn helpu ni wyna eleni, chwarae teg i ni. A oedd ei chwilio am rwy'n bar ychwanegol o ddwylo, so tro gari oedd helpu hi eleni. Gwych, da ia wir. A wedyn, os o'n i'n edrych lawr ar hyd y cylch, mae da ni par arall yna wedi cael ei dynnu mlaen. Tipyn o syffoc i weld yn par Daniel Jammer o Llanidloes. Ie. Siap da hefyd, croes da hefyd. Ie. A Cymreig croes Penfrith yw'r hynna, a hefyd syffoc arnyn nhw. Felly, 2 bar sydd gyda Gerallt ar hyn o bryd yn y rhestr fer Teleri. So mae wedi bod reis gyflym felly yn y penderfyniad yna, do? Ydi gled? Chwarae teg, iawn, so da ni. A beth yw barn ti ar y ddau yna? Wel, mae hai fi fod yn onest, oedd wy'n gyntaf fi rioed i cael, oedd Suffolk wedi croesi efo defyd Cymraeg, so mae gen i, dipyn o... mae Suffolk sy'n ffefryn bach i fod yn onest. Agos iawn wedi galon di. A James, beth y ti'n meddwl? Wel, diolch yn job yn hawdd, achos mae'n gymaint o amrywiaeth yn y dosbarth oes. Ond, dwi'n cytuno lle mae Gerallt di tynnu'r 2 oen du allan cychwyn. Dyn ni'n reis cytun, swn i'n dweud. Felly mae gyda ni Laura Jane o Wynedd, a wedyn mae gyda ni Daniel Jaman o Llanidloes. Dyna yw y 2 bar sydd ar hyn o bryd fel petai nhw'n brwydro am y bencampwriaeth adran y Croes Frydiau fan hyn nawr. Gogs yn erbyn y clalbath, da iawn. Daniel Jaman yn gwyneb cyfarwydd iawn. Dwi'n cofio llynedd oedd yn cystadlu yn frwd yn pob dosbarth o'n i'n bernad y llynedd. Chwarae teg yma. O, dyna ni yn y canlyniad! O bosib yn agos iawn wrth yng nghalon ni, de? Dwi'n gari ddim yn hoff iawn o arddangos o gwbl, ond mae wedi cael ei dynnu mewn fan hyn bore yma. Gwneud ffafr i ffrind y fe. Ond diolch yn fawr i chi'ch dau nag asgwrs gyda'r nawr. Wel, fydd Laura Jane wrth i bodd. Mae'n cystadlu am y tro cyntaf yn y ffair ei am ac yn ennill llongrwchiadau. Da iawn ti. Ac ar ben y cwbl, ti wedi tynnu'r gŵr mewn i gystadlu dy ti. Siwr nes ti lwyddo ni fe? O'n i'n help llaw, ac o'n pob gwell sy'n gallu cael e. O, maen nhw'n edrych yn dda dy ti, a mae'r sparkles wedi ychwanegu hefyd. Ond beth yw rhain? Croeso beth? Improved Welsh Crossbow Tixel. A maen nhw'n edrych yn dda. Dwi'n fenw? Ie, 2 fenw, 2 chwaer. A ti'n mynd i werthu nhw? No. O, sy'n ti'n mynd i werthu nhw? Dwi'n gwybod. Fi'n rhaid i cael yn anodd, ond... Gary, fy rai fi ofyn, ti'n joio? Mas draw ma. Diolch yn fawr. Cofiwch am yn cystadleuaeth, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop fferm leol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Twilight, prif bencampwr y gwartheg yn y ffair ear llynedd? 4,500, 7,000 yn ta 8,500.
Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau brynhawn Mawrth y 15 am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar yr rhaglen o uchafbwyntia nos Sul. Pob lwc i chi gyd. Wel, mae'n sicr yn fore da, achos dyma David Oliver. Good morning. Bore da. Good morning. Mae'n nabod pawb yn y cylch. Mae'n ddechrau penny gamp i ti. Yndi, mae cyffil y chwarae yma, mae o'n agoriad ffantastig ar gyfer ail ddiwrnod y ffair, a llwyth o gystadlu yma hefyd. Ie, byd y campau yn llythrenol sydd yn rhoi stori wahanol falle i'r bryd yma, yn dweud i'r rhai i ni wedi gweld o flaen llaw. Yn bendant, ac wrth gwrs ddim bryd yw rhain, ond teip o geffil. Felly, ceffil fydd yn addas yn y dyfodol ar gyfer mynd mlaen i gystadlu mewn neidio, cross-country, dressage ac yn y blaen. Felly, be gewn ni fan hyn ydy fatha teip o geffil sydd yn athletaidd. A fydd a lot o amrywiaeth o waed yn y cyffil yma. Fydd y warm bloods, y thoroughbred, yn gryf iawn yn y cyffil yma, yr Irish Draught hefyd. Ti'n gallu teilwra mewn ffordd pan wyt ti'n dod i fridio yr cyffyle chwaraeon, allan ni feddwl? Yn bendant, fedrwch chi wedyn dewis, mae'r rhai feddwl wrth magu, beth fydd yr end goal mewn ffordd, be dwi'n llwyddo, be dwi eisiau'r ceffil na neud yn y dyfodol. Ac mi fydd y bobl sy'n magu'r cyffil y chwaraeon, mi fydden nhw yn edrych ar ydw i eisiau rhywbeth i hela, ydw i eisiau rhywbeth i mynd i neidio, i gystadlu, neu cystadlaethau dressage, a tilwr ar gwaed wedyn chydig bach. Fel, os dwi eisiau gwneud dressage, dwi'n mynd i ddefnyddio gwaed a warm blood. Os dwi eisiau mynd i hela neu cross-country, fel chydig bach y gwaed y thoroughbred a'r Irish Draught fydd yn nhw, y coletrwydd yna. Felly, mae'n eitha gamp, wrth gwrs, diddorol hefyd o ran y gwaed a sut maen nhw'n dewis y meirch. Felly hwnnw sy'n rhoi'r tân pan i ti'n sôn am yr Irish Draught? Efo'r Irish Draught, yr asgwrn a'r cryfder mae hwnna'n rhoi i chi. Maen nhw'n cyffylau mawr a lot o asgwrn, felly yn addas ar gyfer hela, rhywbeth yn neidio a cross-country. Mae'r thoroughbred hefyd, cyffylau rasiwr thoroughbreds, ond mae hynny'n rhoi gwaed da i chi. A mae'r warm bloods, o ran y performance a pethau, y gwaed y warm blood sydd ar dylanwad enfawr yn y cyffil yma efo'r dressage a'r neidio. Wrth edrych ar y dosbarth yma, yr ebolesu a'r ebolion a'r adfeirch, wyt ti'n gallu gweld o'i edrych arnyn nhw wedyn ni y math y gyffile maen nhw'n gobeithio datblygu i fod o ran y gamp? Yn bendant, dwi'n meddwl allwch chi weld hefyd, falle mae o'n haws i bobl sydd yn ymwneud y cyffylau. Dach chi'n gallu gweld y dylanwad y gwaed sydd yn y fan hyn, sy'n ni'n tybio chi bach o waed y warm blood sydd yn rhain. Dach chi'n gweld y rhai yn mwy o asgwr a mwy o drwch, bod yr Irish Draught yn gryf yn magwraeth nhw. Felly, dwi'n meddwl bod dyn ni'n gweld erbyn hyn yn barod, mae rhain wedi cael ei dyfnu, ac dyn ni'n gweld lle bydden nhw'n y dyfodol. Matthew Ainsworth, sydd yn beirniadu yr gystadleuaeth yma a'r adran yma i gyffyle chwaraeon. Felly dyna ni, Matthew Ainsworth a digon o waith a tipyn o dasg o'i flanau drwy gydol y dydd. Mae'n fore oer ffres ym mis Tachwedd, a falle bod chi adre yn meddwl, mae damed o dan, ond falle bod gennych chi ddim byd i holli coi tân, a bod chi angen peiriant. A dwi wedi ffindio dau wr bonheddig o'n hyn, Ilan a John. Dach chi'n iawn eich dau? Iawn, diolch. Ti'n iawn bore yma? Ynddo, diolch. Ti wedi codi chi'n brecwast heddiw? Do. Ti'n cadw yn gynnes? Ynddo. Wyt. Mae gennych chi beiriannau arbennig iawn, man does. John, mae genna un o hynna, a maen nhw'n neud bywyd yn hawdd yn dydyn nhw. Yndi, os oes y beiriant yn neud bywyd yn hawdd, mae angen yn does. Oes. Achos mae'r oes o fynd i chwysu efo wyall wedi hen basio, mae'n siŵr, yndi? Yndi. Yn edrych yn oed i, suppose, yndi. Pryd ti bod gwerthu'r peiriannau yma te? Mae'n agos a 11-12 mlynedd wan. Trwy bod i'n tybeth tebyg yna. A be esgogodd ti fynd ati i werthu o'n, achos wyt ti'n ffarmio hefyd? Ynddo. Mae gen i fuchas syler ac wedyn... Wel, disgyn mewn i chainsaw nes i. Mynd am y chain break blynyddoedd yn ôl. O, reit. A dwi'n cofio gafal yn llaw mynd o god. A oedd o dal na digwydd bod a gyda sydd dad, never again. A nes i'n portio'n yr ei cyntaf yn i'r wlad. Hon wan? Model ba tebyg o 150. Ie. A wedyn o ti'n sôn, o'n i'n mlaen, dwch efo fi, ni gael gweld beth sy'n dref fan hyn. Achos, Ilan, peiriant torri Gwynedd traed i hon, ie? Nag be di hanes on, te? So, ti'n cael coeden
mawr rwan. Mae hein fod yn mynd i fanna. A dyn, be mae'n sleisio trwy hwnna. A torri coed yn briciau? Na, mae'n sleisio nhw hwnna. Sleisio nhw fel yna, ie. Be di hanes o'n te, John? 30 tunnell, mae'n neud coed fyny at 4 troedfedd o hyd, so mae hwn yn codi fyny top, allai'n hoed o fel yma heddiw rhaid o'n i ddisgyn drosodd. Mae'n dod gyda'i oil bank ei hun, so sy'n angen tractor mawr arno fo i bwer, so 135 hen ddigon o bwer i weithio fo. So 135 yr edrych on? Mae gen ti oil, mae oil yn y column yma, a mae gen i PTO pump ei hun, so sa'n byd gwaith a gweld tractor 100 horse yn rhedeg log splitter yn y marn i, so dwi wedi managio cael un o hein fyny i'r wlad. Dwi'n cytuno fe yna, dwi wedi cael tractors mawr, 150 horse, a linkbox ti'n ôl nhw bethau. Ti'n meddwl i be ynddi? Horses. Rhaid Eilan, cwestiwn nesa, be di'r machine mas gen ti? Grain crusher. Be di o? Grain crusher. Grain crusher. So ti'n rhoi grawn fan yn y top? Ia. A dyma yna ddau rowlar yn gwylod. Mae'n crusio fyny fel hwnna. Mae'n dod allan hwnna. Ti'n mynd i weithio heddiw? Ti'n mynd i ddangos sy'n mynd gweithio? A dyna ni? Ie. Ond beirian swnllid, ond mae gen ti fwyd yn barod i'r gwartheg yma na? Ie. Allwn ni fita fo chydig o laeth? Na. Brecwast yn ni? Na. Be o'n ôl yna ffordd fi'n mwydron dwi. Ilan, diolch o fawr ti am y sgwrs. Mae dy dad yn sefyll yn llonydd, cer eithio be wneud. Diolch, John. Diolch o fawr, pob lwc efo Gwylich y Ffair. Diolch chi. Wel, croeso nôl ato ni i'r cylch gwartheg, ac i ni dal gyda'r beef ifanc, ac i ni gyda'r dosbarth nawr i heffrod o dan 425 kilo, ac i ni'n sôn nawr am wartheg, neu am heffrod bach ifanc o gwmpas y 300 kilo yma, fyny rhyw 333 kilo, a mae Llyr Hughes o Lambabo gen i o hyd yn gwmni, ac y pwysau yn cynyddu, a'r pwysau yn cynyddu hefyd ar ysgwyddau Sharon Sellers, y beirniad. Mae yna bediad heffer arbennig fan hyn hefyd yn does. Oes tad, ond som dawt mae Sharon yn gwybod be mae ei chwilio amdan. Dwi'n meddwl a ni fel coch neith i bigo os fe di ffeindio un. Yn y marn ni, dydy'r safon yn y dosbarth yma'n cweit gynychad ar dosbarth dwytha. Mae hein yn cweit wedi troi allan gystal bosib, ddim mor sgwar i platia. Eto mae'n job i ddeud o'r ochr yma, ond yn marn ni oedd y clas cyn hwn yn well safon. Sôn am y platiau, esbonio ychydig bach mwy tyllir am le'n union i ni'n sôn am ar yr anifel. So lle mae Sharon yn sefyll fan'na wan, o'r tyn ôl, mae'n handlo'r platia o'n ciw chwarae teg di. Yn fan'na? Fan'na ag yn ôl, os oes o anifel efo lled ar o platia fan'na, mae hwnna'n di giro bob dim yn y marn ni. Mae'r pŵar fan'na yn mynd i giro i clasys jyst efo'r pŵar yn y platia de. Os dyn nhw'n gul o'r gwmffon i'r ochr fan'na, fydd nhw'n lawr lein bob tro yn y marn ni. Mae hwnna'n yn symud yn neis chwarae teg. Ydy mae yn. Mae'n siŵr bod hwnna yn siwtio Sharon yn y lliw, pen del chwarae teg. A mae hynny'n dy fewn i ystyriaeth efo'r gwartheg ifanc ma. Y ffordd maen nhw'n symud, a siwt maen nhw ar eu trad, mae hynna mor bwysig. Ti eisiau hirhoedledd i'r anifel i ddod nôl i gystadlu eto ac i parhad yn dy fe. Fel oedd ni'n siarad yn y clas dwytha wan efo pwysa, o hynna byd maen nhw'n mynd, a mwy o bwysa maen nhw. Blwyddyn rwan fe hyn wedi ennill lot o bwysa. Wyn wedi ennill 400 o gilos. Mae'r cwysa'n yn bwysig iawn bo hynna yn dda i cwysa i bara i gerad yn iawn. Gyn ni'n gweld y heffer fach goch yma nawr, o flaen y beirniad Sharon Sellers. Hon yn heffer fach daclus, falle ddim cweit y pŵer yn dy fe fel wedys ti ar y platiau pan ni'n gweld o'r tu ôl. Ddim cweit y lled falle oedd gan y heffer fach gynta, welon ni'n dy fe, le mae Sharon yn rhoi di dwylo nawr. Mae'r safon yn y llwyau ifanc yma, mae mor uchel. Mae yna gymaint llai o loia yma leni, a dyna pam dwi'n meddwl mae'r safon mor uchel. Mae pobl yn gwybod, gos o ti'n dod ar goods yma fel mae'r llais yn dweud, ti'n mynd i gael gystadlu na gwrs. Mae yna heffer fach ddi wedyn, o'n blaen ni fan hyn. Mae yna blatiau bach da i hon yn does, mae'n heffer neis. Rhion di hwn o Sir Fôn, mae o'n auctioneer yn Brincir. Mae o wedi prynu hon yn ystia 2-3 mis. Mae hon di wneud yn dda gyda fo'r expo'n barod. Mae di wneud gwaith da heddi i droeddi allan fel hyn.
Mae yn dal y llygad yn dwi'n, mae yn dal sylw rwy'n, mae'n... Mae hwnna'n sgwad, ydy? Ydy, mae yn sgwad. Ac yn symud yn daclus hefyd fyna na. Siach di meddwl bod i rhwng hwn ar un goch. Ar un goch cynta na. Goch cynta na, ia. Felly bod hon gyn rhion dim bach mwy sgwar, bosib? Dwi'n meddwl bod i chydig falle yn dwi. Y teulu cheeker sydd â hon. Mae'n meddwl newid, ydy? Mae'n meddwl newid. Mae'n edrych ar un rhion, ond na, mae wedi edrych draw at teleru'r stiwarda fel hyn fydd hi, felly cheeker wedi mynd ar garden go. Ia. Da iawn o. Llonggorchiadau. Dosbarth cystadleuol fyna, ond wedi mynd â hi a llonggorchiadau mawr iawn i'r teulu. Ac wrth gwrs, i 1-7-4, sef Pretty Little Thing. Ac yn diwy. Mae pen del gen i. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed. Ni nawr ym mhencampwriaeth adran pwyser Cigydd, adran bwysig iawn. Maen nhw wedi ennill y bencampwriaeth 3 allan o'r 5 mlynedd ddiwethaf. Felly, gen i weld, ydy prif bencampwyr y ffair yn y cylch ar hyn o bryd, James? Yn tebygol iawn, sy'n ni'n dweud. Tebygol iawn.
Sam gwendid efo rwy'n o gwbl. Dwi'n gallu gweld gwendid fy hun. Maen nhw'n edrych yn ffantastig. A par sydd yn fuddigol ar hyn o bryd, gan i weld be mae Gerall yn dweud mewn munud. Maen nhw'n gyson, yr un maint, dyn nhw'n rhoi drwm, dyn nhw'n rhoi dew. Maen nhw'n ideal. Maen nhw'n bron perffaith, swn i'n dweud. Mae da ni 3 par ar y rhestr fer. James Daniel ar teulu o Swydd Gerloiw. Wedyn mae da ni yn y canol Tyrion Griffiths, Tisa Dimbych, a wedyn Owen a Rachel Watkins, Cainant Melyn Henffordd. Mae Rachel Teleri, mae yn yr un sefyllfa a ti. Dwi ddim yn gallu dangos, achos mae bab bach ar y ffordd. A mae newyddion da gyda ti hefyd. Wel, oes, ie, mae newyddion mawr ma. Mae gen i KPIs dda, achos mae gen i efeilliad ar y ffordd. Mae reit yn unigryw dweud wrth pobl amaethyddol bod chi'n disgwyl efeilliad, cos ti'n cael yr holl jokes amaethyddol. Ti ar raising plain of nutrition wan, Cariad? Mae'r scanning percentage na arbennig. 200%. Dear. Ond mae'n amser cyffroes iawn i'r teulu cyfan. Ydy. Mae'n llawer o waith yn blaen â ni, dwi'n meddwl. A ti'n cadw'n iawn? Dan, just, panic sam fydda ni. Mae nhw'n diw yn canol wyna alloio, so fydd hi'n, adeg o brysur, dwi'n meddwl. Chi wedi di cynllunio, fo'n lle, achos yn amlwg mae bod yn feichiog o bod gyda defed sy'n wyna'n beryglus iawn. Yn union. Na, fydd na plans yn ei le, mae'n siŵr. Chi'n drefnus, mae hwnna'n amlwg. Iawn. Lle mae fe am fynd? Ar fi wedi bod yn dda iawn dych chi nawr hyd yn hyn. Ydy we wedi gwneud penderfyniad? Neu na? Dwi'n felly bod dwi'n weld. O, na? Mae'r pencampwyr wedi cael ei penodi yma yn adran pwysau'r cigyn. Da iawn. James Daniel, maen nhw'n 77.5 kilo o swydd Gerloiw. Ideal. Union beth yn eisio allan oen adeg mae flwyddyn. Ffantastig. Ac o'ch chi'n dweud, James, bod yna dipyn o wahaniaeth rhwng be maen nhw'n edrych fel a be maen nhw'n edrych ar y bachyn, so di'n trio sbio ar be sydd yn cyson rhwng y ddau. So, pe pwysica wan, maen eisiau edrych a dda yn y ring, efo rosetta pob dim. Ond pwy bynnag sy'n prynu nhw, pan maen nhw'n hongia fyny, maen eisiau bod yn unio'r ei fath. Maen eisiau cyd-fynd ar y bachyn hefyd. A dyna nod y cystadleuaeth, di. Dwi'n mynd un oen, mae'n par. So mae'n anodd iawn dyna peth anoddach i Gerall wneud. Di'r match o'r ddau, mae rhaid nhw cyd-fynd. A swn i'n dweud mae dyn ni jobyn go lew erbyn hyn. Ond gyda chi'ch dau, chi'n gweld, chi'n prynu nhw yn fyw neu chi'n magu nhw yn fyw a wedyn chi'n gweld nhw ar y bachyn. Chi'n gwybod beth mae'r trawsnewidiad yna yn edrych fel? Dyn ni'n dysgu, dyn ni'n dal yn dysgu pob dydd. Na, sy'n eisiau dysgu ni lawer yn o'ch chi, dwi'n meddwl. Chi'n ei trin a thramod digon o hwyn. Wel, diolch o galon i chi'ch dau am y sgwrs. Na i fynd i weld yr enillydd nawr. Diolch o galon. James, Daniel ar teulu Swydd Gerloiw yn ennill y bencampwriaeth adran pwysau'r cigyn. A fi'n cael flwyddyn arbennig o ddawr i ennill yn Ffair Agrifest ddim sbel yn ôl. Congratulations! No, that's amazing. You're on a roll this year. But these are my sons. The bell Texan are my sons. Yeah? So you're the boss? Yeah. You've had a good year with the Dutch and the Agrifest. Yeah, very good. Yeah. Over the moon. What is it? How does it make you feel? Amazing. It's like a dream come true. Like. And you're only young. You're doing so well. Siarad yma. Da iawn. Thank you. Yn yr adran coginio yma yn Neuadd Clwyd Morgannwg, mae Delys Phillips fan hyn o Mwnt, Aberteifi yn stiwardio ers cwpl o flynyddoedd rwan. Rhyw 2-4 blynedd nawr, sy'n ffodus iawn. Gyn athrawes, gwyddor tŷ, felly yn deall y maes yma i'r dim. Deall tyme bach. Wel, mwy na sawme bach. Ac os gael ddeud, mae yna feistri wrth i crefft fan hyn, does? Ma fe. Mae rhai o rhain yn cystadlu bob blwyddyn, a mae sgiliau sydd gyda nhw yn anhygoel. So mae Sean Corn wedi cael ei gwsg a'i mis mawr o'i flaen fan hyn. Ond cacen ffig dymys ydi rheini? Dim i gyd. Rhai yn nhw'n cacennau llawn a rhai yn nhw'n cacennau ffig wedi'n dymys. Na'r gyfynion. Jackie Pew wedi dod i'r brig. Odi, Jackie Pew. Mae'n cystadlu bob blwyddyn gyda ni, a ni'n ffodus iawn o'i chefnogaeth hyd e. A wedi nifer o'n nhw'n dod bob blwyddyn i gystadlu. Ac wedi. Ni'n ffodus iawn ohono nhw. Mae'r ceirw i gyd yn cael cwsg braf efo Sean Corn yma yn y gwely. Odi, maen nhw yn. Rwan, da ni'n troi rwan at yr
topiwr neu'r topper ar gyfer cacen Nadolig draddodiadol. Mae'r un sydd wedi dod i'r brig yn fan hyn, gwaith Susan Davies yn ardderchog. O, mae'n hollol anhygoel. A mae rhaid gweud, mae hi wedyn yn cystadlu nifer o dosbarthiadau sydd gyda ni, ac eleni hi sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ennill dros yr adran i gyd. Ardderchog a mae hwn i gyd allan o siwgwr gyda'i. Mae'n anodd credu hynny, dydy? Mae'n anodd credu. Achos mae'r bobls bach yna. Na. Wrth gwrs, a wedyn mae gyda chi'r poncetias. Falle bydd na weir ac ati yn dyn nhw, yn ddal nhw at ei gili, ond maen nhw'n hollol allan o siwgr. O, llongyfarchiadau, mae hwnna'n wych. Felly, dos ddim beirniadu blas o gwbl fan hyn? Dim blas fanna ar golwg a sgil yn unig. Ond fan hyn, ar ddangosfa o fisgedi Nadoligaidd i safswm o 5. Ie, so allwch chi'n neud yn fwy os chi eisiau, ond wedyn fan hyn, maen nhw'n blasu'r bisged ac hefyd edrych ar yr addion. A bob dim yn gorau bod yn iawn. Odi. Do, a fel chi'n gweld, mae'r un enwe, ambell i enw da ni eto na, mae Jackie Pew unwaith eto wedi bod wrthi. Tro yma wedyn mae Anna Davies wedi ennill, gyda, a wedyn ni'n gweld y dyn eira a'r coeden Nadolig, a chi'n lle gweld mae'r beirniad wedi torri'r bisged. A wedi cael blas. A wedi cael blas, fel bod y blas fel mae e fod. A beth ydy'r gamp efo shortbread fel yna? Cadw fe, mae'n goffo cael y crunch, na beth oedd y beirniad yn chwilio amdano, bod e'n torri. Os sydd yn anodd pan mae eisi ar ei dop. Achos mae hwnna'n neud yn feddal wedyn. Ydy, wrth gwrs. So na, cadw fe'n, a wrth gwrs, mae rhai wedi dod mewn fan hyn ers di Sul, a ddim yn cael ei beirniadu tan di Llun. Ie, wrth gwrs. Wedyn... O, ie. Boncif Nadolig. Boncif Nadolig. Odi. So maen nhw'n gorfod wneud y Swiss roll, ac wrth gwrs y eising hefyd, a'i addurno fe, ac eto, mae'r beirniad wedi bod yn torri ac yn blasu pob dim. Oeddech chi yma pan oedden nhw'n gwneud hynny i glywed y sylwadau? O'n i yn. So oedd e'n bwysig iawn, falle byddwch chi'n gweld un, a byddai'r addur yn edrych yn addawol iawn, a falle bod y blas ddim cweit beth oedd y beirniad eisiau. Mae chocolate yn blas cryf iawn, a mae'n gallu mynd yn rhy gryf ac yn cymryd dros popeth arall. Felly mae gofyn fod yn ofalus. Felly Susan Davies fan hyn? Odi. A hi hefyd, mae hwn i gyd allan o eising. Hydnod y dail holi ac ati. Bendigedig. Bocs o daffi triog. Rhywbeth hollol wahanol na. Ie. Eto, a mae'n braf a neis i gweld rhywun o Sylwebaeth wedi ennill fan hyn. So mae Orinda o Sylwebaeth, so mae hi wedi gwneud taffi triog fan'na. A wrth gwrs mae'n braf gweld y bocsys a sut maen nhw'n cael i arddangos. Ac oes na reola o safbwynt hynny? Sut ydych chi fod i arddangos y gwahanol? Na, o'n i wedi gofyn am bocs o daffi triog, felly ni'n disgwyl gweld yn bocs, chymod, yna fe. Wedyn mince pies. Yes. Ond nid y mince pies yn unig, mae eisiau y briw gig. So mae gyd o cystadlaethwyr yma wedi wneud i potiau briw gig, a wedyn gorfod wneud y mince pies i fynd hefo nhw wedyn. So reit dda. Neil Dillon fan hyn, ie? Odi, fe sydd wedi ennill fan'na, a wedyn... Mae'n neis gweld amrywiaeth o wahanol bobl. Ond mae wedi cynnig mince pies gwahanol, do? Odi, mae hynny fan ni chi. Na gyd ni'n gofyn am yw 3 mince pies. So mae rhai yn mynd am 3 o'r un fath, ac eraill wedyn yn mynd am amrywiaeth o toppings neu ati. Da chi'n un dda neu mince pies, dwi'n siŵr? O, dwi eitha licio mince pie bach. Eitha blasu. Mae bron yn amser ni ddechrau bita. Odi, bon o fod. Ac wedyn ar y top wedyn, mae gyda ni yn boblogydd iawn, jar o chutney Nadolig. Oes. Rhywbeth bach yn wahanol, eto, chi'n lle gweld y gwahanol lliwiau, gwahanol ffordd maen nhw wedi cael i gosod allan. Ie, a Rhian Thomas. Odi, Rhian Thomas wedi ennill fan hyn, a mae hi hefyd yn gweithio, mae hi'n un o'r stiwardiau dan ni fan hyn. O, dwi'n siŵr bod un o'r pen fanco. Ych chi'n nabod y jar yna ar y pen a'r llaw sgrifen bach daclus na fan'na? Ie, chutney Nadolig. Mae Deryn bach yn gweithio i, falle bod chi'n nabod pwy sydd fan'na? Wel, be ddigwyddodd Delyth oedd, fel rhyw, oedden ni gyd i fod i gystadlu mewn rhyw gategori neu gilydd, a dwi'n credu o edrych yn gwmpas o boncif Nadolig, o'n i'n meddwl na pot o finsmis, o'n i'n meddwl, ddim yn siŵr. Na, o'n i'n bach neis. Ond beth sydd wedi bod yn ddiddorol ydy'r sylwadau, yn dweud ar un llongyfarch Rhian a Rhonwen hefyd sydd yn ail y trydydd. Hynny, mae'na fwy iddo fan mae rhywun yn feddwl, mae'r jar yn gorau bod yn iawn yn dydi ar ceiad. Un wedi defnyddio falle ddim cweit o ceiad cywir un. Chymod, ceiad sydd gyda ni yn y cwpwrdd yn barod, mae e fod yn ddienw.
Dwi'n ei fod i weid unrhyw enw jam na cati. Mae fod yn hollol Ydy. A da chi fod i restru'r cynhwysion ar y cefn, o'n i'm yn gwybod hynny. Sym rhaid i chi, ond mae dyddiad yn bwysig iawn. Pa ddyddiad cafodd i wneud? So dyle'r dyddiad llawn i fod arno fe'n rhywle. Falle ddim ar y label yn y ffrant, falle bod e ar y cefn, ond bod e'n gweud bod e'n cael ei wneud pwy ddyddiad yn mis Tachwedd neu mis Medi ac ati. Achos maen nhw'n awgrymu mae eisiau ddweithredu am o Leia Davies. O, so pryd wnaethoch chi'n chi, de? Tair wythnos yn ôl. Da iawn chi, da iawn chi. Bydd o'n iawn erbyn dolyg, bydd? O, bydd e'n gret erbyn bydd y twrci, da chi. Bydd yn neis o'r twrci oer. Bydd e'n. Ond, anreg bach da fi fan hyn i chi hefyd. Meddwl am sioe flwyddyn nesa. So dyma beth sydd da ni flwyddyn nesa. I chi, bach o challenge i chi. Wel, dim just fi, y criw i gyd. Criw i gyd. Ac wedyn dyma ni ffair Eia flwyddyn nesa. Iawn. So ydych chi ymarfer as ych chi eisiau. Arcian fawr, beth sy'n meddwl? Ydy. Ein mynd i tipyn fwy o dosbarthiadau da ni yn yr haf. Mae'n tipyn fwy o dosbarthiadau bwyd. A wedyn yn y geia, ffair Eia, ni jyst yn ei rhyw 10 ddosbarth, yn rhaid. Arcian Viennese Worlds. Ie. Beth y biti Sponge Victoria, falle? Ia, ella. Ia, o reit. Welsh cakes. Ia, scones. Ia, iawn. Banana cakes. Ond cofiwch, dim ond chi, y criw i gyd. Na, dwi'n gwybod. Efo'n gilydd. Ie. Mi driwn ni eto. Byddwn ni'n edrych am y cerdyn coch wedyn i weld pwy enw e. Ond mae wedi bod yn braf. Mae wedi bod yn braf. Cystadlu a fod yn rhan ohono fo rysyd. Os ydych chi mewn yn fwrlwm i gyd. Do, eich caroi, ble oedd y Jerry fod i fynd. Do. Na, mae'n neis. A fi'n gwybod, mae'n gallu fod tymau bach o siom bod chi'n mynd i cael preis, ond mae rhaid i ni fod yn diolchgar pawb sy'n cystadlu. Heb cystadlaethwyr, bydde ddim sioe. A mae'r safon yn... Mae'n eithriadol uchel, tydi? Na, mae'n gret. Diolch Felix. Na, ein efo fi rwan yn saff. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi.
Wel, mae da ni ddiddordeb mawr iawn yn y dosbarth nesaf yma. Mae Llyr Hughes o Lanbabo yn Ysmôn gen i o hyd. A Llyr, yr rheswm dwi'n gweud hynna, mae cheffer chi yn y cylch. O, mae'r ddwy heffer fi na. Mae un wedi bod yn ddiwch bellach. So, mae Laura efo'n llo ni. Beth yw hanes y llo yma te? So, merch i rock and roll ydi hon. Tarw, da ni wedi gadw i fridio. Nath a ddau lo werthu gyda mewn werddon ddoe yn Carrig. Right. Am 20,000. Bobl bach! Wedyn, mae o'n dechrau neud i stamp yn y sioe yn yr commercial scene, meddyn nhw, yn Carrig. Mae'n beth mowr o werddon, lle dydy. Ydy. Ydy, lle sioe yma. Mae hon... Arbennig, llongyfarchiadau i chi. Diolch o'r, mae hon allan o ddiwch las. Homebred i honna hefyd. Dyn dia, mae'n edrych yn smart fanna. Mae'n symud yn dda yn dwi. Ydy, a mae'r llon symud yn David. Mae Laura yn arbennig ac yn wych yn paratoi nhw ac yn ei arwen nhw. Mae'n well na ti, Llyr, gael sgai weid. Mae'n lot well na fi. Mae'n, ydy. Na i gyfadda. Na i jyst cadw tu ôl i'r ffins yn cefn. Na, chwarae teg. Radio face gyda fi. I chi'n dîm arbennig, mae rhaid gweud. A'r llwyddiant ych chi wedi cael dros y blynyddoedd wrth gwrs yn gweithio bod chi'n neud rhywbeth yn reit. Ond yn heffer dda, di cael llwyddiant yn Agri Expo yn do? Do, hon oedd y champion yma mewn ffordd mae hon yn... Lamp o heffer yn dwi? Lamp heffer. Ac yn sweet de. Mae just teip Sharon yma arni, lliw coch, platia da. So mae'r anifol yn y clas dwytha'n goch. A hon di fod yn goch bosib. Falle yn ddilyn, ia? Falle mae fel na rhyw batwm felly. A wedyn fydd ti, tywod, yn y bencampwriaeth fydd ti bob un yn goch o bosib. Ie, so y cynta ddim, oedd di o honna de. O ie, di oedd honna, ti'n iawn. Na, mae penis yma bod tro fel gwartheg neis, troi nhw allan. Wendy fyna'n yn arwen, yn hen law arni, a dyna ni Sharon Sellers o Swydd Lincoln, yn cyffwrdd y platiau fel fi ysdi'n sôn am gynharach ni, yn cael ei dwylo ar y platiau. Wad y te, mae'n neud gwaith da yn dwi, Mae di arfer, mae'n gwybod beth mae'n neud. Ti'n gallu gweld ydw ti? Mae di teimlo rhywbeth yna, fysli. Mae di teimlo, ella bych a windir y fanna bosib. Mae di mynd yn ôl a ddwy waith wan do. Do. So, ella bod ti'n meddwl bod ti'n cweit digon cry ar y lwyn ar y funud. Ond eto... Mae'n 368 kilo, mae'n pwyso dda, yndi? Dal llo ydi hi. Di'r lwyn ddim wedi llenwi rwan. Dwi'n mynd i na gyd. Dwi'n fod na gyd. Nid i efo'r lled na sydd ar yr nifal na. Mae'n llydant yn ôl, mae'n di bantio fewn. A wedi'n heffer Dylan ac Elen Davies yw'r un ddi nesau ni'n gweld yn cerdded at y beirniad ac Elen ei hun yn dangos. Ydy'n ddifur gweld hon yn symud nawr, dyna hi ar y ffordd lawr at y beirniad. Dwi'n siŵr bod hon wedi cael ei magu gen nhw hefyd. Do, mae wedi. Mae nhw'n cael llwyddiant. Gefnogol iawn yn dyn nhw ar y teg i'r sioe fawr ac i'r ffair yma. A mae lliw o ferch, mae hyd yn ein wych efo'r dangos ifanc ydy. Ydy sad. A gweud y gwir, fi'n syni bod Elliw ddim mewn yma nawr yn arwen, bydd ei wrth i bod yn cael neud yma. Mae'n siŵr sy'n ei cael fake ID, bysa? Bysa, bydd ei wrth i bod yn cael gwneud wedyn. Ond mam sydd wrth i heddi ac Sharon Sellers fyna jyst yn... A di Elen, mynd i bod yn dangos yn hir, os gwch job dda mae'n nid. Mae'n job arbennig. Ydy sad. A wedyn yn hyrffer ola, ni ddim wedi gweld eto yw'r un sydd ar yn pwys ni fan hyn hefyd nawr Loti yw enw hon. Megan Jones. Megan di hon, o ia. Mae hon yn 389 kilo. Mae'n pwyso'n dda yn dwi. Yndi. O, bol bach. Mae hwnna'n smart, cofiwch, mae'r bedair heffer dda yn y clas yma. Wel, adwn ni beth yn fyna am y tro, dowch nôl ato ni felly am ganlyniad yn y man. Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4c. Mae'n smelo fel i dda. Ar hyn o bryd, mae'n llyged ni ar y cylch yma ag dosbarth cynta y bore, dosbarth ar gyfer yr ebolion a'r ebolesu neu'r adfeich gyda'r ceffylau chwaraeon. Matthew Ainsworth sy'n berniadu yr adran yma yn ystod y bore ac maen nhw wedi tynnu nhw i mewn wrth i ni edrych ar rhan ucha yr hester fi'n credu mai Ashley's Dignified sydd yn y safle cynta ar hyn o bryd. Wrth gwrs, ie, wrth y march Ashley's Black Magic ac allan y gaseg Sister Moonshine yn cael ei trin ac yn cael ei ddangos gan Simon Charlesworth.
Yn yr ail safle, mae 2-3-9 Rebecca Locke, Sherlock's Dante Upper Crust. Wrth y march, Don Dante allan o'r gaseg Northern Upper Crust. Ac yn drydydd, mae Richard a Jean Evans. Ystwyth Mary Kate wrth y march Spring Pond Merryman ac allan o ystwyth Special K. So dyna'r 3 sydd yn y sefleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Ac Ashley's Dignified wedi cael ei dynnu mewn yn eitha cynnar yn do? Do, wel, mae yna newid. Mae'r beirniad yn tynnu nhw allan, felly mae'r cyntaf yn dal i fod, Ashley's Dignified. Yn symud i'r ail safle, mae ystwyth Mary Kate gyda Richard a Jean Evans. Sherlock's Dante Upper Crust yn drydydd. Yn fannu i'r ceffyl lliw. Ac yn bedwerydd Nepita dan berchnogaeth Rosita Hamer yn cael ei arddangos gen Elliot Clifton yn filfeddyg o Bishop's Castle yn Swydd y Mwythig. Ac yn bumed, Downward Golden Goose yn eiddo i Jim Rowe. Felly mae'n lun gwych i ddechrau pethau yma ar fore dydd Llun. Ac o ti'n sôn wedyn ni am yr hyn sydd yn ofynnol am y teip o geffyl, achos nid bryd yw e. Wel ie, potensial ar gyfer y dyfodol, ceffyl fydd yn neud ceffyl chwaraeon. Wel, mae'r het yn diosg. Dyna ni Matthew Ainsworth wedi wneud i benderfyniad cynta a'i ddyfarniad cynta y bore yma. Ac mae'n swyddogol, mae Ashley's Dignified sydd yn mynd ar wobr gynta yn y dosbarth i'r ebolion ar abelesu a'r adfeirch. Well, Simon Charlesworth from Newmarket, what a start to this pony's career, winning the Royal Welsh Winter Ffair. Yeah, fantastic, delighted for his owners up in Scotland. So, yeah, she's bred him herself, Ashley Anderson. It's fantastic, yeah, brilliant. And what's the future looking like for this horse now? We'll show him next year as a yearling, sport horse lasses, hunter breeding, and then we'll go from there. Well, many, many congratulations, llongyfarchiadau mawr, and good luck in the championship. Diolch yn fawr. Gwobr gynta'r dydd wedi roi i Ashley's Dignified. Ac Ashley Anderson y perchenog ar ben i ddigon ac yn dangos doniau'r ceffyl Simon Charlesworth. Pipo, rwch fi'n gwenu o glist i glist, dwi'n ganol Big Boys Toys go iawn yn mynd, yna beriannau enfawr ma, rhy fawr yn fferm ni berig. Ond dyn sydd ar dasg o'i gwerthu nhw ma'n y ffeiriad. Dau Thomas, ti'n o lew? Bore da, ni ma to. Ma to, da ni wedi cael sgwrs o blaen, a da chi'n mynd dim llai. Na, dwi'n mynd am mas. Fe fi gael bocs neu rhywbeth. Ie, wel. Sy'n mae'r ffair yn mynd i chi? Dwi dechreu'r i bant yna di gwed hanner awr 10 dath a lot o bobl mewn a fydd i fisi ma probably 3 o'clock, hanner awr 3 o'clock, fydd i fisi iawn do. Ond mae bach yn slow start bore yma nawr. Ie, no ni'n sôn gofod yn byw ymlaen neithiwr da, i byw ymlaen neithiwr. Mae hon yn fy sin a hanner, dwch a bech o hanes honni gychwyn te. Mae hon yn fy sin newis, da ni mas blwyddyn ma, trwy cynta ni ddangos hon yn Cymru. Mae'r bel ar hunan bod mas os 6-7 mlynedd, mae'n lle wneud bel o 2'6" dan i 5'6". Ond y gwaniaeth blwyddyn ma nawr, ni'n lle roi ffilm ar, ni'n lle roi net ar. So mae ffilm on film technology maen nhw'n galw fe. So pobl sydd ddim fel, pobl y cyffilau, so nhw'n moyn net yn y bel at gwair flas. So just plastics da nhw. A wrth gwrs mae'n llael yn golchi'r plastig wedyn. Mae'n lle mae'r net yn cael ei roi yn cornel mas o ffordd a... Mae'r net yn beth bler yn ydi o. Mae'n bachyn bob peth. So ti'n gwneud lot o fe. So mae hwn nawr yn rhoi'r ffilm on film technology ni. Mae'r bel ar hyn wedyn. Mae'n pwyso'r bel. Mae'n rhoi moisture content i chi. A mae'n rhoi popeth ar sgrin i chi wedyn well, basically fel iPad.
Name branding. Mae di mynd yn foethus iawn yn dydy, chwarae deg. Odi. Gwasgu botymau di wan, fwy na oedd i stalwm. Sim lot o newid y ti'r 100,000 dawr. 100,000. Wel ie, na fo. Mae dawith, contractors fysa eisiau hain, fysa ffarmwr yn prynu hwn, siwr. O ffermwyr dyn ni'n prynu nhw. O ie? O, wes... Ffermwyr ochr chi, falle. Dim ochr sy'n Rhywaldwyn. Boes i'r femrwm. Ie. Pobl anti-gyfyrddin ond na. It's a contractor's been, odi. Yn hollol. Ac mwyn cadw hon yn brysur mewn cae, fe eisiau rec o lew. Rec newid. Ac yn digwydd bod. Wes, mae rec newid yn yma heddi. So mae hon nawr, y trydydd yn y teulu o'r recs, so maen nhw'n neud un sy'n mynd o 6.2 to 7.2 metres, 6.8 to 7.8, a mae hon nawr yn 8 to 9 metre rec. 9 metres? Odi. So hon yn y fwyaf ni'n neud nawr. Mae'n siwto'r belers yn iawn, achos y ffordd mae'n cael y tanfan mewn, bod y tanfan sgwar. Os o'r tanfan sgwar yn mewn i'r bel, mae'r bel yn sgwar. Ie, hollol. So, hon yw'r next generation, de. A bach o bopeth da ni ma, mae'r mower da ni a ffrant yna. Mae'r whalwr da ni, y raca, y beler, a'r peiriant i toli'r bels mas. Rhywbeth a ddant pawb. Bach o bopeth. Sa chi'n blentyn wan eisiau set o degannau. Ma'n nhw'n gael. Ar bob sgêl. Gai? Odin. Adre heno. Gobeithio ni. Joiwch Gwylych y Ffair a diolch am y sgwrs. Dim problem, diolch yn chi. Glad i blwyddyn nesaf. Ie, definitely. Wel, ni'n cyrraedd pen llanw cystadlu'r dosbarth yma i'r heffrod beef ifanc, y baby beef. A mae'r beirniad Sharon Sellers yn dechrau tynnu'r gwartheg mewn i'w llinell. Mae Llyr Hughes gen i'n gwmni o hyd, a Llyr, pwy mae wedi tynnu fewn i'r safle cynta? Mae Laura'r wraig nawr yn dod mewn i'r ail safle ar hyn o bryd, a'r heffer goch penny yn yr safle cynta. Mae'n agos, cael a chael yw un, fe? Mae werth i weld ydi heffer penny. Mae jyst yn bob dim. Mae Sharon eisiau swn i fel y lliw, y lled, y steil, a wedi cael ei throi allan yn arbennig chwarae teg gyn y teulu pennis. Does am lot yn dydd o chwaith rhwng y cheffer chi fyna'r un ddi a'r un gwch. Mae'r un ddi hefyd yn... Mae'r ddwy'n dangos un yn y dda. A dycha Wendy a Laura'r wraig yn ei gwaith arbennig fyna nawr. Ydy, mae'n dwi. A'r beirniad yn gwerthfawrogi'r ymdrech hefyd yn dwi, war y teg. Dwi'n mwyn gweld ti newid wa chwaith. Ti fan, mae'n reit bentaint o'n meddwl, dydi? Dwi ddim wedi newid. Na. Hyd yma. Mae wedi bod, fel ti'n gweud, yn reit bendant ac yn sicr o'i phethau. Ond mae e'n camu yn ôl unwaith eto i weld. Un edrychiad arall ar y ddwy. Tybed a fydd na. Fydd na newid. Siw mae'r nerfau nawr, Llyr? Ie, mae'r calon yn mynd reit fast. Ie, chai ddechrau. Dwi'n gwybod sut mae'r Laura'n teimlo yn na dwi... Mae nhw'n ddosbarthiadau pwysig i chi? Yndi, na. Mae rhywun dod yn y maig gystadlu. Yn union. Ti'n mysio bod yn ail, ond fel am ai weithiau. Mae e'n dod ymlaen unwaith eto. Mae yna dipyn o gig ar ein acw, de. Mae'n handlo, de. A mae'n mynd i jyst rhaid i dwylo ar yr un goch eto i gymharu. Fel ti'n gweud y dwylo na rhyd y platiau. Dwi ddim di wneud hyn yn y dosbarthiadau blaenorol. Dwi ddim di pwyso mesur gymryd â hyn. Ond mae wedi wneud y penderfynu. Un swmpad bach oddi i gadarnhau pethau ni'n meddwl a y garden goch yn mynd i'r teulu pennies. Ond wrth gwrs, mewn dosbarth cystadleuol, mae'r garden las hefyd i'w chroesawu, dwi. Ydy, na chwarae teg i'r teulu penni, mae'r heffar yn wych a mae'n hyd i cyntaf da iawn nhw. Arbennig. Ie wir. A digon dal i ddod yma ynghylch y gwartheg.
yn ôl i chi at Gylch y Defed ac ar gyfer pencampwriaeth adran Brydiau Mynydd Cymreig. Fi'n credu Tyleri a James. Mae Geraint wedi tynnu rhestr fer o 3. Fi'n credu mai dyma'r 3 terfynol. Ia, dwi'n meddwl. Diolch yn bell o wneud i penderfyniad, swn i'n dweud. Mae da ni teulu'r Lloyd o Glanrhyd Sir Gar sydd yn dangos y tregaron. Mae da ni wedyn y ddafad penbryth Bryniau Cymru o eiddo teulu'r Jones tan y ffordd Conwy a wedyn yn y pen draw gyda'r torddi wedyn Dyfed Arwen a Rowlands i Sallt Sir Fôn. Trawstoriad fyna o Sir Gar i Sir Fôn. Da iawn wir. Maen nhw'n really syllu. Dwi'n licio gweld faint maen nhw'n sbio ar y beirniad. Fi'n gallu gweld nawr, fi wedi rhoi hoi i chi tan nawr. Mae'n hen bryd i chi nawr. Rhowch pen ar y broc, diolch ma nawr. Le chi credu mae'r beirniad am mynd. Fi wedi bod yn dda tan nawr, fi wedi cadw nôl tan nawr. James? Mae mor agos, di. Mae job deud. Pa mor gyfforddus wyt ti fyna ar y ffens? Dim yn... Mae'r beirniad yn gwybod lot gwell yn ni. Ti'n gweud bod ti'n abod y beirniad yn dda, dyn yma nawr? Wel, mae di handlo rwy'n, a dwi heb, so dwi'n misio... Gad yr ysgysodion, mas a hi. Le mae'n fynd? Ti wedi bod yn beirniad i fyny'n di na? Agosa ni, sy'n ni'n dweud. Gan i weld fan. Y tregaron? Ia. Tyleri? Dwi'n mo, ni jyst yn licio'r siap. Pwy oedd o jyst yn teimlo fan? Y rai pella? Ie. Y torddi? Torddi. Felly, mae un yn dweud y tregaron, a mae Tyleri'n gweud y torddi. Ti'n cael y torddi? Mae'r teulu'n cael y torddi, dyn ni ddim na. Ond maen nhw'n fryd caled, y rhinweddau bryd yn eitha gwahanol yn dweud, chybod y lliwiau efe. Glan neis yn yno hefyd, glan dyn yn dydy. Dwi'n gwybod dim fyna. Wel, mae hwnna'n cael yn ysgol y wastad yn dweud. O'n i wrong, Bydden ni wedi dweud y penbryth Bryniau Cymru yn amlwg yn y fe. Wel, llongwachiadau i nhw, teulu y Jones tan y ffordd Conwy gyda'r penbryth Bryniau Cymru. Diolch o galon Tyleri a James. Na dyma chi deulu sy'n joio bob blwyddyn fan hyn yn y ffair. Llongyfarchiadau mawr iawn. Yr het binc oedd e. O ie. Sefyll allan o ni. Llongyfarchiadau chi. Chi'n dangos y bryd yma, yn flynyddol yn dych chi'n y sioe, ar y ffair. O, maen nhw, at yng ngalon i o ddifri, maen nhw, dwi'n gwneud gyswiniadu leni yn yr sioe fawr. Gyda chi hoi yn y sioe fawr? Geis i wyl yn y sioe fawr, do. Rwy'n pob watcha nôl i'n sioe fawr. Na, mae'n anwrddiad ag bethau i ennill o yma. Dwi'n rioed wedi, dyn di ennill o blaen, ond rioed mor beth a hyn. Hyfryd iawn, i'r bryd ac i'r teulu. O, mae o. A chi'n joio'r arddangos? No, dan. A cymdeithasu. A wedi efo'r criw penbryth, mae'n y griw da yna. Chi'n griw peryglus iawn. Llongyfarchiadau chi, da iawn. Diolch o'r iawn. mwyn gwylio holl gyffro'r Ffair ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair and English language commentary is also available. Mae yna glipio'r cystadlu i chi wylio ar alw ar cyfan ar gael yn fyd-eang. A chofiwch y gystadleuaeth i ennill taleb gwerth campynt yn eich siop fferm leol. Ewch amdani. Mae pawb yn mwynhau aduniad, a mae yna aduniad nawr yn y dosbarth yma, achos gafodd ei rannu yn ddwy, ond bellach mae'r deuddeg gorau wedi dod nôl. Ie, y brad o gweld gymaint y cystadlu yma i fod yn deg. Glamp o ddosbarth, ac wrth gwrs dyma ni yn cael gwledd y deuddeg gorau yn yr adran. Ac mi siŵr bydd yn gyfle rwan i y beirniad Matthew Ainsworth cael gweld nhw i gyd gyda'i gilydd, i cymharu ac mesur y ceffylau yma. A digon o her i gymharu allan ni feddwl gan bod dati ddim tebyg at 'i debyg yma. Ceffylau chwaraeon, pob un ohonyn nhw wedi teilwra i wahanol gryfder mewn ffordd a phwrpas. Yn union, felly wrth i'r arddangoswyr o magu'r ceffylau yma, fydd gen nhw rhyw gôl mewn golwg, neu ceffyl hela, ceffyl dressage, fel ych chi'n deud, cefn gwlad, neidio, ac mae'r gwaed yn wahanol. Maen nhw'n teilwro pa gwaed maen nhw eisiau, os eisiau rhywbeth bach yn gryfach ar Irish drafts yn cael ei defnyddio. Wrth gwrs... Matthew Ainsworth yn beirniadu, ac fe sydd wedi bod yn pendilio yn ystod y bore yn hynod o brofiadol yn magu y math yma o geffylau.
Yndi, wedi bod yn un o'r cynhyrchwyr prysura yn y byd, ceffylau hela, a'r cobs hefyd. Ac Zara Owen yn dangos yn fan hyn. So Zara, wrth gwrs, o Lanfechain yn reiddiol. Bazemore Queen's Image, wrth y march Future Illusion ac allan o Bazemore Queensland. Nesa, mae Ma Larkins ticedi bw. O'r march Cidi Star, a'r gaseg Ma Larkin. Robert Sgrain yn berchen. Cael ei ddilyn gan Jimmy Hooker. Wrth i ni droi'n golygon at yr un nesa, mae ni Cwm Blacks Pretty in Pink dan berchnogaeth Megan Williams. Gareth Lapin yn arddangos ar rhan Megan. O'r march Kirkstall Spirit a'r gaseg Calios. Eirig Einon, Hatterol Countryman, wrth y march Lodor Ffrwlyn Llwyd, gallen o'r gaseg Petra. Eirig yn berchen ac yn dangos. A braf gweld y berthynas arbennig rhwng y rhai sy'n dangos ar ceffylau. Digon o waith yn paratoi ar gyfer gyda stoc ifanc. Ynddi, mae yna lot o waith i gael ei roi fewn i baratoi rhain ar gyfer y sioe. Mae ni Booth, Pretty Woman, allan o'r march Hello Vincent a'r gaseg Rosebud. Hannah Bertorelli yn berchen. Ac yn arddangos, mae'n debyg. Lly 12 yn y dosbarth yma wedi dod nôl at ei gilydd ar ôl cael ei rhannu'n ddwy a gael ei feirniadu gan Matthew Ainsworth. Elliot Clifton ar arddangos ar ran Rosita Heimer, Eos, o swydd ymwythig. Elliot yn filfeddig yn practice Bishop's Castle. A dadnabyddiaeth di o'r rheini sydd yn dangos yn glir hefyd. Yn gymdeithas arbennig. Yndi, mae eto. Mae byd y ceffylau ni'n fach ac mae pawb yn gyfarwydd ei gilydd. Yn hyn, mae da ni cariad bach fidele o'r march Sunset Boulevard a'r gaseg Gera Make. Hwn yn un oedd wedi symud yn hynod o dda yn ysgafn. Chi weld yn mynd rwan yn ysgeiddig yn y ffordd mae'n symud. A fe fydd Matthew Ainsworth yn edrych ar y symudiad. Abermennau Pacor o Ban. A bechnogaeth Glenys Owen. Allan o'r march Dream On a'r gaseg Abermennau Julia. Lly, pob un ohonyn nhw yn cael tro o flaen Matthew Ainsworth. Wedi yr aduniad, allwch chi ddod nôl ato ni wedyn at y canlyniad. Wel, erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd y Cylch Moch, a mae yna dorf wedi casglu yma ar gyfer y prif ben Camboreithau, a maen nhw newydd ddechrau, mae Mr Lyfles y beirniad wedi dechrau ar ei waith, a mae gennau i feirniad answyddogol sy'n gwybod ei stwff yn un, Jack Davies. Ti'n olew? Os bod o'n dydyn nhw. Ti wedi mentro lawr o Sir Fôn eto lenni? Do, rhaid ni'n neud be. Do, ta ti wedi bod yn cystadlu? Do, cystadlu yn y tro cyntaf lenni, ond ia, gysym llawer o hwyl lenni, ond rhaid i bob driol be. Trio sy'n bwysig yn fe. A ti wedi bod yn stiwardio yma dros y blynyddoedd hefyd? Do, dwi wedi stiwardio chydig o flynyddoedd yn ôl. Dwi'n wedi gwneud 2 neu 2 blynedd, ond do, dwi wedi gwneud yn ysmwyd. Ac yn pesgu lot o foch adre? Dan, fi a Tai Tommy yn pesgu lot o sy'n charge, ond ia, rhaid ni'n gweithio fe'n gilydd. Ie, a da chi'n bartneriaeth golew? Ie, wel, triol. Pwy di'r bos, ti neu taid? Nw'n i ddweud taid. Blysio fo. Rhaid am fod o'n gwrando. Reit te, nôl at y gystadlu, ti sôn am besgu, mae yna foch o safon ma, Jack. Oes. Y goreion o bob dosbarth i hyn, wrth gwrs, ynddo? Ie, mae'n twp ar sio foch ein. Mae yna 8 par yn y cylch.
Steve Loveless yn mynd trwyddo nhw'n drylwyr. Mae'n job cadw llygad arno nhw, achos maen nhw gyd fewn yn y penni yma, a mae'n job gwybod beth i be o bell, ynddi? Yndi, fatha mae o rhaid o fo fynd nôl ag ymlaen a sbio, dwi'n yn siŵr iawn be mae di fethu, ond ia, maen nhw'n matcho nhw'n adwy o dda, chwarae teg. A be fysa fo'n chwilio amdan, ydy o, achos mae'n job cael y ddwy yn berffaith yr un peth, siŵr ydy? Yndi, mae'n job, ond os di feirniad i fi, swn i lecio bod tro bigo sbinwch, ond mae hein i weld, dwi'n siŵr, yn sbinychod i gyd gallan gynno fo. Wedyn, ia, ti angen bod o fewn chydig o kilos o'i gilydd, a felly, wedyn, mae'n job tan ti'n gyrraedd lawr, mae ti'n gwybod beth i bwysa nhw'n y gwrs. Na'r beth. Dim yn iawn. Ac o ti'n dweud yn gynharach wrthau bod y beirniad Steve Loveless yn ffafrio'r sbinychod dros y beiddi? Yndi, mae lot o beirniadau yn ffafrio'r sbinychod. Maen nhw'n deud bod efo blas, ond erbyn pwysa o porcar i beiconwyr, diolch yn ei gwahaniaeth, ond fel maen nhw'n mynd y fwy ac yn hynach, mae'r blas yn effeithio, ond neithio yn effeithio yn y pwysa yma. Ie, maen nhw'n ddigon ifanc yn gwrs. A mae'n agos aed yn mynd, dwi'n eisiau amharu i waith o. Good morning. Dwi'n siŵr bod fi'n mynd ar ei nerfs o. Mae'n siarad dan o fo. Mae di lawr i gweld chi o'n. Siŵr bod o'n meddwl, be mae hwn yn gwybod am foch. Mae'n lwcus bod ti yma efo fi, Jack. Cogio. Mae'n eitha hands-on yn teimlo am y cig. Yndi, fatha, mae yna lot o larfer. Wel, dwi'n lot o heini, ond os di moch yn cael ei bwydo efo llefrith wast a fatha, mae'r cig yn soft, diolch yn cledu'r ei fath, efo setio'r cig, ond ia, dwi'n neb o hyma efo llefrith wast. Ie. Bacon ars di hain, yr rai hun di hain, ynddo? Iddo Brynley Davies a'r teulu Penlan Geredigion. Ie. Mae nhw'n bar bendigedig, mae lot o gig ar hynna. Oes, mae nhw'n bwysio da yn hynna. A mae di symud ymlaen. Lot o foch Cymreig yma. Yndi, mae lot mwy ffafrio'r Cymraeg di mynd efo digon o frastar o'n nhw. Gyda'r bitren Croes yn reid o siap, ond wrth o'r rhy byr, mae'n taflu gormod rhy lun mewn ffordd da. T-shirt cyfer o fraster na. Yndi. Hwnnw sy'n rhaid y bles, ynddi? Mae'n bwysig i bwtsiriad, ond i wholesaler mae'r bitren jyst yn berffaith. Cig sydyn a gorffan y ffast a lot o'n nhw mewn ffordd da. Ie, hollol. To fe, Jack, mae bob beirniad yn wahanol a mae Steve ma di bod yn eitha sydyn ddo i'n beirniadu, ond heddiw mae o'n cymryd i amser achos hon ydy'r un bwysig. Ie, hon fi rhaid fod dal yn ryd amdano os di'n brynu nhw'r opsiwn. Wel, ie, yn ôl y drefn, ynddi, y beirniad sydd yn prynu'r pen campwr ond gwn i weld wedyn. Am y tro, Jack, mi rown i lonydd iddo fo. Diolch yn fawr i ti.
Neuadd Clwyd Morgannwg ydi cartra sefydliad y merched. Mae merched y wawr yma, mae'r blodau i gyd fan hyn, ac wrth gwrs yr adran cynnyrch a gwaith llaw sy'n cael yn sylw ni rwan. Ond yr adran sy'n arbennig ar gyfer plant a phobl ifanc, mae Rhian Thomas yma, bod newid Dolgellan, stiward ers 2 blynyddoedd, Rhian? 2 blynyddoedd, ddim yn siŵr ffaint. Da, ond mae mor braf o gymaint o gefnogaeth i'r cystadleuwyr fenga yma, dydi? Mae'n bwysig, anogi nhw, da. Be di'r categori yma? 3 addurnadolig i goedendolig. A'r oedran? 8 i 12. A beth am y safon? O, mae'n amrywiol ydy, achos allwch chi'n disgwyl i blentyn 8 oed ei drin i peth a blentyn 12 oed. So, mae'n rhaid i mae'n test y beirniad ydi o. Mae hyn arferchog yn dydyn nhw? O, dim yn rhai bethau. Hwn yn ail o fan hyn, Megan Powell. Yna dipyn o waith, be gwaith rhaff? Rhaff, rownd, wel, swn i feddwl bod y rownd carbod. Ie. A mae di gyflwyno'n hardd hefyd, ydi o? Ond ar enillydd ysgol mynach, o falle hwn yn gallu bod yn gywaith hefyd, ydi o? Wel, na, plentyn o ysgol y mynach, ond dwi ddim yn gwybod beth i enw'r plentyn sydd wedi wneud o. A fo cnau mod i wneud trein. O, ie. Felly ti'n edrych tu nôl. Ie, 3 gwahanol grien, a na fotwm yn fanna. Ie. A wedyn preniau wedi clymu fo'i gilydd a'i spray fo... Gallu codi hyn? Chadel, digon o sioen dydyn nhw. Mae'n wych, fel y teg. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Wedyn, y categori 8 i 12 di hwn. Ie. Mae'r plant hun wedyn pen draw, a mae hwnna'n... Coeden nadolig unrhyw gyfrwng? Ie, coeden nadolig, ie. Felly, beth... Oedran... Beth dy sylw di fan hyn? Wel, just... Ffordd maen nhw'n dehongli yr topic yda, really. Ti'n fawr yr gysadleuaeth. Dwi'n licio'r un sydd wedi dod yn ail. Mae'n broc môr di hwnna, ie. Broc môr di hwnna, mae hwnna'n yn ei siawn ynddo. Ydy, ydy. A mae'n lot o waith hwnna'n hel rhywun ei gyd at ei gilydd, a'i torri nhw fyny, ti'n fawr, does? A Jessie Davies i yn yr ail safle fanna, ond yn fuddigol, Lleici Haf Thomas rwan ta. Côn doli? Wel, côn doli di ond, de. Dim yn cael gwersi fo Eires James. Dwi'n gweld. Ydych chi wedi sylwi fod na fwy o bobl ifanc yn ymddiddori mewn gwaith llaw? Oes, ond yr unig bechod ydy, dyn nhw'n cael llawer yn yr ysgolion dyddi yma, nid yn sgynnar athrawon i'm amser, nag oes? A mae mor braf cael y cyfle yna, dydy, i fynegu dy hun mewn ffordd, yn de? Mae'n bwysig, ydy. Ydy. Mae'n bwysig a ynogi nhw, rili, dydy. Ydy, a defnyddio'n dwylo anmeddylio. A'i dychymig. A'i dychymig, ie. Wel, sôn am dychymig, dyma ni rwan, y dosbarth fenga, Dan 7. Dan 7 oed. 7 ag o dan di hwn. Cracker unrhyw gyfrwng, a maen nhw gyd yn crackers, ydyn ni'n deud? Nhw wych ar y teg, dyn nhw. Bob lliw a llun. A di defnyddio amrywiaeth o ddeunyddiau hefyd, yn do? O, den. Ti'n mynd gen ti y ddefnydd ar hwn, ti'n meddwl, does? Dim y hwn, bapur. Ydy. Bapur fyma. A'r crep fan hyn. Ie, cortyn ar hwnna, ti'n meddwl? Yn gymeriad bach. A jyst wedi peintio, di torri cracker allan o garbod i hwnna. Ie. Botel plastig di hon. A mae'r jocs i mewn hefyd. A mae'r joc, a mae wedi gwneud het felt. O, chwarae teg, dychwch. Arferchog. O, da iawn. Open me, reuse me. Open me, mae'r neges yn glir yma na. Ond ar y brig, mae'r carw, y Rudolf fan hyn, a William Bailey, sydd wedi dod yn ddidigol. Ail oedd hwn yn de. Ail oedd hwn, ie. Reuse me, ac Emrys Evans yn fan yn ail. Ie. Ond William Bailey yn gynta. A Thomas Felender yn fan yn drydydd, yn ni gael enwi 1, 2 a 3. Mae'r llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw gyd, yn de. Mae yna un yma, dwi'n hoff iawn ohono fe hefyd. O'r joc. Wedi osod ar y boncyff. Mae'n neges yma. Edrychwch tu fewn, wedyn, da chi'n mynd i mewn, da chi'n gweld trwy'r ffenast. Mae yna joc iawn. Be sy'n ddu, gwyn, a thrwyn coch. Ti'n gwybod yr ateb? Mwdolf, neu fath ie? Mwdolf. Ardderchog, wel llongyfarchiadau i'r plant a'r bobl ifanc. Yn wych iawn. Llongyfarchiadau chitha hefyd, Rhian? O, diolch yn fawr. Ar ennill y Christmas chutney. O ie, ti di trio hwnnw fyd, oedd? Oeddwn. Lle gael yr receipt? O, falle.
Yn yr he, oce? Ie. Beth oedd beth oedd y gyfrinach hyd? Beth oedd yr... Wel, dyna ddim cyfrinach, i ddweud gwir, jyst canllun o'r set. Ie. Ti gyngor i mi? Wel, berwi o ddigon. Neu byd berwi o ddigon. Myd ferwi? Ie. Symro felly. Symro. Na fo. Fe fyd ferwn ynghyd. Na, llongyfarchiadau fawr iawn. A diolch am y sgwrs. Diolch fawr ti. Diolch Nia. Wel, drychwch i ni'n cael arbenigedd go iawn fan hyn nawr yn y pwynt sylwebu, achos mae Iestyn Hughes, mab Llyr wedi ymuno dyn ni. Bore da, Iestyn. Bore da, chi'n. Dwi'n dda iawn. Siw mae pethau mynd â ti yn y ffair? Ti wedi cael bore prysur, dwi'n deall. Di bod helpu mam? Do, dwi'n helpu mam, do. A wedi cael garden las yn barod. Ti'n hapus efo'r canlyniad? Do, hapus iawn. A falle fyddwch chi nôl fewn? Ie, felly. Pwy o wyr yn dyfe? Ti'n bod yn mynd am y gil wobr yn dyfe? Beth am y dosbarth yma, ta Iestyn, nawr, y dosbarth ola i'r bif ifanc? Mae yna 4 heffer dda iawn. Yr heffer ddi, mae nawr heffer Mark Hallam. Beth am hon? Mae'n heffer sbar. Mae'n siŵr mae'n cig dda ar hi. A mae'n siapus iawn. Yn dywi, mae'n siapus. Mae'n edrych yn llawn cig. A mae'r pwer yma yn dywe Llyr. Yndi, sbiwch chi ar y shot yna wan, sbiwch lle sy'n drwyddi o'r platiau i'r ysgwydd. A mae gen i steil, does? Mae na steil o'n i, mae hon di curo yn yr English Winter Ffair wrsos dwytha hefyd, mae hon di gwneud y dda. Wedyn bydd hon o berig hiwch i by. Dwi'n meddwl y bydd hi. Yn y bencampwriaeth hefyd, dwi'n meddwl. Sally Lloyd sy'n arwen wrth gwrs i Mark Hallam. A mae'n anodd gweld heibio hon yn dwi'n. Mae'n sefyll allan i raddau. Mae yna heffer fach neis iawn o rannu lliw hefyd yn y canol. I ni'n gweld hwnna fyna nawr heffer Daniel Jarman, Strawberry yw enw hwnna. Be'n neidio hon te, mae'r lliw yma reit boblogaidd o dad yn gweud yn Iwerddon yw eich? Yndi, mae nhw'n licio lliw yna. Dwi'n gwybod pam, ond maen nhw'n licio fo. Wyt ti'n licio fe? Ynddo, mae'r lliw reit yn neis, yndi. Mae yn wahanol, yn dweud, i'r coch neu'r di. Mae yn dal y llygad yn sicr. Bach o gwyn, yndi. Mae'n weld o'ch sy'n neud uwch rad, yndi? Yndi. Ond mae Sharon Sellers wedi wneud i phenderfyniad y garden goch yn mynd i Mark Hallam. O hwn yn benderfyniad ar ei hawl heddiw yn clas yma, doedd? Dwi'n meddwl. Heffer dda iawn. Ond bydd hon yn berig nawr Estyn yn y bencampwriaeth yn bydd? Ddim yn siŵr, efo un penny fyd. Gallu hon mynd yr holl ffordd yn erbyn penny, ti'n meddwl yr heffer nath eich meiddi chi? Sa'n gallu. Yn sicr, yn sicr. Sa'n gallu. Diolch am ymuno, Dani. Wyt ti am aros o gwmpas? Iawn, aros. Sgyn ti amser i 6-7? Beth yw'r busnes 6-7 yma, Gwyrdd? O, dwi'n yn siŵr. Ras, neb yn siŵr iawn, agos. Mae wastad yn mynd ymlaen am y 6-7 yma. Ydy. Iestyn, am y tro a Llyr, diolch o galon, ddo'n ni nôl am fwy o gystadlu felly o'r cylch martheg yn y man. Yn y cylch ar hyn o bryd yn Croeso gwneud popeth yn ei gallu i gael rhyban ychwanegol i'w casgliad. Mae arddangoswyr Brydiau Pyr yr Iseldir ac mae Gerald Roberts Field Fresh wedi gwneud rhestr fer nawr a dwi'n meddwl wedi cyhoeddi enillydd yn adran y Brydiau Iseldir. Syffixia, da iawn o. Mae yna par o Rylands da yna hefyd. So gyda weld pwy sy'n ail wan. A da ni dan yr eglwys, so Powys wedi ennill y bencampwriaeth. Geraint yn arddangoswr brwd sydd wedi bod wrthi ers blynyddoedd maith, fe a'r teulu. Ffantastig. So maen nhw'n felly nawr, maen nhw'n tynnu nawr yr aidd yn ail iddo fe i drio am y gil wobr. Yr ymwneud ddilyn trwyddo? Mae yna par o suffix da yn ail hefyd oes. Dyna'r drefn yn dyfe, tynnu'r ail i'r enillwyr ymlaen nawr i fod yn y ras. A mae'n anodd ei bridiau cynhennig i'r Seldir cystadlu efo'r Suffolk. Mae Suffolk yn byw ac yn bod am flynyddoedd o. A mae'n parhau bod yn bryd da iawn diwydiant ni. Un o'n brydiau cynhenid hynaf ni. Gwy siecio ac yn siecio, yn dwi. Sorry glei. A mae'r Rylands yn cewt yn dyn nhw. Mae'r Rylands par da. Drych ar un ar glân yn sgwar. A maen nhw cyd-fynd eto dyn nhw. Sia ffantastig i'r Rylands, does. Y Ryland oedd o Ann Davies dan y garth Powys. Taylor Pew wedi cael ei tynnu mlaen gyda'r Suffolk a wedyn Daniel Jarman gyda'r Dorset Horn. A Daniel wedi ennill y gystadleuaeth yma nifer o weithiau yn y gorffennol. Chwarae teg. Beth mae fe am wneud? Mae teulu amser wan, mae gynno penderfyniad anodd wneud. Siw bod y beiniad ei hun yn teimlo mor nerfus yn y sefyllfa yma. Mae o. Diolch yn deud, o mae o. Nôl i'r Suffolks. Efe, chi'n meddwl? Mae'n cadw ni ar flaen yn trad tro hyn. Mae wedi bod eitha cyflym tan nawr, yn dwi?
yn dangos safon yn dosbarth Suffolk ddoe. Bod y pencampwriaeth ar ail. Daniel Jarman! Da iawn, Daniel Jarman. Iegli. Wel, da ni, Gil Wobr i Daniel Jarman enillodd e'r adran yma nôl yn 2023. Ond, enillwyr fan hyn heddi, yn adran Bryder i Seldir yw Dan yr Eglwys, a fi gwybod fydd na ddathlu mowr y Geraint heno. Fe enillo nhw gyda'r Suffolk yr adran yma nôl yn 2018 a hefyd nôl yn 2010. Maen nhw'n un o'r arddangoswyr sy'n dod ar peiri mwyaf i'r ffair yma bob blwyddyn, yn driw i'r ffair. Chwarae teg. A fi siŵr bod Brian i dad o amgylch y cylch ryle yn cofleidio hefyd ac yn dathlu'n galed. Wel, Geraint, congratulations! Thank you very much, thank you. Yeah. You work so hard in the fair every year, don't you? I try. It's, it's getting tougher every year because the competition's getting hotter. But it just gives us more encouragement to try harder next time. And you've trimmed so many pairs this time. Yeah. You've done something to your hand. How is your hand? Yeah, hand's better now. Yeah. No, it doesn't. It's getting older and it doesn't like the hard work anymore. So, but I think everyone I've trimmed for's had a good day. So, yeah, it's been a good show. You're doing something right, obviously. Must be. Yeah. And Daddy's about to go somewhere. I think he's gone back to the carcasses now. I think they're starting to sell them. So we've got a few carcasses as well. So. Thank you very much. Once again. Thank you. Thanks for your support to the fair every year. Thank you very much. Cheers. Mae gwaith Matthew Ainsworth, y beirniad yn parhau wrth iddo fe edrych ar y ceffylau yma ochr yn ochr a'i gilydd. I'ch atgoffa chi, dyma ddosbarth yr ebolion, yr ebolesi ar adfeirch blwydd ddod yn adran y ceffylau chwaraeon. Mae wedi cael golwg fanwl yn ystod y bore yn dod hefyd, gan bod y dosbarth yma wedi rhannu'n ddwy. Felly wy'n credu bod e'n dechrau tynnu nhw mas? Wel ie, Cwm Blacks Pretty in Pink sydd wedi gwneud ni allan yn gyntaf, gyda Gareth Lapin yn dangos ar rhan Megan Williams. Ac yn ail wedyn, mae i weld Richard a Jean Evans. Ystwyth Tiger Rose gyda Sarah. Wrth gwrs, yn ail yn y dosbarth blaenorol efo chwaer i Sarah hefyd. Glenys Owen, Abermennau, Paco Rabanne yn dod i fyny i'r drydydd safle. Ac yn bedwerydd, 2, 3, 4, 6, mae Larkins Tikiti Boo yn bedwerydd ar hyn o bryd. A mae'n lun da o'r gwahanol fathau wyt ti'n gallu cael yn y dosbarth ar adran yma mewn gwirionedd yn dywi. Pan ti'n gweld nhw ochr yn ochr a'i gilydd. Mae'r het i ffwrdd a mae'n swyddogol. Dyma ni Cwm Blacks Pretty in Pink yn mynd ar wobr gynta. A'r wen yn gweud cyfrolau. Gareth Lapping yn dangos ar ran y Megan Williams o Merthyr Tydfil. Ond Gareth wrth gwrs erbyn hyn wedi ymgartrefi efo'i partner Kerry yn cynhyrchu ceffylau ochrau Henffordd. Ac yn wyneb sydd yn gyfarwydd iawn i'r ffair Aeaf a'r haf. Ac yn arbenni ddigon fyny yn mynd ar wobr gynta. Well, Gareth Lapping from Hereford, you're showing on behalf of Meg Williams, and you've just said to me, I did not expect that. No, I definitely didn't. It's a bit of a debut for a showing sports horses, so yeah, over the moon. I'd say you're pretty good at it. You might get another gig now. You wait. You've got the championship coming up. Have you got a busy day after? No, only one more today, so it's a quite easy day for us. Try and get Kerry to do a bit grooming. Well, I'm sure she will. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr a pob lwc yn y pencampwriaeth. Thank you very much. Thank you. Gareth Lapping yn neud I waith yn wych ac yn dangos ar ran Megan Williams. Yn sicr yn plesio'r gynulleidfa fan hyn a Cwm Blacks Pretty in Pink yn hawlio y wobr gynta. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw fel tîm.
Wel, dyn ni'n dal yn y cylch moch, dyn ni'n cyrraedd y pen llanw, mae'r beirniad, Steve Lyfles di bod wrthi'n berniadu y pare, y prif bare ar gyfer Ffaeria 2025. A mae yna ddau bar wedi cael ei gollwng allan, a dyn ni'n eitha siŵr, Jack Davies yn cadw cwmni fi, a mae o di ffansio y rai pellacw efo Mark Horsley. Croes Pete Train yn hynna. Oes, mae'n Pete Train yn hynna. A dyn ni'n meddwl yn eitha siŵr, o ti'n mynd bellad y le, Jack? Na, yn bell, lag oes. A dyna ni, eiddo Mark Horsley. Yn mynd ar brif bencampwriaeth i'r para yn Radran Foch 2025. A maen nhw yn chwip o ber y fynd yn nhw. Ynddi, mae'n un o'n cracars o foch ar y teg. Ynddi. Gwych iawn. Ynddi. A mae'n wen o glist i glist draw yn co. Fydd eithaf ti'n fian iawn yn dod chwarae teg y te bod ti wedi licio hynna. So, mae hynna yn deud ach ar y teg. Ond dim gymaint o fraster falle coet ar Cymraeg. Fi'n am wyli un, ond ia, tas dy beirniad ar y diwrnod ydi o, ond sa'n byd o'r le efo'r ail bar chwaith. Mae hynna foch da iawn hefyd. Dyn ni'n dal i aros am ydy'r gil wobr wedi cael ei roi tonne, ddod ddim eto. Yna rhyw dynnu lluniau wan. Ar gil, bencampwriaeth. Ie, Brynley Davies a teulu pen lan, a mae'n wych gweld y to ifanc yma yn dangos, a mae'n edrych yn hapus iawn hefyd. Dipyn o gamp dod i gael y gil wobr yma hyn. Ie, mae'n briliant ar y teg, a fydd hynna'r ei hwb i'r ifanc ddod yn dol i driol, a trio curo blwyddyn nesaf, bydd yn help mowr i gadw'r moch i fynd yma. Ie, gwych iawn. Wel, llongyfarchiadau mawr i Mark Horsley, prif bencampwriaeth y pare, ar gil wobr, i teulu Brynley Davies pen lan Ceredigion. Da iawn i bawb. A diolch i ti, Jack, am y sgwrs. Diolch yn fawr i chi.
Croeso nôl ato ni i'r cylch gwartheg ar gyfer un o bencampwriaethau cynta'r diwrnod ola yma yn y ffair a pencampwriaeth i'r heffrod y beef ifanc, y baby beef, sydd yn ddosbarthiadau hynod o bwysig a chystadleuol iawn yma yn y ffair a mae'n bleser gen i ddweud bod Elliw Roberts wedi aros gen i o hyd i ni di bod yn mwynhau'r cystadlu brwd ac wedi mwynhau gwylio Sharon Sellers hefyd y beirniad o swydd Lincoln yn Mae'n cael gres i thrad yn llythrenol. Mae wrth i meddwl o fama, yndi. Mae'n weld yn dewis rhwng y ddwy yna, swn i'n feddwl, y ddwy goch. Rhwng un cheeker a penny? Ia. Swn i'n deud mae'n sbio reit calad. Mae'n ôl fan hyn yn edrych. Chwarae teg i fi, ond mae wedi gwneud gwaith arbennig chwarae teg. Yndi, maen nhw'n heffro da iawn, a maen nhw'n teip tebyg mewn ffordd o classes gwahanol, ond mae wedi mynd a di sticio hefo be mae hi'n dangos i hun. Do. Ac i atgoffa pobl yn dyfelliw nawr, mae heffer... mae di mynd am cheeker! Ond na rhywbeth bach yn gweud wrth ai, ti'n bod i'n mynd i fynd am hwnna. Mae fel arfer, pan maen nhw'n prynu rei hunan, maen nhw'n prynu rei fwy ysgam, so mae hon yn siwtio i teip nhw. Ond maen nhw'n dangos heffrod yn 600, so ia, fydd hon yn heffar dda erbyn gia blwyddyn nesaf iddyn nhw os nhw'n mynd ac yn prynu hi. Which swn i'n feddwl, mae'r arfer, so i'n mynd ac yn cadw i dewis hi. A mae'n mynd am un o fama bob blwyddyn, so... Fel ti'n gweud, mae'n mynd i fod y pwysau perffaith. Pretty Little Thing yn mynd â hi yn 318 kilo. Mae Rhion o Sir Fôn nawr, fe oedd yn ail yn y dosbarth. A mae hon yn heffar dda iawn. Nawr, yn gobeithio falle cipio'r gilwobr. A to be, mi alle honna fynd ar gilwobr hefyd. Mae'n fwy o jans ella. Mae'r ddwy yma fwy tebyg, mae'n clas pwysa tebyg. Mae yna jump mawr mewn rhaid, does, rhwng yr un sy'n newid ennill ac un pennies. Ella fydd un Rhion hefo chans gweld bod hi mewn pwysa fwy agos i'n wedi gael. Ie, dos am llawer rhwngthyn nhw'n agos. Dim llawer o gwbl. Mae'n Rhion yn 333 kilo. Ond mae'n dod fewn nawr i'r llinell a i le mae'r gilwobr yn mynd te. Mae'n pwyso mesur. Fydden ni ddim yn syni petai'n gallu mynd â hi, ond o'n i yn mynd i atgoffa pobl o lwyddiant penny yr 158 fyna wedi ennill yn Agri Expo yn ddiweddar. O dan beirniad Berwyn Hughes, so mae o'n hen law hen law ar y job baby. A'r gilwobr i... O'n i yn meddwl falle mae'n fel bydde hyn, achos mae'n effer ar y throl o ddan. Felly, yr pennies wedi mynd ar gilwobr, ond diwrnod cheeker yw i, dyna fe, y teulu cheekers wedi mynd â pencampwriaeth y beef ifanc gyda Pretty Little Thing, ac yn diwy just. A dyma hi, Pretty Little Thing, am I right in saying Daryl Cheeker? Daryl Checker. That's right, sorry, yes, I'm calling you yes. Cheeker all morning. Daryl, llongyfarchiadau, congratulations. Thank you. And the wife? My wife, yes. Hello, lovely to meet you. Llongyfarchiadau, congratulations. Yes. What a feeling. Oh, it's fantastic, fantastic. We've been trying for years, and at last we've got there. What makes her so special, do you think, Daryl? I don't know, she's been a sweet little thing ever since she was born, to be honest, yeah. Her mother's a really, really good breeding cow, and she's bred one champion at a market show already, so, yeah, it's fantastic. And winning here at the Winter Ffair, the Welsh Winter Ffair, it must be a tremendous and a special feeling for you as a family. Yeah, because the Welsh are so good at breeding cattle, you know, to come here and beat them is... Well, it's some mean feat, you know. Yeah, that's right. Yes, that's right. Quite a thing today. That's right, yeah. And it's a family business, and we do it all ourselves, and grandchildren and daughters. So, yeah, it's really nice to go and get a good win. Enjoy the celebrations. Congratulations once again. You've kissed Pretty Little Thing numerous times. I think it's about time you gave the wife a kiss. Congratulations, Paul. Y gŵr o feifod a'r fugeiles o Nantmor yn parhau wrth fy ochr i a mwynhau'r cystadlu. A ni nawr ym mhencampwriaeth y brydiau ucheldir pur. Martha James. Mae Gerallt yn trwy'n go gyflym tro hyn. Mae wedi tynnu rhestr fyr o 3 yn barod. Ceri. Trifio tirodd y gogledd ar unrhyw fryd arall. A dwi'n meddwl mae fe Grinstones yn nhw? Mae'n edrych o Gridstones. Quiz y dyn, pa fryd yw'n nhw ar unrhyw fryd arall? Seri y syniad y ti? Mae'n edrych par da fan hyn, mae yna tynnu da no, dwi'n mynd siŵr.
Iawn. Derbyshire Gridstones. Ah, Gridstones, yay! Ie, Derbyshire Gridstones. Dew mae'n brif cyfarwydd iawn i Cymru o gwbl, ond Na, dim o gwbl. dwi'n gweld nhw fyny'r mars yn y gogledd bach, ond ie. A teulu'r Brown o Henffordd sydd berchen rheini. A wedyn mae'r sifio Siroedd y Gogledd yn y canol weiddo Gwyn a Linda Davies, Gwydr Garth Ceredigion. A ni'n gyfarwydd iawn a gweld Gwyn yn sylwebu yn y sioe, yn y ffair. Mae wrthi nawr yn gweithio'n galed, ond yn cadw llygad ar y tîm sydd wrthi'n arddangos i wraig Linda yn un ohonyn nhw. A wedyn mae dyn ni'r Ceri, oedd o Stephen John Helygan Last sy'r gar. Mae'r Ceri Hill yn tynnu llygad yn dydyn o ran i marcio nhw. Maen nhw mor smart. A mae hyn yn behafio berffaith. Mae nhw. Dwi'n gefig ennis. Mae'r teulu yma yn dda iawn am arddangos. Maen nhw wrthi yn mynd i bob sioe sydd i gael chwarae teg yn cefnogi'n galed. Chwarae teg yno. Ydyn glei. Nawr te, dych ma'n tîm. Ti'n tîm da. Wel, neu rong tro dwytha, da. Ie, a fi na. Allwch chi ddim neud gwaith, rhywun chael? I fi, mae'r Gridstones yn ffeil. Stop geir allan, wink i ti fyna. Na, the Gridstones yn tynnu sylw fi, syth bin. Cael y timio presentio, ffantastig chwarae teg yno. Ti'n cytuno, Teleri? Na i ddeud i wan. A'r cwrt bach o'n i chanol. Mae'n braf i weld yr ieuenctid yma. Ie, teulu'r Brown o Henffordd. A na i fynd draw yn sydyn i gael sgwrs cyflym iawn gyda yr enillwyr. Chwarae teg, mae'n braf iawn i weld yr ieuenctid yma yn cymryd yr ywennau. Congratulations, Toby. Is it Toby, your name is? Is it? And what are these your sheep? No. No? Whose sheep are they then? Nanny. Is Nanny paying you good for showing them? Yes? You make sure you have a good payment for helping her, okay? Okay. Well done you, and congratulations. Thank you. Yeah, what does it mean to you? Well, we weren't really expecting it. So yeah, it means quite a lot, yeah. Yeah? Yeah. And it's nice, they're quite a rare breed, aren't they? Yeah, no, yeah. So they were the only ones here, so yeah, it means quite a lot, yeah. And you've won the section, so they were obviously equally. Congratulations, mawr. Da iawn. Da iawn, Toby. Da iawn. Cute. Yn adran y ceffylau a'r merlod lliw a bencampwriaeth sydd gyda ni yn a pabell yn fan hyn a heledd. Dyn ni wedi brwthin bodde yn dod bore yma gyda'r adran yma. Odi, mae wedi dechrau'n dda gan bod nhw wedi rhannu'r dosbarth, wedyn daethon nhw nôl at ei gilydd i ddangos cryfder y dosbarth yma, sydd wedyn ni yn neud i'r bencampwriaeth fod yn dipyn mwy cyffroes. Wel, mae yna 3 yn cystadlu yn y dosbarth yma ar gyfer y gystadleuaeth ac mae'n debyg mae'r bencampwriaeth yn mynd i Ashley's Dignified. Simon Charlesworth yn arddangos ar ran Ashley Anderson. A'r Gil Wobber yn mynd i'r ceffyl glas, sef Cum Blacks Pretty in Pink. O'n i'ch atgoffa chi Ystwyth Tiger Rose oedd yr un arall oedd yn mynd amdani yn y bencampwriaeth yma. Ond braf gweld y bencampwriaeth. Simon Charlesworth yn arbenigwr yn cynhyrchu'r ceffyl yma ac dwi'n siŵr mi fydd o wrth i bodd yn dipio'r bencampwriaeth yn adran y ceffylau chwaraeon. Ashley's Dignified wrth y march Ashley's Black Magic ac allan o'r gaseg Sister Moonshine. Mr Matthew Ainsworth wedi bod yn chwim iawn i benderfyniad, ond mae rhaid cofio hefyd, mae wedi cael bore o edrych ar hyn yn graff. Yndi, ac yn testament, really, mae'r dyn ma'n gwybod ei stwff. Dyna chi lun, a llongyferchedau mawr iawn i Ashley's Dignified yn ennill pencampwriaeth y ceffylau chwaraeon. Well, Simon Charlesworth, many congratulations taking the Sports Horse Champion here at the Royal Welsh Winter Ffair. What do you think it means to this one's breeders? Oh, it's amazing. It's fantastic. It was sent down in September and it's been the aim was to come here. And, yeah, fantastic now. So you're going to be continuing to show this one next year and then moving on to the ridden job later in its life? Yeah, maybe. I think we'll see how he goes and maybe the ridden job after he's 3-year-old, but we'll keep him a colt until he's 3 and then decide whether he's a stallion or
goes ridden. Well, for now, we've got the Supreme later on, so many, many congratulations a phob lwc. Diolch yn fawr. Pencampwr cynta'r dydd wedi goroni. Dyma ni Ashley's Dignified. Yn ennill y brif wobr yn adran y cyffyle chwaraeon. Llon gyfyrchiadau mowr iawn i'r perchennog Ashley Anderson. Wel, mae yna densiwn yma yn y shed foch. Dyn ni'n aros am benderfyniad Mr Loveless ein beirniad swyddogol ni ar gyfer prif pencampwriaeth y sengle. Mae yna ddau fochyn wedi cael ei ddethol allan. Un yn eiddo teulu Jenkins yn y pen pellacw. A mae yna un eiddo Adrian a Wendy Davies yn nes ato ni fan hyn. Ti di bod yn ffafrio hwn nes y cychwyn, mae yna drwch o gigad yna ni hefyd. Wan Welbed, tro cynta iddyn nhw gystadlu yma yn y ffair Aeaf. Ie, chwarae teg. A wedi dod i'r brig, Steffan Jenkins yn cynrychioli'r teulu. A mae yna ddathlu mawr. Oes, fyna ddathlu yno. O, na, yn sbinwch neis o'n chwarae teg. Mae yna drwch o gig am ni. Oes, mae yna lot fawr o gig ar hwnna. Yn dod dŵr i'r danedd, gweld i'n fyw. Gwych iawn. Yndi, chwarae teg. A bachgen ifanc wedi dod fyny. Mae'r teulu yn y cefndir yn ein teifi. Mae jyst yn ei ddagred draw yn gwrdd. Yndi, da iawn efo. Gwych iawn. Ar gil wobr. A mynd i Adrian a Wendy Davies. Do'n am gael rhyw wahaniaethu hynna, da. Ond y ddwy nhw'n sbynwchio da iawn, chwarae teg. Werth i gweld. Yndi. Llall yr un sydd wedi mynd ar champion, di fi'n bach mwy o siap ani allan. Y croesiad P-Train am dod drwy. Yn tynnu allan mwy at y P-Train yma. Wel, arbennig iawn. Chwarae teg iawn. Jack, diolch o galon i ti. Dwi'n mynd i drio gael sgwrs efo Steffan os ydyn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Jack. Ai draw. Steffan, dwi'n mynd i wasgu fewn. Mae hynna'n teimlo i ti? Oh, very proud o hynna hi. Tro cynta i chi gystadlu? Ie. A fydd o'r tro cynta, fydd am stopio wan? Na, fi ddim. Fydd na ddathlu heno? No, fi. O'n i'n gweld y fans, mae'r fans i gyd yn y cem. O'na sŵn ma, dwi'n mynd i clywed faswn floedd yn y shed foch. Mae erioed, dwi'n meddwl. Na. Da iawn chi. Wel, llong o fachiadau gyd i mynd i ddathlu fo'r teulu a thynnu lluniau me pawb sy'n llun fo ti wan. Da iawn ti. Mi fydd na lot o dynnu lluniau heddiw yma, lot o atgofion yn cael i creu ar ail ddiwrnod y ffair E. Mae'n braf tu hwnt yma. Maes y sioe yma'n ferw o dda byw yn y cylchoedd ac mae'n brysur ar y maes hefyd pobl yn crwydro. A mae'n braf am i gael ni'r rhagolygon rwan gan Branwen. Helo na di, mae'n parhau yn sych ac yn braf yma ar faes y sioe yn Llanelwedd ac yn argoeli barhau yn ddigon tebyg am weddill y dydd hefyd. Be am weddill y wlad? Wel, dynod sych, braf a heilog i'r rhan fwyaf hynny ni. Ambell gwmwl yn yr awyr, ambell ddiferyn o lawr yn Sir Benfro hefyd. Y tymheredd ar 10 Celsius, y gwynt yn chwythu'n gymedrol o gyfeiriad y gogledd. Heno wedyn yn dechrau yn sych ac yn glir cymylu wedyn o'r gorllewin wrth i'r noson fynd yn ei blaen. Bydd hi'n sicr yn noson oer ar hewllyd i nifer fawr ohono ni. 4 gradd islawr hewbwynt ar isa yn y mewndiroedd. Felly ie, noson ddigon oer, ond mi fydd y gwynt yn chwythu yn ysgafn dros nos. Fori wedyn yn ddod hollol wahanol i heddiw yn ansefydlog, yn lib, yn wyntog, yn llwydaidd, glawn yn cyrraedd ni o gyfeiriad y gorllewin wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Chydig y fwynach na dechrau'r wythnos 12 gradd ar ei ucha. Ac yn edrych ymlaen at ddydd Iau, diwrnod ansefydlog arall, ond mi fydd y tymheredd gryn dipyn yn uwch na'r cyfartaledd arferol ar gyfer adeg yma'r flwyddyn, rhyw 15 gradd ar ei ucha. Wel, Branwen Gwyn, yn yr heilwen deg yma. Hyfryd dydi? Mae hi'n fendigedig, ond ia, da ni wedi bod mor lwcus. Ti'n beth pob tro dwi'n dod i'r ffair Ea, dwi'n dod at tywydd. Mae hynna'n hollol wir, dwi'n dod at tywydd braf. Profo'n dyddiadur ar gyfer y flwyddyn nesaf, sicr. Mae'n amser cinio rwan, dydi? Yndi, ges i dwi'n plennu triniau ddoe. Dwi'n symud i'r ôl arall yn y byd. Dwi'n mynd i Bersia, dwi'n meddwl, i gael falafel wrap. Mae'r neuad, mae yna bentre bwyd yn fan hyn, felly mae yna ddigon o ddewis yma. Dwi'n meddwl yr arosau i adra yng Nghymru yn dweud. Pyn o gig oen falle, gawn ni weld. Beth bynnag, peidiwch chi am mynd yn rhy bell. Mi fyddwn ni nôl efo chi ar ôl y newyddion sy'n dod nesa yma ar S4C.
Dyna pnawn da. Yn ôl un o swyddogion Wcrain, mae'r arlywydd Zelensky eisiau ymweld â'r Unol Daleithiau yn y dyddiau nesaf i drafod camau olaf cytundeb Donald Trump i ddod â'r rhyfel gyda Rwsia i ben. Mae trafodaethau'n digwydd rhwng yr Americanwyr a swyddogion Wcrain a Rwsia yn Abu Dhabi, i'r ddwy ochr ymosod ar ei gilydd dros nos. Fe gath o leia 9 o bobl eu lladd. Mae Rachel Reeves wedi annog aelodau seneddol llafur i uno y tu ôl i'w chyllideb yfori, gan addo i aros fel canghellor yn y blynyddoedd i ddod. Ar ôl wythnosau o ddyfalu, fe ddwedodd mai torri costau byw, lleihau rhestrau aros a thorri cost yled y Deyrnas Unedig yw ei blaenoriaeth. Ond yn ôl un academydd o ganolfan Llywodraethiant Cymru, mae'r addewidion a wnaed adeg yr etholiad cyffredinol wedi gwneud pethau'n anoddach i'r Llywodraeth. Graidd y broblem yn benna yw'r cyfres o addewidion maen nhw wedi gwneud. Addewidion sydd ddim yn bosib i cyflawni ar yr un pryd a'r wariant a gwasanaethau cyhoeddus, a'r fenthyca, a'r rheolau cyllidol ac yn bennaf ac yn dyngedfennol ar trethiant i beidio cynyddu'r prif gyfraddau o'r prif ffyrdd mae Llywodraeth yn codi trethu. A mae hwnna wedi clymu dwylo nhw wrth i rhagolygon ac wrth i'r amgylchiadau newid. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi cefnogi cynlluniau gwerth 49 biliwn o bunnau i ehangu maes awyr Heathrow. Fe fydda hynny'n golygu symud rhan o drafforth yr M25 ar gyfer trydydd llwybr glanio. Does dim disgwyl penderfyniad terfynol tan 2029. Mae Corff Llywodraethol yr Eglwys yng Nghymru yn cynnal cyfarfod arbennig yn Llandudno heddiw i drafod swyddwag Esgob Bangor. Fe wnaeth Andy John ymddeol fel Archesgob Cymru ag Esgob Bangor yn gynharach eleni, ar ôl i 2 adroddiad beirniadol am linellu pryderon ynglŷn â chydeirlan Bangor. Bwriad yr Eglwys ydy gwahodd Esgob profiadol i Bangor am gyfnod o flwyddyn neu 2. Ac mae cyfres drama o Gymru wedi ennill gwobr Emmy rhyngwladol. Yn Efrog Newydd neithiwr, fe gafodd y drama Lost Boys and Fairies ei gwobrwyo yn y categori ffilm dyledu neu gyfres fer. Y dramodydd Daf James sgrifennodd hi. A dyna'r cyfan am y tro, mi fyddai nôl ar bwletin nesaf am 2. Tan hynny felly, pnawn da i chi gyd.
Mae hynna'n teimlo i ti? Oh, very proud yn un a hi. What a feeling. Oh, it's fantastic. Fantastic. We've been trying for years. Llongyfarchiadau, yr het binc o dde. O, ie. A'ch chi'n joio'r ardangos? A cymdeithasu. Ie. Croeso cynnes iawn I chi yn ôl ato ni yma ar S4C I faes y ffair Aeaf yma yn Llanelwydd. Mae'n fendigedig o braf, braf iawn. Crwydro'r maes, crwydro hefyd o amgylch y cylchoedd cystadlu. A chyn diwedd y pnawn mi fyddwn ni'n gwybod pwy ydy'r best in show ym mhob un o'r cylchoedd cystadlu yma. Mynd â gyfle I greu penawda a chreu atgofion hefyd. A dyma fydd yn mynd yn sylw ni yn ystod y 2 awr nesaf. Cyn bo hir, merlod Cymreig o Deud Cob fydd yn mynd o flaen y beirniad yn Nhylch y Ceffylau. Wedi'r heffrod, y bystych beef ifanc ddaw I gylch y gwartheg. Ac I ganol y defaid, mi gawn ni gipolwg ar y gorau o'r bridiau cyfandirol. A pnaw yma hefyd dwi'n edrych ymlaen at fynd yn ôl I neuadd Clwyd Morgannwg I sgwrsio efo Donald Morgan. Mi fyddwn ni'n mynd I ganol y bloda efo'r arbenigwr ar osod bloda. A hefyd sgwrs efo llywydd y sir nawdd John Owen ar ddiwedd I deyrnasiad o mewn gwirionedd ynde cyn I sir Frycheiniog afael yn ni ar gyfer y cyfnod nesaf Gethin Hafard yn llywydd y sir nawdd. Rwan ta! Sy'n eisiau meddwl am flwyddyn nesaf, mae eisiau meddwl am rwan a beth sy'n mynd â bryd yn tîm ni yn ystod yr oriau nesaf. A dewch I ddim yn draw at meinir ynghylch y defaid rwan ta. Mae y galon di yn ddwddw di erbyn hyn, swn i'n dychmygu. O'n i'n le I ganol y peg compwreithau. A chi clywed y clychau, mae Sean Corr wedi cyrraedd cylch y defaid erbyn hyn I fwynhau'r peg compwreithau. Yn gyffredinol, y Beltecs a'r Texas sydd fel arfer yn dylanwadu'r penawdau yn y ffydd pen compwreithau. Ond yn ffair Aeaf Agri-Fest eleni, fe nethodd yr wyn smocog o'r iseldiroedd. Fe nethodd dorri tir newydd. Felly, pwy awyr beth all ddigwydd nawr yn y munudau nesaf yn y ffydd pen compwriaeth. Tipyn I edrych ymlaen ar gyfer yr yswydani. Fe nawn ni yn sicr. Beth am Eiron Pew? Be fydd I hanes o osgwn ni yn ystod yr oriau nesaf yma? Dal I wenyn ni am yr hael yn gwenu arna. Dwi wedi cael bore prysur o'na gystadlu mawr yn y Cylch Moch a stori fawr o dydd yn fanno. Steffan Jenkins yn cipio'r brif bencampwriaeth yn ei flwyddyn gyntaf gystadlu. Ond wrth gwrs, mae'r ocsiwn fydd osio gwerthu pnaw yma. Fydd na brynwyr a gwerthwyr yn bob man a dyn ni'n gobeithio mynd na ddarogan prisiau mawr a mae'r carcasses ar werth hefyd. Recod yn cael ei dorri llynedd am bris uchel aruthrol. Gwni weld os fydd y tred gystal lenni. Ie wir, mi fydd na gyffro mawr pan ddaw yr ocsiynau ac mae pawb eisoes bod yna rhyw sybrydion am faint fydd y pencampwyr yn mynd ac yn y blaen ac yn y blaen. Mi gewch i'r hanesion I gyd yma ar S4C ond da ni'n mynd ar yn penna rwan at ifan ac I gylch y gwartheg. Wel, ni'n symud ymlaen nawr wrth yr heffrod ag at y bystych, a bystych ifanc y ffair Aeaf, beef ifanc, a mae Lliw Roberts gyda fi o hyd yn gwmni ac I ni gyda'r brydiau cyfandirol yn syth bin fan hyn nawr wrth gwrs. A dyma fydd y bystych ysgafna yn y ffair a mae yna sawl dosbarth I ddod wrth gwrs. Mae nhw gyd o dan 425 kilo wrth gwrs. Ac I ni'n edrych nawr ar heffrod Hayden Lloyd, teulu Williams, teulu Joseph, a mae yna ddwy wedyn gan David Jones. O Ynys Môn. Black Sabbath a Flash, ond dyma nhw'n cael ei tynnu fewn awt i'w llinell. Dwi'n meddwl bod Caryl wedi cael ei dynnu fewn I gynta. Caryl, wrth gwrs, Caryl Morgan yn arwen. Effer y teulu Joseph, sef Bobby Buster. Ac Aled wedyn wedi dynnu fewn i'r ail safle'n dangos bystych ar ran Wyn, dwi'n meddwl, yn dweud, o Sir Fôn. Yndi. So dosbarth creu o Sir Fôn, 3 di dod, yndi. Oes, mae yna 3. A mae yna lot o Sir Fôn yma yn y ffair yn gyffredinol, Mae'n dechrau I weld faint o wartheg sy'n dod o Ynys Mor fach bob blwyddyn, yndi. Mae'n dangos bod ni'n gallu gwneud. Yn gallu gwneud rhywbeth yn iawn. Yn sicr. Ond beth am y bystych sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd te? Yndi, mae'n bystach sweet iawn. Mae gynfo ben lyflu a mae'n siap o... Yndi, mae o'n bystach da iawn. Mae bystych bob tro yn llai
mewn nifer neu heffrod, am bod oherwydd does am o'r opsiwn yn neud dim byd hefo nhw. Mae'n neis gweld bystych da iawn yma eto blwyddyn yma. Caryl yn neud gwaith da. Caryl wedi cael merch fach i a Chrissy, partner wedi cael merch fach 7 wythnos yn ôl. A'r ferch gyda hi yn y ffair Aeaf, mae'n cysgu dwi'n meddwl ar hyn o bryd. Ond Caryl yn neud gwaith da. Ac dwi'n meddwl yn mynd i fynd ar garden goch. Sharon Sellers yn beirniadu. Dyna hi'n cael ei dwylo ar y bystych. O'r y teg, mae wedi cael bore prysur yn barod yn beirniadu'r heffrod ac yn parhau gyda'r gwaith da. Aled yn gweithio'n galed fyna'n trial. Newid i meddwl hi. Mae'r bystach, mae'r hyd da a siap. Mae'n job cael bob dim, ond mae'r bystach yma yn un reit da. Mae wedi cael y nod. Mae wedi cael y nod, y sywardiad hynny yw. Y garden goch yn mynd i teulu Joseph a Bobby Buster. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Wel, Caryl Hywel, llongyfarchiadau. Diolch yn iawn ti. Wel, tipyn o stori, a mae flwyddyn special i chi wedi cael merch fach yn ddiweddar hefyd. Mae'n 7 wythnos oed nawr, so... Lle mae gwed ar hyn o bryd? Mae'n bwti'r lle yma yn y ffair ail ddwrnod i, a mae'n mwynhau mas draw. Arbennig, ac wrth gwrs, seren Bobby Buster, beth yw ei hanes wedi i fagu? Ie, gan ym partner, wedi cael ei magu allan o fywch limsan pyr a tarw glas fydden ni. Arbennig, wedi dod i'r brig mewn dosbarth cystadleuol iawn o'r te. Diolch yn iawn. Llongyfarchiadau Caryl a pob lwc. Diolch yn iawn, diolch. Mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available. Any problems, please contact our viewers hotline. Mae yna wen lydan ar wyneb David Oliver. Sgwni pam? Yr adran ec. Heledd, ie, wrth gwrs, mae'r Cymreig teip cob yn adran i. So ie, wrth y modd rwan, uchafbwynt yr holl deurydd y gystadlu. Allen ni weld gyda ti hefyd, wyt ti'n falch o weld dechrau taith fan hyn, yn rwy ti stori bach yn dechrau? Yn bendant, beth ni, bron bod ni'n darganfod ser y dyfodol yma. Lot o bobl yn dod, pobl sy'n magu a pobl sy'n dangos yn dod a ffrwyth y flwyddyn yma i ddangos dyma beth ni sy'n gyda ni mewn ffordd. Ac ti'n gweld potensial yn lot yn nhw, a braf cael gweld hefyd bod beth sydd falle i ddod ar gyfer y sioe y blwyddyn nesaf hefyd. Fi gweld y cyffro yn dylygedi. A Mr Jeff Kingham o Wynedd yn beirniadu. Ie, o De Lloegr yn reiddiol yn erbyn hyn wedi ymgartrefu ochrau Garnarfon, brydfa maes llwch. Wrth gwrs blynyddoedd nôl fi oedd o'n berchen ar march eitha enwog Parc Mafol. Ac wedi bod yn ymddiddori yn y ceffylau adran ec dros y blynyddoedd. Fo magodd maes llwch Calon Lan, oedd yn bencampwraig benywaidd yma yn y sioe bryn hyn o rhai blynyddoedd nôl. Fi'n credu mai 2, 3, 6, 7 sydd fan hyn, carnau Reckless Chili o'r march Horeb Iogi a'r gaseg Glyn Ceirch Lowry. Yn eiddo i Rebecca Parr. Lauren Moore, Beiliw Mr Brightside wrth y march Lawton Rossi ac allan o'r gaseg Synod Miss Judy. Nesa, i fynd o flaen y beirniad, mae ni Cyrym Olympic Flame o'r march Hywi Tango a'r gaseg Cyrym Olympia. Mason Whittle yn berchen ac yn dangos. Dyma ni ar nesa. I ddod allan, dyma ni Richard Pittman gyda T. Kendall Chimichanga wrth y march Donny's Llawen ac allan o Penffrydd yn Nancy Rose. Yn barod i gael ei feirniadu nesaf, mae Menai Lord Carson o'r march Carles Hijinks a'r gaseg Menai Lady Constantine. Rhiannon Evans yn berchenog ac yn dangos hefyd heddiw. Ac yn dangos hefyd heddiw. Aled Trw
Fellan Morlais Mastercard wrth y march. A bod gyda ni Oscar oedd yn bencampwr yn y sioe brenhinol. Stewart a Claire Morgan blaen Cilla Albi wrth y march Rhoswen Crusader ac allan o'r gaseg blaen Cilla Anwen. Ac Stewart Morgan wrth gwrs yn ddangos fo oedd yn beirniadu'r adran yma yn y sioe haf. Wrth edrych o gwmpas y cylch, ni'n gallu gweld bod y dorf wedi heidio nawr at y defed oherwydd mae hon yn bencampwriaeth bwysig iawn. Fel dros y 2 flynedd diwethaf, mae enillwyr yr adran yma wedi mynd ymlaen ac ennill y brif bencampwriaeth. Felly James a Tyleri, mae'r arddangoswyr a'i calonnau yn ei gwddygau nawr, mae'n siŵr. Pawb eisiau ennill y dosbarth yma. Ie, mae pawb yn gwylio'r beirniad yn ofalus, yn dydyn. Bob symudiad mae'r beirniad yn neud nawr. Mae'r cystadleuaeth yn frwd yn dosbarth yma, di. Mae mor agos, di. A drycha ar y peiri sydd gen bron y beirniad. Y safon yn eithriadol, di. Anhygoel fan hyn nawr, yn dwi? Cig yng ngwir ystyr y gair. A fyna dim gwahaniaeth o gwbl rhwng y penderfyniad. A drwch blewyn fydd i. Mae rhain yw'r math o ddefed neu wyn i ti yn delio gyda'n aml iawn. Wel, dim cweit gystal â hyn. So ni'n licio deud hynna. Dwi'n prynu un o hyd o na. Dwi'n methu affordio hyn. Ond ie, rhywbeth tebyg, ie. A mynd dramor, mae rhan fwy ohonyn nhw? Ie. A wedi gael pwysau dros 4 kilo 15. Ie. O dan 19 kilo yn aros adre. Ie. Nawr te, mae wedi tynnu 3 mlaen fel arfer dyna fe. Felly, dyma un o'r 3 mes sy'n mynd i fynd â hi. Dyna ni Tyrion Griffiths, Tisa Dimrych. Fan hyn, wrth yn ochr ni, fe sydd wedi ennill Ynys Môn eleni. A wedyn, mae dyna ni cystadleuaeth newydd i'r ffair Aeaf. Rhys Cook, Nanteri, Sir Fynwy gyda'r Texel Glas. Ac yna, cyn enillydd prif bencampwriaeth y ffair y llynedd, Will Gittos, Fferm Bryndi Powys. Gyda'r Beltex. Mae'n agos, di. Mae'n agos. Mae'n pwysau yn y Beltex hefyd oes. Mae'n adensiwn i'w deimlo yn y cylch nawr, yn dos e? Felly chi glywed pin yn gwmpo. Pawb yn distewi i weld. Par da o Tyrion fan wan. Ffantastig. Drwm yn rhaid drwm chwaith. Fe hein yn tynnu llyged gerall, garantid. Par agosau ni. Tyleri. Lle ti'n meddwl mae am fynd? Y cwestiwn mawr. Tro ti dio tro yma. Tro fi trio gesio'n cywir tro yma. Wel, mae o'n pendroni, dydy. Oedd o'n deud hefyd doedd, hyd yn oed os di un yn wych, os dyn nhw ddim yn hollol gyson, neith o'n dewis nhw, felly. Dwi am roi cafiat o ddeud, mae'n anodd deud, heb teimlo nhw. O, di'r awr, Tyleri. Dyn ni'n cymryd o pyniau tal wan yn cymryd Beltex fuddigol, ond mae yna pwysau yn y Beltexes na. Mae nhw'n reit fawr i beth o gerall isio ei hun. I cigydd ella mae'n gwahanol. Yn di gerall ei hun, ella mae yna bach gormod o pwysau yn y Beltexes. Ie, wel, Beltex yna yr un perchynog yn illodd y dosbarth. Yr adran yma a'r prif bencampwriaeth y llynedd. Ie. Mae'r Texel Glas, maen nhw wedi ennill wedyn yn 2023 am y tro cyntaf. Ie. Ond, efo'r Dutch sy'n mynd i wneud i. Cwestiwn fawr, dyma ar y gerall. Sori, ni alw ti'n gerall fan yna. James, dyna ti ma. Dyna gerall yn gweithio fi siŵr. Gwaith y galw fy Tyleri. Tyleri! Mae'n gyfer y goffro yma, so ni'n cofio enwau'n gilydd. Dar te? Dwi'n jyst yn meddwl yn mynd efo Tyrion. Ie. Ie, par agosau ni. Dwi'n gwybod pam. Pawb yn meddwl y Beltexes, ond mae hein, maen nhw'n really tynnu'r llygau fi. A bydde fe wir yn neud dydd y gŵr bonheddig bach na sydd yn y canol yn helpu Tyrion. Ie, da iawn mo. Yn joio, mae'n siŵr. Mae o'n agos, da. Na'n mynd am Texel Glas, felly. Na'n mynd am hyn os ti'n mynd am y... Felly, Dutch neu'r Texel Glas? Ti'n gallu dweud, dyma'r penderfyniad anoddach mae Gerallt yn neud hyd yn hyn. Mae chwysu nawr, ydw e? Ie. Ti'n gallu gweld... Sy'n dim gwahaniaeth ag oes. Mae wir yn cymryd i amser yn mynd i tylyngdod. Swn i'n mynd ar ein. Mae'n mynd amdani? Mae'n mynd amdani? Dwi'n chdi ennill i'r arall, James. Mae'n cadw ni ar rein yn rhad na gwrs, Larry. Yn dyw be? Mae'n cadw ni aros. A mae'r eiliad me yn bwysig nawr, yn dweud. Bob eiliad yn cyfri'r arddangoswyr. Mae rhaid i rwy'n i aros yn daclus nawr. Yr ymwneud amdani?
Right, fi moyn gwybod. Y rhyfeddol mwyaf, di fi ag Gerall ddim yn cytuno'n aml iawn, ond dwi'n cytuno pob un O, ro'n i'n gweld chi sgwrsio'n cynharach. Beth sy'n digwydd Teleri? Fi'n credu bod yna dric fan hyn i ni'n colli. A llongyfarchiadau anhygoel. Tirio Griffiths, Tisa Dimbych gyda'r Dutch. Llongyfarchiadau enfawr iddyn nhw. Chwarae teg. Wel, tirion. Llongyfarchiadau. Diolch fawr. A fi'n gwybod mae hwn yn golygu lot i ti. Pam hynny? Wel, dwi roed i ennill hon o blaen, tro gyntaf, so mae'n neis cael ffordd arall i fynd trwedd, ond ynddi, mae gwaith caled gyd yn dod i hyn yn diwedd, ynddi. So, ynddi, meddwl lot i. A wedi gwneud yn dda yn Ynys Môn yn y gorffennol, ennill am y 4 blynedd yn ôl? Do, 4 mlynedd yn ôl, a wan, British Weight Champions dwywaith, a ein trwy lenni, so 4 mlynedd da iawn, do. Un lle arall sydd i fynd. Un lle arall, ie. Y bencampwriaeth, y brif bencampwriaeth. Hwna sy'n missing, so... Siwmar nerfe. Fi'n nerfus wan. A beth amdano ti fan hyn? Ti'n edrych yn y fi? Ti yn hapus iawn bod chi wedi ennill? Do. Ie. Beth wyt ti moyn bod pan ti'n henach? Beth ti'n moyn bod? Farbwr! Yay! High five! Good boy! Llongyfarchiadau! Peace out,
Wel, dyma ni te mae'r cystadlu'n parhau yn y cylch gwartheg ac un osbarth y ffermwyr ifanc nawr te dosbarth y bystych ifanc. A Elliw Roberts yn gwmni gyda fi ac Elliw, mi wyt ti'n gwybod yn iawn beth yw pwysigrwydd y dosbarth yma i'r pobl ifanc sydd gyda ni'n arddangos ac yn tywys yr anifeiliaid. Yndi, nes i gael plesar o ennill y cystadleuaeth yma blwyddyn dwytha. Yndi, mae'n bwysig iawn i pobl ifanc cael y cyfle i ddangos mewn sioe mor fawr. A yndi, maen nhw wedi dod allan â 4 bystach da iawn. Yndi, swn i'n dweud bod nhw'n gystal â'r 4 bystach yn y clas cynt. Maen nhw'n da iawn. Sioned Thomas, mae'n ddrwg da fi sydd fan hyn nawr, ni'n gweld Diawaldo. Ac ni'n gweld y beirniad yma wedyn yn mynd o gwmpas i ffethau Sharon Sellers o Swydd Lincoln. A wedyn yn yr ail safle ar hyn o bryd mae Gwion Howells a Mr P. Ti'n abod Gwion? Ynddo, yndi, da ni wedi gweld o'n sioia. Yndi, mae o'n cael cyfle da, rwy'n ifanc jyst eisiau dangos, a mae o'n gwych bod y cyfle wedi cael ei roi gyda Young Farmers ag y sioe, so yndi, mae'n chwarae teg i nhw. A mae'n gret i weld y criw ifanc mae nawr y bechgyn a'r merched yn neud gwaith da. Mae Jake Wilson gyda ni wedyn, jyst yn dod nôl mewn i'r llinell. Mae fistach bach wedi bod yn anesmwytho chydig bach. Ond war y teg, mae Jake wedi sticio at y das, a dwi ddim wedi colli. Na di, mae wedi chwarae'n cool. Mae wedi cadw'n cool neis yn dwi. A mae'r bistach, mae bob dim yn newid, diwm wedi bod off y ffarm sy'n mynd fel, diwm wedi gweld llawer o bobl, so mae'n bahafio'n dda iawn, mae'n amball un pobl sydd wedi bod yn dangos i'r blynyddoedd ddim yn gallu cael gwartheg i aros yn llonydd, so mae wedi gwneud job gwych. Wedi cael ei setlo fan nawr. Arbennig, da iawn, Jake. Mae'n abod o, mae'n newydd i'r lloi a mae'n newydd iddo fo, ond mae wedi gwneud job gwych. A braf gweld y stiwardiad hefyd yn dod i mewn ysbrydangau. Jyst i roi chydig o gyngor ac chydig o help yn achos maen nhw'n ifanc fel i ni gweud wrth gwrs yn dyfe. Ac ar y pen pella na wedi mae Cerys Williams a Rambo. A hithau hefyd jyst yn tynnu yn ôl fewn i'r llinell. A war y teg, maen nhw camol yn fawr iawn y 4 sydd yma'n cystadlu. Dyna chi ram. Maen nhw fistach neis iawn fyd. Yndi mae o, swn i'n meddwl ella bod o bach rhy fawr i be mae'n hi i theipi. So ella dyna'r unig creswm swn i'n feddwl bod o yn y safle pedwerydd. Chos mae'n 409 kilo'n barod. So mae o'n bach mwy na'r lleill. Glaboid o'n ynddo e. A'r Sioned Thomas a Waldon yn mynd i fynd â hi, dwi'n meddwl. Edrych fan hyn nawr. Just yn symud chydig, ond na nhw gyd setlo mewn munud. Mae just yn newydd yn nhw gyd, dydy. Jake, war y teg. A ti dda. Jake wedi setlo fe unwaith eto. Just yn dod ag yn ôl yn dawel bach nôl mewn i'r llinell. Na'r ffordd i wneud un, dyfe? Dwi'n eisiau panico. Na, a mae waith weithiau, mae'r un drws nesaf yn dechrau wedyn mae'n chdi fynd yn ôl, ond na, maen nhw wedi gwneud job dda, yndi. A'n haws weithiau, jyst gadl yr nifel i gael allan o'r system am chydig eiliadau, a jyst nôl mewn i'r llinell yn hamddenol brafa, a dyna fel maen nhw wedi gwneud chwarae teg. Dyna chi'r beirniad. Dwi'n cael un edrychiad arall. Jyst eisiau gweld o i ben yr un ffordd, dwi'n meddwl. Ie. Ar y teg, mae'n bwysig roed y cyfle yna, bod yn amyneddgar a roed y cyfle yna. Ond... Cerys yma na... Cerys ma'n ddrwg da fi, dim Sioned, Cerys. Cerys Williams yn y safle cynta. Na fo, mae wedi cael y nod. A'r Rambo, 335 kilo. A dyna ni'r garden goch yn mynd i Cerys Williams. Swn i fel bod hi'n hapus gafodd ei ail blwyddyn dwytha, so mae wedi cael y cartyn coch blwyddyn yma. Go lew ti, Cerys, arbennig, a wedi gwneud gwaith da ar eidon wedi bihafio'n dda iddi hefyd. Llongfarchiadau gwresog iddi hi, ac Elliw, diolch i ti am dy gwmni a darbenigedd hefyd. Braf bod yma. Mwynhad gweddill y cystadlu. Mae'r pencampwriaethau mawr i ddod, wrth gwrs. I weld pwy sy'n mynd â hi brw ma. A'n mi fod off ma. Diolch i ti. Wel, dyn ni'n cael yn gwasgu i gornel, mae bobl yn bob man, dyn ni'n ganol y carcas, a mae'r ocsiwn wedi cychwyn, dyn ni'n agosau at y prif bencampwr, a dwi wedi cael cwmni cigydd go arbennig David Davies, ti'n gallu clywed fi? Just about. A dim o'r brysur a hyn yn y siop lawr na beth i fi na? O, agos y doli, mae flat out da, ond dau gweith fel hyn, cofiwch fyd. Tair siop, Dewi James a'i gwmni, gyda chi dair siop erbyn hyn? Oes, tair siop, un extra wedi agor wrthos wetha, un yn Aberteifi, un yn Castle with Emlyn, a un yn Cyfyrddin. So da chi ni, digon o waith mlaen, ond cael day off heddiw gyda gweld sy'n mewn o'n gwerthu? Wel, half day yw i fe rhywun fel la, so ni'n stop o gweithio lawr yn Aberteifi, gofio. Na ti, os ti'n deud, dyn ni'n agos aid ar y funud, maen nhw'n gwerthu nhw per kilo, ond ydyn nhw? Orin,
A mae'r tred wedi bod yn eitha teg ar y funud. Odi. Pas y 9 pint y kilo ma maen nhw wedi bod yn gwerthu. Odin. Maen nhw wedi bod yn pris da war y teg. A dyn ni'n agos mer gennym ni'r prif ben campwr. Rwy'n am o'n garcas a hanner yn dydi o. O, di de. Mae good sharp yn ei war y teg. O'n Beltex ydi o? Ie. Da chi'n gwerthu dipyn o Beltex yn y siop? Neu pa fridiau fysa chi'n cael acw? Odin, Beltex a Texel yw'r arferol sy'n ni yn y siop, ie. A digon o gig ar hynny. O, west. A'r confirmation ma, dwi'n meddwl bod ni yn dod at y prif ben campwr. Dwi'n gallu gweld Arwyn Morgans yn y tu flaen ma, fod yn berniadu. A fel arfer, mae'r beirniad yn fod i bidio, dyn nhw ddim? Wel, yn hanesyddol Odin. Pam ti'n meddwl nhw'n cael trwy'n troi'n lawr pob dosbarth sy'n dod at ei? Of the 2025 Royal Show Winter Ffair. Prif ben campwr y ffair ia 2025. Un beth ydau, Dafydd, da ni ddim yn symud yn dwylo yn ormodol iawn. Na, dim o gwbl. Wedi gael o'r record blwyddyn diwetha, sa'n meddwl boi na. Gason ni sioc llynedd, 3,600, oedd o'n dipyn o bris, a Castell Ywel atha hi, ac oedd o'n oen a hanner. Gwn ni weld sydd fydd y pris lenni. Ti'n rhagweld y record gael ei thorri, dwed? O, sa'n siŵr. Sa'n gweld y drwy'n talu, mae'n gofyn am ceo môn eto, sa'n meddwl ni. A maen nhw'n dweud yn Saesneg, records are there to be broken. Wel, ie. Dwi'n hapus i fod mas wylau fe. Dwi'n licio fel maen nhw'n cychwyn yn isel, 500 pint. Na ni. Neb. 520 on there, 550, 580, 600, 620. Maen nhw'n cychwyn yn isel a mae'n codyn sydyn yn dydyn. 950, 1,000, 1,000. Maen nhw'n tywod dwylo lan, cyn rhoi'r dwylo lan wedyn ni. 1,100 ar y funud. Mae'n job yn y weld y bids, mae'n agor mynd y bobl ma. Maen nhw wedi cael ei gwasgu fel sardines. Odin, mae'n ei job da war y teg iddi. Gwrth lygyd iddi, mae'n gweld nhw. Mae'n dal i gryfangio fyny. Mae rwy'n wedi bod yn gwerthu'n wych i fynd o, mae'n adred wedi bod ar rwy'n. Mae wyn wedi bod yn hynod o dda trwy'r flwyddyn, so nhw wedi stopo. So mae'r pris wedi bod yn effernol dda, mae'r gwerthiant wedi bod yn dda hefyd, so nhw fel bod nhw'n slo lawr o gwbl. Fe'n arfer, o'n i'n gweld lan a lawr trwy gydol flwyddyn, dim byd flwyddyn yma, jyst gyson trwy'r flwyddyn. Ie. 1,600. Dipyn o ffordd i fynd i dorri'r record. O, di. Dwi'n meddwl bod Arwyn Morgans yn o agos iddi. Mae'n edrych o'i gwmpas. A dyna ni. Pwy sydd wedi mynd â hi? 1,600 o bunne. Dim yn agos i beth o llynedd, ond dipyn o bris yn dal Dafydd. O, ni, definitely un o'n. Bydd y gwerthu sawl chopen i fod yn cael nhw'r pris nanol. O, maen nhw'n chops o safon. O, dim war y teg. Dafydd, o ti'n brysur eto, a mae gen ti arddangosfa nes ymlaen, wan oes? Wes, dwi'n gweithio gyda Mentera Hybig i Cymru am tua 1 o gloch fra yn torri carcas lan a trial denu plant ifanc mynd y gyrfa o Cigydd. Os ag yn dod i'r ffair, wch i weld Dafydd, gwch i ddysgu sy'n maen nhw'n torri rwy'n na fyny. 1,600. Pris deg iawn. Diolch, Dafydd. Ei, diolch yn fawr iawn i chi. Thank you. Wel, dyma fi, yn fy seithfed nef, yn y neuadd fwyd, unwaith eto, mae yna rhyw 70 o stondina yma, fel o'n i'n sôn ddoe, a'r amrywiaeth o'r melys i'r sawrus, a mae yna demtasiwn rhwng bob cornel yma, a heddiw mi fydd hi'n brysur coeliwch i fi. Dwi wedi dod i gyfarfod Lisa Hywel fan hyn, sydd yn gydlynydd digwyddiadau fo sefydliad y merched. Mae hi mynd i'n hywys i o amgylch y neuadd fwyd. Helo, Lisa. Helo, Nia. Blasu'r caws yn barod? Absolutely, wrth y modd gyda caws. Be ti'n blasu ar hyn o bryd? Reit, cafan Ruby dwi'n blasu, so Red Leicester. O, hwn o fyna, ie. Blesio? Absolutely. A mae hwn yn un arbennig gan y cwmni, yndi? Wedi, achos chi'n prynu rein, fi'n prynu rein yn supermarket, ond mae rein yw'r crafted cheeses, so mae'n braf cael dod yma wedyn i gael blasu rhain, achos chi'n ffili cael rein dros y counter, te, mae rhaid chi archebu nhw'r cwmni. Ond chi'n cael nhw ar y we. Blas, Red Leicester. Mae'r Red Leicester, ond mae rhywbeth arall yn dod trwyddo hefyd. Ie. Helo, sy'n Lucy? Sut fydda ti'n disgrifio'r Ruby yma? Mae'r Ruby yn lyflu. Dyn ni'n maturio fo dda'n ddeiar yn Llanfair, a mae'n really dod mas ar blas. So mae Red Leicester fel arfer yn eitha meddal, ond gan bod ni'n maturio fo, mae bach yn henach. Mae'n lot mwy cri a lot mwy blas iddo fo. Mae'n really nice. Ti'n cael ffair dda? Mae wedi bod yn really dda lenni. Dyn ni wedi werthu lot llawer mwy na be o'n i blwyddyn diwetha, a mae wedi bod yn really dda. Mae hampers efo ni lenni a lot mwy o pobl i gweld a pobl newydd. Gwerthu allan o rhywbeth?
dyn ni wedi gweld chi allan o'r menyn. A ddo fo'n really ras lenni. Ni wedi gwerthu mwy na blwyddyn diwetha yn barod. Oh, right. 22 ces ddoe a 3 ces peth gyntaf bore yma. Waw, arferchog. So, yeah. Ffair dda te. Ffair dda. Wel, diolch yn fawr iawn i chi madlen i ni flasu. Neis. Y menyn di mynd yn barod? Dim menyn i fi te. Yn drenu rili. Achos ti'n dod i'r ffair ag i'r sioe ers blynyddoedd? Ydw. A dwi wastad yn prynu menyn a prynu lot o fenyn i gadw ar gyfer Nadolig a pethau. Achos so chi'n gallu cael reina lot o supermarkets lleol ni, le dwi'n byw. So mae braf wedyn cael dod a prynu llon sort of cool bag ohonyn nhw. So. Ar amrywiaeth, mae yna ddiodydd fan hyn, mae yna bethau melys, mae'r waffles. Pa fath o bethau fyddwch chi'n mynd amdanyn nhw yn y neuaddwyd? Saurus mwy na dim byd. Fel chi'n gwybod, dwi'n licio caws a dwi'n licio cig. A dwi'n licio bach o rym neu os oes rhywbeth, chymod, rhywbeth tipl bach o hynna fan draw, a dwi'n licio hynna. Na, good. Wrth bod ni'n sôn am cig. O'r charcuterie cwmpa, mae nhw yma bob blwyddyn ydyn nhw. Awn ni gael rhyw olwg. Oh yeah, what do you recommend? Well, what do you recommend? Good question. Ken Owens fyna. Ken Owens. Okay. Sheriff's built on. My question there would be, how much preservative is in that compared with the fresh product? You are on telly now, is that okay? Well, I sort of guessed that might be the case. Sorry, I'm so sorry. That was very rude of me. What's your name? Jenny. Hiya, Jenny. Carry on. Yeah, what's the difference in the preservatives with that and the... 0.3%. Oh, oof. I'll leave you to it. That's thrown both of us. Mae'n mynd yn rhy gyfnod I fi, ond beth sy'n yn denu dy lygad di? Unrhyw beth yn, achos fi'n licio wneud. Chymod pam chi'n neud platir gyda olives a'r salamis a pethau felly. So, dyn ni wrth y modd, a ffrindiau fi wrth y modd yn cael pics fel na. So fydd rhywbeth fel hyn yn siwto i dim. Oh, the chorizo. Oh, yeah. Chorizo with pork. Oh, yeah. Laverbread? Oh, yeah. Bara lawr? Yeah, absolutely. Cracked pepper? Fennel? I've had that before, mae'n lovely. Is it nice? Yes. Oh, right. And on the ladies' recommendation, we'll have... Oh, na fe. You should. I gael the 10% discount rwan am. Ydy hwn yn newydd? Orange and gin? Yeah. Newydd? Yeah. Mewn bod fi wedi gweld yn blaen. Orange and gin. Gin salami. Wow. Do you want to try a bit? Do you try a bit? Come on, yeah. Ham lai. Sorry, I'm being very rude here. It's all right. Have you selected your... I have selected, thank you very much, yes. Are they for you or are they going to be gifts? A silly question. I've done some gifts. Yes, well... I've been to the Anglesey store and bought vodka and spiced rum. Rum? Now she likes rum. The spiced rum is beautiful, particularly with ginger ale. Oh, yeah. Yeah? Yes. And they make it with their own spring water. O, sy'n fôn? Ie, do, ydy, fi wedi bod yma na fyd, do. Bydd e rhywle I fi fynd, te. Bydd, byddwn ni'n. O, bydd e rhywle I ni fynd. Ta mae bach o'r oren a'r salami o'n te. Mae'n dod nawr. Mae'n dod. Mae Dolig yn dod? Ie. Wel, os mae'n blasu'n dda, falle prynau rai wedyn. Ie. Mae'r disgwyl dan efo. Mae fe'n award winning, so... Ydy. Dewn ni weld... Ydy, a maen nhw yma. A'r Ken Owens oedd yn dweud ein, y sheriff, wrth gwrs y Biltong. Mae hwnna'n boblogaidd iawn, y Biltong. Ti'n gyfarwydd hwnna? Na, dwi ddim yn gyfarwydd hwnna. Ie. So mae'n rhywbeth I fi. Ie. Spicy chili snacks bach. Ie, ie. O, reit. Reit, ta. O, ddewn ni nôl. O, cynnig. O, na, mae ni. O, diolch. After you. Thank you very much. Isa? O, diolch yn fawr iawn. And the verdict? Scrummy. O, odi, mae'n neis iawn yn dweud. Diolch yn fawr iawn i chi. Gawn ni nôl. Ddau nôl I chi. Mae'r oren yn grin o'n di. O, mae'n reit neis. Wahanol I fyd yn dweud. Mae'n rhywbeth bach wahanol. Na ni. O, diwan ni'n mynd at y felis nawr. Beth e melis? Chocolate, mae yna lot o stondina chocolate yma. Dwi ddim yn person sy'n wrth y modd, ond mae ffrindiau fi wrth y modd o'n chocolate. Sarah Bunton. Ti'n cael ffaith? Ia, gret, diolch yn fawr. Good. Mae stondin yma wastad yn sgleinio, yn dydi. Mae'r pecrynu'n hyfryd, yn dydi, Lisa? O, di. Diolch. Rhywbeth newydd, Lenny? Snowmen a Hey. snowballs, ie. O, ie. Ond y ffefryn yw'r y sprouts. O, beth sy'n reina nawr te? Chocolate ganache. O, waw. Ie. O.
Ie, chocolate canast a rhain yw'r ffefryn. Achos di pawb ddim yn hoffi sprouts, nag dyn? Na, mae pawb yn licio chocolate. Dwi wrth y modd â sprouts. Ydy hein yn gwerthu'n dda? Ydyn. Ie. Rhywbeth arall falle i ddod nôl i gael te. Mae'r rhestr siopa ni'n mynd yn hirach ac yn hirach. Ond ti wedi cael... Wel, 2 ddiwrnod, da ni'n deud sioe, ond 2 ddiwrnod yw'r ffair, ynddo? Do, bys iawn. Ac yn dod yma ers blynyddoedd? Do. Wel, ymlaen ar gwerthu. Dawn ni nôl i gael y sprouts wedyn. Absolutely. Ac yn ôl at sefydliad y merched wedyn ni, mae gwaith yn galw. Nôl i waith nawr, ie. Mae rhaid i ni mynd nôl a helpu a hyrwyddo'r mudiad, ond byddai'n gweithio nhw gyd beth sy'n ma a beth sy'n ar gael. Ac wrth gwrs mae braf gweld bod labeli ar popeth, achos dyn ni'n ymgyrchu i gael labeli gyda cynhwysion, a mae braf gweld bod pawb yn gwneud pethau felly erbyn hyn. So, pob hwyl a pob lwc i bawb. Diolch i chi, a diolch am y cwmni a hwyl weddill y ffair. Diolch, Lisa. Croeso cynnes iawn. Diolch. Uchelgais nifer o feirniad yw cael y cyfle i feirniadu yma yn y ffair ea yn y canol fyny. Dyna fe, o'n blaenau ni, Mr Jeff Kingham, o Brydfa Maes Llwch, wedi leoli yn Felin Heli yn y gogledd, ac wrthi yn beirniadu yr adran ec heddi.
Ac wedi dechrau'n ddigon chwym. Do, a mae gyda fe ambell hynny fel dda iawn yma i feirniadu hefyd chwarae teg iddo fo. Mae e'n cael camu'r llinell, wedi gofyn iddyn nhw sefyll ar ei ochr fel bod nhw'n cael gweld a cymharu nhw. Ac yn gyntaf ar hyn y bryd mae Lauren Moore a'i bwri Josh gyda Beilw the Statesman. A'r het wedi diosg a dyna fel mae'r drefn yn aros. Mi oedd yn chwym. Mi oedd chwarae teg. Ac yn ddewis poblogaidd iawn dy'r gynulleidfa, ti'n gweld pam? A lot, y teip ystod Jeff yn licio, dwi'n meddwl, lot o quality yn fan hyn yn yr ebo bach yma. Josh a Lauren wrth gwrs yn ymddiddori yn yr adran ec. Yn ail, dyn ni'n gweld Richard Pittman gyda T. Kendall, Chimichanga am enw hyfryd, ac yn drydydd Stuart Morgan gyda Blaen Cilla Albi. Felly dyna'r tri sydd ar y brig, ond dyma'r boi sydd wrthi'n gwenu. Gweld cefn i benno, ond mi oedd o'n wen i gyd yn gynharach Josh Moore. Beiliw Mr Brightside o'r march, Lawton Rossi ar gaseg, synod Miss Judge. Jeff Kingham yn manteisio'r y cyfle i longyfarch yr enillydd. Llon gyfarchiadau mowr iawn a dechrau gwych i'r adran ec. Well, Josh Moore, it was your wife Lauren showing yesterday, but you've come in today and you are now a Royal Welsh Winter Ffair winner. Bless you know, it's amazing, unbelievable. You've had quite the week so far, haven't you? Or quite the few days? Yeah, it's just means so much to me, and we do it all together. And yeah, very emotional. I can see it is. Homebred cult for us, you know. It's two young people trying to enjoy the job and do it right, and yeah, it means the world to us today. Well, I can tell it does. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi, and good luck in the championship. Thank you. Adran newydd, gwobr newydd. A'r ebol buddigol yn yr adran ec yw Beiliw Mr Brightside. Lauren a Josh Moore, y perchnogion yn bartneriaeth berffeth. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw'ch doi. Does dim angen i chi adael y soffa i gael blas ar holl arlwyr ffair Aeaf. Ymunwch efo ni am 10 y bore tan 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C, S4C Click, iPlayer, Facebook a YouTube i wylio holl gyffro'r cystadlu. Mae'r cyfan ar gael yn fyd-eang. English Language Commentary and Subtitles are available. A chofiwch am yr uchafbwyntiau yn ein rhaglenni nosweithiol ni am 9 hwyr. Am fwy o wybodaeth, ewch i wefan s4c.cymru/ffair Aeaf. Steddwch yn ôl a mwynhewch holl hwyl un o sioia stoc gora Ewrop. Wel, dyma ni pencampwriaeth arall fan hyn yn y cylch gwartheg, pencampwriaeth y bystych ifanc, ac Elliw Roberts gyda fi'n gwmni o hyd, mae'na 3 bystych da iawn yn blaen ni fan hyn. 3 bystych da iawn, 3 gwahanol, un native, un dia, un coch, so gan i weld beth i wan. Wel, dwi'n meddwl falle mae'r cyfandirol eitha hi yn defer y bystych dyn yn y canol, ond mae'na bystych, fel ti'n gweud, wel, un di wedyn mewn. Ie, Galway, swn i'n deud. Galway, falle, ie, Galway hwnna, yn dyfe? Hefo'i clustia mawr fluffy. A'r clustia mawr fluffy na, ti'n iawn. Ond 3 eidon arbennig o'r teg. Rhif 191, y teulu Wirym, a Bandit, ac wrth gwrs Galways, maen nhw'n gadw'n dyfe. Y teulu Wirym, a wedyn eidon y teulu Joseph, Carol Howells yn dangos fe. Dwi'n gydwel yma, mae'n arbennig o dda. Yndi, mae o'n bystach da iawn. Yndi, mae'r bystach coch yn da. Ceris Williams a Rambo wedyn yn dyfe ar y pen? Ie. Diolch yn edrych allan o'i le yn fanna gweld bod yna rhywun ifanc sydd wedi dod â fo. Mae yna jans ella ddoeth y goch, ond swn i'n meddwl ella bod yr un sgynno Carol yn mynd â hi. Ac i sbenio i bobl nawr be fydd yn digwydd. Mi fydd y beirniad yn dewis pencampwr yr adran yma nawr, y bystych ifanc. Mi fydd y bystych yna wedyn yn mynd yn erbyn yr heffer ifanc yn byddan nhw. I weld pa un ddoeth ar top. Allan o'r gwartheg ifanc sydd yma yn y ffair. A fel un mai ar ddydd Mawrth yn dyfer ffair, mae'r bencampwriaethau yn dod rhif y gwyllt yn nhw. Yndi, nhw gyd yn dod un ar ôl nhw gyd yn bencampwriaethau, mae'n bron iawn, mae'n teimlo fel, ond mae'n bwysig trel esbonio yn dyfer i bobl sydd yn gwylio beth yw trefn
y cystadlu yma Am bod yn y weithiau, da ffair. chi'n teimlo fatha bod chi'n gweld yr un person ddau waith, ond da chi'n di soi bod gynnu nhw ddau anifal gwahanol. Yn union. Ond dwi'n meddwl falle mae Caryl eitha hi. Eidon teulu Joseph. Yna mae llyged y beirniad o hyd. Ond cofia, Lincoln Reds, mae hi'n gadw. Yndi, mae o'n... Adre y beirniad hynny yw, Sharon Sellers. A mae di mynd a di dangos seifa o blaen fatha baby, so ella bod na chance i'r galw ei fynd â hi. Achos mae e'n cracker. Yndi, mae o. Cracker. A mae o'n showy, mae gynnu fo glistia a pen, a mae gynnu fo Shane. Mae o, yndi, mae'n fustach ddel iawn. Sa'n neis gweld ella bryd fel a mynd â hi am change. Mi fyse yn braf iawn. Mi fyse. Mae'n edrych yn fanwl iawn ar y teg. Mae'n pwyso mesur, mae'n cymryd i amser. Mae'n eisiau gwneud cyfiawnder gyda bob un sydd yma yn y bencampwriaeth y bystych ifanc. Yn dod ymlaen eto a wedi mynd am! Naw fo. Eidon y teulu Joseph. Rhif 198. Arbennig iawn, llonggorchiadau i'r teulu. Caryl wedi gwneud gwaith gwych. A rwy'n mynd Aled yn dod fewn wan y nail bydd. Bobby Buster nawr te, fydd yn mynd yn erbyn pencampwraig yr heffrod ifenc. Ac edrychwn ni mlaen yn fawr iawn at y bencampwriaeth yna wrth i ni weld Aled oedd yn ail. I'r eidon yna mae Aled yn dod i mewn i'r cilch. I drial cipio'r gil wobr nawr y bencampwriaeth y bystych ifanc. Dwi'n mynd i fynd ar gil wobr, ti'n meddwl? Wel, dwi'n gwybod, oedd hi'n sbio ar y bystach di yma, yr galw well, a eithia hwnna fatha gil wobr. Eidon Wyn Williams o Sir Fôn, wrth gwrs mae Aled yn ei dywys o gwmpas ar hyn o bryd ac yn ei arwen. A fydd hi ddim yn hir, dwi'n meddwl, cyn penderfynu pwy sy'n mynd â hi. Aled yn brofiadol iawn, jyst yn tynnu yn ôl i fewn i'r llinell. A dyna ni nawr te. A hwn yn eidon da, fydd yn dwi. Dwi'n meddwl falle mae fe eitha hi, tywa. Ond mae'n edrych eto ar y... Yndi, mae dal yn edrych ar y galw. Ar y galwe. Sa'n ei gweld rhywbeth gwahanol yn ennill? Mi fyse, ac yn hwb mawr i'r Bridgec yn hynny, yn byse. A mae rei cyfla iddyn nhw, cos mae'n bob tro'n gorau bod yn yr eid... Na. Yndi. Y cig sy'n bwysig wrth gwrs, a dyfodol rhain fel y beef ifanc yn dyfen, falle'n fwy na'r cig ar un o bryd, ond... A fel arfer, maen nhw'n deud bod... Y potensial sy'n gyda nhw'n dyfe. A fel arfer, mae natives yn tastio well ar plat mewn ffordd, dydym. Maen nhw yn dweud. Maen nhw yn dweud. Lle mae'n mynd te? Mae'n edrych. Pwyso mesur un can y chwydd. Dod yn ôl at bystach. A teulu Werem. Yndi. Just bod o, just cae sefyll yn llonydd. Ond eto fatha maen nhw newydd i nhw i gyd ydyn nhw. Wedi bod allan yn le'n byd arall sy'n ni'n meddwl. Dwi'n hoffi'r bystach y galw yma. Mae rhaid fi weid, mae'n bystach da. Sy'n ni'n syni dim sef e'n cipio'r gil wobr. Mae'n cerdded draw, mae'n edrych Mae'n sbio just ti just eisiau fe i setlo fel rhywun sy'n tywys nawr. Ti just eisiau bod yn sefyll, Drian. Achos dyma'r foment yngydfennol yn dyfe mae rhywun yn teimlo. Ti just eisiau nhw i setlo yn dwi ti. Mae o'n edrych yn pictiwr yma yna efo'i glistia mawr fluffy yn gefn. Mae Aled yn, drycha fe, mynnu sylw'r beirniad. Drycha fe, just yn hido'r beirniad ato fe. Mae'n neud popeth mae'n gallu yn dweud i wneud iddi ddewis. A mae di mynd â hi, na fo! Y teulu Wera wedi mynd â hi arbennig, llonggorchiadau a gwbl heiddiannol hefyd. Yndi, mae'r bystach i fel na bod o'n allan o darw lim na glas. Mae o'n... Diolch yn edrych o'n llawer wahaniaeth i'r un Caryl. Nag yw, dyw e ddim arbennig. Llonggorchiadau mawr felly i bawb.
Yma yn y cylch mae pencampwyr adran y Brydau Mynydd ac Ucheldir Pur yn mynd ben ar y Brydau Mynydd Cymreig. James a Teleri, mae'r arddangoswyr yn crynu ni sgidiau nawr oherwydd mae hwn yn symud nhw cam nes at y brif bencampwriaeth. O, lle teimlo'n nerfs yn nhw. O, paid cael babi nawr, no, please. Mae bach o amser y ti fynd, o. Oes, mi sefyll efo rwy'n yn de. Dwi'n gyson o leia. O, mae digon o vets a ffermwyr byddai'n siŵr o fod yn fwy na hapus i helpu ti pe tai rhywbeth yn digwydd yn y ffair. James, nawr te. 3 yn y ras. Mae dan i'r Henfrydd Bryniau Cymru, Derbyshire Grindstone, a wedyn dosbarth y clwb ffermwyr ifanc gyda'r torddi. Beth ti eisiau gyda? Ateb, please. Lle mae iawn fynd? Ti sydd wedi bod yn iawn ar y ddwy bencampwriaeth ddiwetha. Fi siŵr bod rwy'n hotline o tŷ gerallt yn ydyn ni'r lew. Oedd y Gritstones yn tynnu llygyd fi o blaen. So, ie, dwi'n mynd siŵr. Dyn agos. Ond oedd Gerall yn go quick yn ei penderfyniad o blaen efo'r speckles. Felly... Na ni. O, reit Teleri. Dwi ar feddwl. Ma'n affig. Gymeriadau mowr iawn i teulu'r Brown Henffordd ar y teg gyda'r Derbyshire Grindstone. Anhygoel, dwi'n. A mae'r bryd anghyfarwydd iawn i fynd i'r dosbarth, really, di? So ti'n mynd disgwyl edrych bore yn Derbyshire Grindstones gyda'r dosbarth yma? Bryd prin a gwneud mor dda. Wedyn mae nhw yr unig bar sydd yma. Ie wir. Ond dim ond un bar sydd eisiau. O, mae'r teulu'n edrych yn hapus. A fi'n credu mae hwnna yw'r tro gyntaf mae'r... Wel ie, dyna yw'r tro gyntaf mae'r Derbyshire Grindstone wedi ennill y gystadleuaeth yma. Felly anhygoel iddyn nhw. Na, fi'n draw i gael sgwrs ydyn gyda'r enillwyr. Diolch yn galon, James a Teleri. Diolch yn fawr iawn. Enillwyr sy'n hollol brawd. I'm back again to have a chat with you. Amazing. Yeah. Yes. You'll have to ask Nanny for double pay now. Wow, this is amazing. Yeah, it feels pretty good. And where is Nanny? Is she here somewhere? She's over there on the phone. Keeping an eye, making sure we're doing it right. But how much pressure is it to show in this show? Well, they're the best of the best up here, and especially with like a hill breed, because I think they come here a lot more than they go to other shows. So yeah, no, it's all the hard work seems to have paid off this weekend. Well, these 2 days. Llongyfarchiadau yma. Thank you. Da iawn ti. Mwyn gwylio holl gyffro'r Ffair ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair, and English language commentary is also available. Mae yna glipio'r cystadlu i chi wylio ar alw ar cyfan ar gael yn fyd-eang. A chofiwch y gystadleuaeth i ennill taleb gwerth campynt yn eich siop fferm leol. Ewch amdani. Mae'r gefnogaeth i'r Ffair mor amlwg yn sicr pan mae'n cael I danlinellu bod angen newid a rhannu dosbarth mewn I ddoi cyment yw'r niferodd. Yn bendant, so mae'r dosbarth yma I Aeaf o lesu wedi bod yn hynod o dda ac falch cael gweld bod yna gymaint o cystal safon yma yn gystadlu yn y Ffair ac wrth gwrs mae'r adran ec yw'r unig adran sydd wedi weld cynnydd yn yr niferoedd ers y llynedd ac chwarae teg mae'n braf cael gweld bod nhw wedi cefnogi'r beirniad Jeff Kingham wrth o bryd fy maes llwch sydd erbyn hyn wedi lleoli yn y Felin Heli. Os mae yna feirniad o gwmpas y cylch ceffylau... Pob un yn feirniad. Pob un ohonyn nhw, ond barn un beirniad sy'n cyfri. Nes ti grybwyll Mr Jeff Kingham o Frydfa maes llwch wedi bod a diddordeb yn y cobiau ers ddiwedd y 70au yn edrych ar yr adran ec heddi. Tithau wedi dyblesio gyda y dyfodol sy'n blaenau ni. Yn bendant, fi'n siŵr bydd pawb sydd wedi diddordeb yn adran ec yn ples iawn efo beth sydd o'n blaenau nhw fan hyn. Felly y deuddeg gorau o'r rhai sydd wedi bod yn cystadlu sydd gen ni fan hyn ac dwi'n edrych mlaen I cael gweld sut fydd y beirniad Jeff Kingham yn ei gosod nhw. Mae wedi bod yn weddol chwym pan mae'n dod i'r deuddeg ola. Yndi, ac I bod yn deg, mae wedi bod yn eitha benderfynol o ran be mae o'n liciad.
Ond ti'n gweld, mae'n dipyn o gyffro, mae'r bach o wyrgylch yma, mae'r llwch chi yn achosi bob un i'r ein dawnsio. O, ti cael datgoffa o'i hoedran nhw, a hyn a hyn elli di baratoi gan gofio pa mor ifanc yw rai ohonyn nhw hefyd, achos mae'r hain, mae angen bod nhw wedi geni yn 2025. Ie, fyswn ni'n meddwl rhan fwyaf yn nhw mis Ebrill, mis Mai, bydd rhain wedi cael ei eni. Tua diwedd mis Ebrill, mis Mai, a rhai falle dechrau mis Mehefin hefyd. Felly, ti'n modd ffenest fach o amser sydd gyda ti i'w paratoi nhw o ran y dorf, mae rhaid ti gofio am y goleadau, y llwch llu o dan llawr, falle yn wahanol i beth maen nhw gytre. Yn bendant, fydd ambell un o'r rhain wedi cael sioeau i ymarfer, falle sioeau tu fewn, ac fydden nhw ddim wedi dod yma sydd ddim yn meddwl am y tro cyntaf. Mae ni Aeaf Motors gyda Brydfa 30. Calvert Williams fel yna April Sunshine wrth march brohedydd Golden Joey ag allan o maes llwch Showgirl. Felly cyfle i'r dorf i gael golwg agos arnyn nhw hefyd yn ogystal â'r beirniad Jeff Kingham. Fi'n credu mai cwrt y goran Fern sy'n o'n blaenau fan hyn. Tirlas Lady Royale, Derek Dykes yn dangos ar ran Roland Williams. Dau, 3, 8, 1, Daniel Copley. Tirffal Miss Wales. March Wastad Rhys ag allan o'r gaseg tirffal Tiger Lily gael ei arddangos gen Daniel Copley ei hun. Wel, ddigon o gystadlu ar ôl yn y dosbarth yma i'r ebol sy'n adferch yn yr adran ec ac Heledd a Finnau'n edrych ymlaen i weld pwy fydd yn mynd ar rhuban goch. Pencampwriaeth y Beef ifanc. Awr fawr gynta'r cylch gwartheg. Yes, Tegfyd Dawn. Ar effer o Gymru wedi cael ei. Y garden goch yn mynd i'r heffer o Lanfair y Mia. Llynedd y bystach arna hi am y tro cyntaf ers 2014. Ia, reidon, sydd wedi mynd â hi. O'r bystach di, o Sir Fôn. Ond yr heffrog sydd wedi bod flaena, cipio 8 o'r 10 gwytha. Wel, yr heffer. Mae di mynd yma'r heffer. Wel, stori. Fedar y bystach ddal i dir a chodi i'r brig unwaith eto. Wel, dyma ni wedi cyrraedd pen llanw cystadlu'r Beef ifanc yn ffair ei a 2025 pencampwriaeth y Beef ifanc. A dyna chi felly yr heffer goch ar y chwith yn eiddo i Daryl Checker a'r bystach di. Neiddo i'r teulu Joseph a Caryl Howells yn ei arwen. A dwi'n cael cwmni Lliw Roberts a hefyd Iestyn Hughes o Fiches Pabo, Llanbabo, Sir Fôn. A Iestyn, dwi'n gwybod bod ti'n fachan limbs fyna, dyna sydd gyda chi ar y ffarm yn Sir Fôn. Mae na werthau glas yna hefyd. Lle fydde dy law di'n mynd petai ti'n beirniadu fan hyn nawr yn y cylch? Os ni'n mynd, wel, os ni'n mynd am y bystach, mae'n siarp dda, mae o llawn gig. Y bystach di? Ie, bystach di. Mae efo tîn da. Dwi'n meddwl bod yn overpower o'r heffar. Yn fy marn i. Elliw? Dwi'n meddwl swn i'n cytuno, ond dwi'n meddwl ella bod Sharon wedi ffefrio'r heffar. Mae wedi sbio arni ers cychwyn do. Odi, a to mae di ennill dosbarth cryf i ddechrau fo. A nath i giro hefyd, tybod, heffrod arbennig sydd wedi cael llwyddiant yn yr Agri Expo. Felly, a wneud i rhywun feddwl falle bod hi yn hoff iawn o heffer y teulu Checker. Ond fatha eto, Iestyn, mae'r bystach yn un, mae'n glampo bystach da, yndi? Mae'n bystach a hanner, mae'n symud yn ysgamdroed hefyd o gwmpas y cylch yma. Gyda pen wych mynd, clusti a del. Mae'n siowi iawn yn dweud. Yndi, mae'n siowi. Ac wedi mae'r ddau yn siowi ac wedi gwir.
y beirniad yn fyna nawr te Sharon Sellers o Swydd Lincoln. Mae wedi cael i llaw arnyn nhw'n barod wrth gwrs, mae jyst yn cael un edrychiad bach arall, yn dyfe, mae'n bwysig bod nhw'n cael... Digon amser. O, mae'n anodd, dwi'n hoffi'r heffer fach goch, tybod, ffordd oedd i troi ffen fyna, jyst yn dangos ei hun, yn dyfe? Yndi, mae'n neis, yndi. I'n gweld i fyna, mae... Mae'n job, yndi, mae'n job i ddewis rhwng y ddau pan mae hein ydy'r gorau sydd yma heddiw yma, yndi? Yn dynion. Nôl mae'n dod unwaith eto. Ond fel ni'n gweld pwer yr eidon di fyna fyd, fel wedes di y lled a'r pwer. Pan welon ni fe, dyna chi shot arall o'r platiau yna fel o'n ni'n sôn am yn gynharach. A mae'n meddwl... Does am lot rhwng y ddau na goes allan. Na, dim, a mae... O, mae wedi mynd am yr heffer goch! O, golew! So ni'n meddwl bod ydi A cysafach arall. O, darl wrth ni fod. O, di wneud penderfyniad yn cychwyn. Llongyfarchiadau mawr iawn. A rwy'n fydd heffar yn dod fewn wan i'r gweld os gyd i mynd ar Kiel Whopper bydd. Ie, mae Wendy Morgan yn dod fewn efo heffer pennies, ie. Heffer penni'n dod fewn nawr. Yn gobeithio mynd ar Kiel Whopper yn y bencampwriaeth. Mae hon yn heffer dda, fe. Mae hon yn glamp o heffer. Mae'n sgwar. Mae'n cerdded yn dda. Showy. Fel yn sti sgwar, ydw i. Mae yna i gyd yn dwi ystyd. Top dda. So dwi'n mynd gweld lle i thi rwan. Dwi'n mynd i fe heffar i dilyn. Dwi'n meddwl dau goch a dwy heffer. Dwi'n meddwl. Ia. Wrth gwrs hwnna di ennill yn yr Agri Expo. Do. Ble mae'n mynd nawr tybed? Mae'n pwyso a mesur, mae'n edrych ar y bistach di ma hi. Yndi, mae yna rhywbeth amdano fo, mae'r ei di bob tro'n dangos allan y well na'r ei coch. O dan y goleadau hefyd, ynddi ne? Mae'na bach fwy o shein iddo fo. Mae heffer actif yn goch na, ddim yn dangos i fynd ar yn y bryd. O, ddim eisiau, tywod... Gen i clister neis. Mae'n tu ôl nhw eto a ni weld... Dwi'n ni mos i'r bistach y matcho ella'r heffar y well gweld bod heffar pennies o'r clas tryma wedyn dydi bod o bach fwy o wahaniaeth pwysa. Ma fe tipyn. Ond mae'n dod rhywun mynd i fynd na gyw, ond i'n meddwl bod i'n mynd i fynd. Cymdi amser. Edrych draw at y bistach di. Nôl a'i llyged a teffer penny. Cael lwc arall o lle arall, maen nhw'n... Ongl arall. Dwi'n amell yna, bistach mae'n feddwl? A'i Bobby Buster, yr eidon di, neu Annabel, yr heffer goch sy'n mynd i fynd ar Kiel Whopper yn bencampwriaeth y beef ifanc. Mae'n agos. Mae'n agos. Mae'n sbio ar y ddau, sy'n mynd... Yn gadael llawer i fynd i weld pa mae'n mynd, na di? Yr bistach na just wedi... Gael digon. Ydy, mae wedi cael digon, mae eisiau yn ôl. Ydy, mae wedi cael 3 dosbarth reit ar ôl i gyd, cael llawer o frec na ddo, na fo. Carol di wneud gwaith dda gyda gem, mae war teg wedi aros i fe, just i setlo, mae'n dod nôl. Mae yna i gyd yn dwi. Mae handlo dda. Mae'n ti'n gweld bod yn handlo dda, dwi ti. Ond ni'n gwybod hefyd, mae rhai bo hon yn handlo dda hefyd, cyn mynd i ennill yn yr Agri Expo. Yndi. Ella bod o bistach tamad bach fwy showy, ella mae just bach fwy o... Bach fwy fresh yn hynny o beth o gofio mae beef ifanc, y baby beef. Ond mae heffar efo mwy o stump, ella. Mae'n gan i weld rwan ben eithi. Dwi'n meddwl bydd hi'n hir mwyach. No. Cymryd i amser. Mae yn cymryd i amser. Ac yn edrych... Mae rai bod am llawer rhwngth y ddau. Na, crash, neu siŵr bod i wedi pigo yn un cywir. Lot heffar. Dwi'n meddwl mae penny sy'n mynd fyna hi. Yndi. 2 heffer goch wedyn yn dyfe. Match o'n dda.
Un edrychiad ola tybed. Cael look allan o'r ffrynt, wan i weld i pen na. Just trio cael y clustiau na ti mlaen. Mae busnach di efo pen da iawn. Wendy a Caryl yn gwneud bob dim maen nhw'n gallu bennu sylw y beirniad ac i wneud y gwahaniaeth falle sydd angen, ynddo fe? I ddangos nhw ar eu gorau, gael nhw sefyll yn iawn, neu trad yn y llefydd cywir, trad ym mhob cornel, neu coes ym mhob cornel. Ti eisiau nhw, ti'n eisiau bod nhw... Mae'n nôl at effar. O, mae'n mynd i fynd. Yndi. Am heffer Penny. Wedi mynd ar gil wobr. O, da iawn hi. Mi fi yna dipyn o grafi pen. Annabel felly'n cipio cil wobr y beef ifanc. Ond seren dosbarthiadau'r beef ifanc yw pretty little thing. Dyna hi. Eiddo Daryl Checker. Llongfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Yndi.
Mae cywain sydd yn y neuadd fwyd yn teilwra help i gynhyrchwyr fel bod nhw'n gallu cyrraedd marchnadoedd newydd ac yn wir tyfu i busnesau. A ni wrth yn bodda'n cyrraedd y gornel yma yn y neuadd fwyd. Nia Bol, sydd wrth y lliw heddiw. O gan Lucas. Ydw, fe wastad yn hapus i ddod i'r sioe yma. Cyfle i cael ymdregio Nadolig. Ie, da ni gyd. Ac mae ddigon o fanteithion gan cywain fan hyn. Hello. Hello. How are you? Very well, thank you. Steve? Yes. Yes. How's it going? Very well, yeah. Beautiful day. Lots of people. Yeah, we're doing really well. Good sales? Yeah. So mae Steve o Distillfa Silver Circle yn Sir Fynwy, a mae ystod o spirits, cynnwys Dyfa. But yeah, Steve, you can explain about the new products you've got here, isn't it? Or the unique Bloody ones. Mary in a soup can or in a single serve, made with black garlic vodka, which we distill with lapsang souchong tea and sourdough toast. Black garlic vodka? Black garlic vodka, yeah. Which makes the best Bloody Mary you've ever had. How would you describe the taste? Spicy, but not too spicy. Lovely kicks of umami from the garlic vodka. Slight sweetness. See what you think. We do it in the two sizes. So the big soup can, you can hide it in your larder amongst your soups. Yeah. And the little can, you can hide in your handbag on the train. Oh, that's it's lovely. Cracking, isn't it? It's really good. Nice. All the best today. Thank you very much. We should dreifio adra mewn ofalus yn bydd. Mae hwnna. Okay, so nesa, mae coed last in here. How are you? I'm very good, thank you. Molly, is it? Yeah. And Dean from Coed Canlys Marmalade down in the west of Pembrokeshire. And what have you got on your stall today? So we've got 3 marmalades, 3 orange marmalades, 1 lemon marmalade and maple syrup from Ontario. So this is our orange marmalade. So Number 9. That one there. Bittersweet marmalade. Slowly baked. That's nice. Really nice, isn't it? Bit more zesty with the lemon marmalade. I missed my mouth. Sicilian mellow. Oh, I love a lemon marmalade. Yeah, nice. My favourite. My favourite. Really Absolutely nice. delicious. Oh, you got number 9, number 8, number 3, and then number 5. So number 9. Why the numbers? I bought the company, and I think the man was doing a take on Chanel. Ah, okay. Oh, nice. Yeah. Well, I like number 5, the lemon. Yeah, my favourite too. And this is our maple syrup from Ontario. Ti di blasu hein? Yeah, na, gaf fi tri... Can I have a little try as well? Gaf fi wedi bod yn blasu, ie. Yeah, na, so wedi to. Ti'n meddwl? Oh, that is lovely. Yeah. 40 litres of sap is 1 litre of maple syrup. It comes over, we just pasteurise it and bottle it. Felly pa fath o gymorth ydych chi wedi rhoi i'r cwmnïau yma sef fel cywain? Wel, mae pob cwmni sy'n ma dyn ni heddi, ni'n rhoi pob fath o cymorth i helpu tyfu'r busnes, so felly trwy y mentora, felly bod angen help ar yr ochr marchnata, neu ariannol, neu just helpu wneud cysylltiadau dy prynwyr. Ni'n creu webinar ar gyfer ron pob wythnos, mae webinar ar gwahanol pynciau, cyfle i rwyd weithio. Helpu da iawn. Ydy? Ti'n dysgu siarad Cymraeg hefyd? Tipyn bach. Da iawn. Ond mae hwn yn llwyfan ardderchog. It's an excellent kind of story. Yeah, fabulous story. Yeah. And what kind of response have you had so far? Yeah, great. Everybody loves it. Yeah, absolutely. And a favourite marmalade? I think number 8. I think people like that bittersweet, a little bit sweeter, a little bit of honey in it, just a bit of luxury. Okay. They can have number 8. You're having number 5. Quite right. Thank you. A ddo'n ni nôl man i weld be arall sy'n ar stondin cywain yn y man. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, dyma ni gyfeillion y bencampwriaeth olaf cyn yr un mawr. Chwilio am bar gorau ymlith ein brydiau Prydeinig cynhenid ni. Ydyn ni nawr, James a Tyleri, chi'n parhau da fi. Nawr te, 2 yn y ras, 2 bar. Yep, 2 bar. Cymryd bach mwy amser i wneud penderfyniad yma, swn i'n deud, Gerall. Mae hwnna'n penderfyniad los mwy anodd i wneud, swn i'n deud. Wrth feddwl am y diwydiant cigoen, ni yn ffodus iawn, dyn ni am o'r gwyliau crefyddol sydd yn digwydd. Mae dyn ni Pasg, mae dyn ni Nadolig, mae dyn ni'r gwyliau Mwslemaidd hefyd. Ni'n ffodus iawn o'r adegau yma i roi bach o wmff falle i'r diwydiant cigoen. A David?
Neu dipyn o wahaniaeth yn y Mawrth dydi o ran y cystadleuaeth a yr alw am y cig yn bendant. Wedig sôn amdan Gwylich crefyddol yma, mae'r cymuned y Mwslemedd wan yn sail ein diwydiant ni. Nhw sy'n tu ôl y diwydiant, nhw sy'n gyrru'r prisiau fyny yn y marchnad fyw. Dyna lle mae rhan fwyaf wyn fi ag erall yn mynd tramor. A maen nhw'n pwysig iawn i ni. A hefyd, maen nhw'n cymryd lot o rwy'n gorau yna hefyd. Da ni'n meddwl maen nhw'n gyd i mynd i bwcheriad adre. Dyn nhw ddim yn actually mynd tramor, i Mwslemedd tramor, yn wedig yn Belgium. So, maen nhw'n pwysig iawn i ni. Yn ddiddorol, ti hwn, dydw e, cael pasg yw'r digwyddiad tymorol mwyaf arwydd y cael o ran cigoen, yn dyfe, ond wedyn mae'r gwyliau Mwslemedd, mae wedych chi'r gwyl yr Aberth, yr Eidal Ada fe, a gwyl Eidal Ffriter, efo'r diwedd Ramadan. So cychwyn Ramadan, a wedyn gennym ni diwedd Ramadan, a wedyn dwi'n 10 neu 12 wsos ar ôl i Ramadan darfod, mae gennym ni cybani, dyn ni'n galw o. Eid, A fi'n meddwl, bydd da ni ganlyniad! Geraint Davies, Dan yr Eglwys Powys yn ennill gyda'r par y Suffolk. Croes. Da iawn Geraint. Maen nhw'n bar da i weld. Maen nhw'n, Chwyl go quick i wneud y benderfyniad hefyd chwarae teg o Geraint, Oedd o'n reit ffyddiog, oedd y Suffolk yn dod i'r frig. Maen nhw wel yn bar caled, yn dyn nhw? Gys ti mae cyfle wedyn, James, i cael o'n gywir am y tro gyntaf. Oedd o'n ei gyfle. Nes i ddeud bod ni'n licio'r Suffolk, neu ddeud hwnna. Dan yr Eglwys, a maen nhw wedi ennill nôl yn 2018 hefyd gyda'r Suffolk. Felly, enillio'r cyson yn y ffair. Da iawn nhw. Diolch o galon i chi'ch dau, na wedi gael sgwrs gyda Geraint nawr. Mae fe'n trimio sawl par ar gyfer y ffair bob blwyddyn. A mae fe wrth i fodd yng nghanol y cylch. You really enjoy, don't you? Well, yes, I do enjoy it, Why then? What's so special about competing here at the fair? Well, you want to compete against the best, and up here, the best of you. And, if you can compete against them and you can do well, even if you don't do well, you improve. And that's what it's all about. And every day is a school day. There's not much that you need to learn. Oh, yeah, there is. We're always learning, Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Mae'n smelo rili dda. Yn yr adran ec, y Merwr Cymreig Teip Cob, y dosbarth i'r ebol esynau adferch, sydd dan sylw Heledd Cynwal a finne o'r blwch sylwebu am habell y cyffyle. Ac Heledd, mae wedi bod yn dosbarth i'r cyfroes i wylio oherwydd bod y dosbarth wedi cael ei rhannu'n ddau ac y safon yma yn wych. Ydy, wyt ti'n gweld y 6 cynta'n cael ei dewis ac yn yr ail, y 6 nesa, a mae yna benderfyniad ar hyn o bryd, i ni'n gweld Mr Jeff Kingham o Frydfa Maes Llwch yn dechrau tynnu mewn. Will Perrins a Nicole Weyman gyda Abergyfenni Vogue wrth y march Donis Llawen ac allan o Abergyfenni Rosie O'Neill yn gyntaf. Yn yr ail safle, Tirlas Lady Royale dan berchnogaeth Roland Williams yn cael ei arddangos gan Derek Dykes. Ac yn trydydd, mae Carl Costello yma 2-3-8-2 a dyma'r eboles enillodd yn y sioe haf Blue Haven Sitting Pretty. Edrych ar y tri yma ochr yn ochr ei gilydd nawr. Ti'n gweld y patrwm, ti'n gweld llygad Jeff Kingham? Yn amlwg gyda Jeff yn licio y poni. Y rhain wedi mynd yna, os ni'n deud, ac yn edrych yma. Dwi'n meddwl bod nhw wedi tynnu'r pedwerydd hefyd, Richard Francis o'r gwyr. Dyma ni Maes y Môr Glamadol. 2-3-8-9 yma ni yn bedwerydd. Mae heddi hyd yn hyn yn stori wahanol i ddo. Mi oedd yna newidiadau munud ola dipyn ddo yn dod. Dyn ni'n wedi gweld na heddi. Na, sy'n ni'n meddwl bod Jeff wedi bod chydig bach mwy gadarn i barn o ran wedi cadw nhw'r un fath yn amlwg yn hapus efo sut mae wedi tynnu nhw'n y lle gyntaf. Ac dyna fo yn cadw llygad craff ar yr rhai sydd dal i fod yn cerdded. Ac yn y 6ed safle, wel yna April Sunshine o'r march
Bro Hedd Golden Joey ar gaseg Maes Llwch Showgirl. Neiddo i Calvert Williams. A fel rhywun sydd wedi dangos droion mewn sioe, mae gwylod yr hes yn bwysig? Yndi, mae o'r un mor bwysig i'r beirniaid roi sylw, achos mae pawb wedi talu'r un pris i fynychu'r sioe, a felly mae'n rhaid bod pob un yn nhw'n cael yr un chwarae teg wedyn i cael yr un feirniadaeth. Ac mae'r beirniaid yn lot o feirniaid yn wneud yn siŵr ac yn sicrhau bod nhw dal yn cadw llygad craff ar y rhai sy'n lawr y llinell, ac mae'r rhai sydd wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf. Rhai yn parhau i gerdded yn cael ei tynnu mewn ar pen isia'r linell. Dyma ni y beirniad, Jeff Kingham. Jeff, wrth gwrs, bryd y Maes Llwch. Gaeth ei sefydlu yn Ne Lloegr i ddechrau, a wedyn erbyn hyn mae wedi symud i'r Felin Heli. Wedi cadw copiau Cymreig hefyd, ond yn adran ec, dyn ni'n gyfarwydd â gweld gyda Jeff. Maes Llwch Calon Lan yn gaseg oedd yn llwyddiannus iawn fan hyn yn ôl yn 2018, dwi'n credu, yn mynd ar bencampwriaeth benywaidd yn y sioe. Wy'n credu bod na benderfyniad ydyn mae. Fel nath yn y dosbarth dwytha, jyst gofyn iddyn nhw symud i'r ochr, fe fydd o'n gallu gweld nhw ochr yn ochr. Wyt ti'n cael y llun cyflawn wedyn yn dwyt? Yn bendant, yn bendant. Felly atgoffa chi ar y brig ar hyn o bryd mae Abergyfenni Fog. O'r march Donis Llawen a'r gaseg Abergyfenni Rosie O'Neill. Yn ail wedyn, Tirlas Lady Royale. Ac yn drydydd, jyst yn cefn y shot yn fannu, mae Blue Haven Sitting Pretty. Het i ffwrdd. A dyna gyfle i anadlu. Llongyfarchiadau mowr iawn i Abergyfenni Fog. Yn mynd ar wobr gynta. A'r gwaith caled yn talu ar ei ganfed. A chi'n gweld yr ryddhad ar y wyneb yn dych chi? Ynddo, fel wrth gwrs, Will Perrins yn brofiadol iawn. Bydd o'n bachgen ifanc iawn yn ennill pencampwriaeth yr adran A ym Man Llanelwedd nôl, sy'n meddwl yn yr ar drwad beth ar 2000 rhywbeth fel yna. Oedd yn bachgen bach, dwi'n meddwl 10 oed yn ennill pencampwriaeth gyda gaseg Springborn Ellie. Ac dipyn o brofiad gyda Will Perrins, a maen nhw'n ymdiddori fo'i partner yn yr adran ec. A gwych gweld yn ennill yma heddi. Llongyfarchiadau i Abergyfenni Fog. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti Will Perrins. Another win here at the Royal Welsh Winter Ffair on this hallowed turf at Build. Does it ever wear off, the feeling of winning? No, it's always incredible. Just like the first time. It's always brilliant. Best feeling ever. I saw Nicole was ringside. Is your son here as well? He is, but I think he's asleep. Missing all the action. Yeah. Well, he better wake up ready for the championship. Very, very well done and good luck for later on. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau. Nid ar chwarae bach mae rhywun yn ennill y garden goch yn y ffair Aeaf, ond dyna chi hanes Abergyfenni Fog. A Nicole Weyman a Will Perrins, y perchnogion, yn fodlon I byd. A dyna fe, ar ben I ddigon, yn arwen y buddigol.
Pwy fydd brenhines yr heffrod? Llawer o Gymru di cael llwyddiant yn hon. I Ynys Môn yr ath I llynedd. A ma' nhw wedi mynd! Yr un ddim yn gweud y gwbl. Arferchon. Heffer arall o waed Limousin yn ennill am y trydydd tro yn olynol. Cai Edwards wedi mynd â hi! Beid I gilydd ar y brig. Fydd y cewri cyfandirol yn parhau I dernasu? Dyma chi olygfa pencampwriaeth yr heffrod yn Ffaeria 2025. A cyfle nawr I fi gael sgwrs sydyn gyda'r gwybodysion sydd yn gwylio'r cystadlu. Wyn, os gai air sydyn, pwy sy'n mynd I fynd â hi yn y bencampwriaeth yma, Wyn? A fe chi ofyn I rewyn gwella fi, mae'n gen iawn. Wow, sioe a hanner de. Sgyn i'n syniad ba ffordd maen nhw'n mynd. Sgyn I... Bella? Ia. Velvet. Bella. Ia, mae yna 5-6 o heffrod eithriadol o fama wan. Gawn ni weld. Pe fydden nhw wedi tynnu nhw allan, gewch chi weld line-up. Gawn ni weld. Diolch Owen. Gai ofyn cwestiwn sydyn, pwy chi meld sy'n mynd I fynd â hi? O, mae heffar Glen Howard yn andros ag I gan ni. So, mae yna 4-5 o maen nhw cyd anhygol yn yr un o. Mae yna 4-5 o maen nhw'n andros agos yn I ddeud, Llynda. Mwynhewch y cystadlu. A da chi fynd ôl I wylio'r cystadlu a'r bencampwriaeth yma. A gai at y cwmni sydd yn aros amdana I fan hyn ac yn gwylio hefyd. Alaw Evans o Gricieth a Siôn Eilir. Croeso gris ôl i'r ddau ohonoch chi. Braf eich gael chi nôl ar gyfer hon, boys. Mae'n bencampwriaeth a hanner Alaw yr heffrod yma. Mae yna safon eithriadol ma'n does. Mae'r olygfa yn y cylch bore yma'n anhygoel a dyd y gwir. Mae'r trawstoriad o heffrod sydd o'n blaena ni yn arbennig ac mae yna swydd fawr o'i blaena nhw bore yma. Oes, dim chwarae. Siôn, mae'n bleser gweld y gwartheg sydd yma. Mae yn chwarae teg, o cystadlaethau, o'r dosbarthiadau arbennig oedd yma ddoe, a'i troi nhw allan eto heddiw. Lot o bobl. Dyma hi Bella? Ia. Mae pawb yn siarad yn Bella. Ynden, mae lot o siarad, chymod. Ac y peth di, mae gen bob gwahanol farn ar be maen nhw'n feddwl sy'n mynd. Chymod, ond ar ddiwedd y dydd, diwrnod, y ddau feirniad yma di o. A mae'n bwysig bod ni'n parchu ni mewn ffordd yn rhi, chymod. Mae gen pob hawl I farn, ond I diwrnod nhw ydi o. Heb os ac o'n I bai yn hollol gywir. Ar beirniad, i'ch atgoffa chi, ni'n gweld Mike Rowlands fyna. O Lanidloes, fe wrth gwrs oedd yn beirniadu'r heffrod ddoe, a dyna chi James Crichton o Cymru, a fe oedd yn beirniadu y bystych ddoe. Felly tipyn o dasg nawr, y ddau yn dod ynghyd yn dyfelaw I gydweithio gobeithio I ddewis yn gyntaf yr heffer o'r a wedyn y bystych gore ac yna prif bencampwr y Ffaeria. Tipyn o dasg I ddod o'i blaenau nhw'n does? Yndi tydi ddim yn hawdd chwaith beirniadu ar y cyd. Mae pawb efo'i deip a falle, ond dros y blynyddoedd mae wedi gweithio a does am byd yn stopio iddo fo weithio eto heddiw. Na pob lwc i'r ddau feirniad. A welon ni Megan Fach, dyma hi unwaith eto, yn cystadlu ddoe yn I Ffaeria gyntaf erioed, wedi ennill I dosbarth, ac yma, yng nghanol y mawrion yn y bencampwriaeth. Mae'n stori anhygoel yn dwi. Mae'n siŵr bod o'n diwrnod reit nerfus iddi. Ond chymod, yr arddangoswyr ifanc yma ydy dyfodol y sioe ac mae mor bwysig bod yr ieuenctid yma yn cael y llwyfan yma I gael arddangos a chwarae teg. A cymryd y cyfle, ynddo fe? Cymryd y cyfle, mae'n bwysig. Bwysig iawn. James Crichton yn dod am y nôl. Dewch I ni sôn o Sky te am yr heffer lim bir. Yr ail un wrthon ni fan hyn yn y pwynt. Ni'n gweld Cai Edwards yn ei arwen hi. Mae hon fel sydd wedi dod allan o'n un lle bron iawn ddoe. A mae yna lot o sôn am hon hefyd yn ogystal â Bella. Un achos bod hi'n bedigri ac yn bir, yn dyfe lim bir, ond bobl bach mae'n special. A Cai'n gweud wrthai ddo, oedd e'n teimlo mae un o'r rhai gorau mae nhw wedi dod i'r Ffair erioed, sydd yn dipyn o ddweud. Yndi, mae'n dipyn o... Mae Cai wedi cael lot o lwyddiant yn danos yr heffer yma trwy gydol yr ha, a I feddwl bod pencampraig ac is pencampraig y sioe ha
yn y rhes yma eto wan. Mae o'n dipyn o gamp i'r ddau arddangoswr am eu cadw nhw yn y cyflwr maen nhw wedi wneud, achos dydy cael tymor o llwyddiannus o arddangos trwy'r ha a'r gia, dydy hynny ddim yn job hawdd. Na. Beth am yr heffer goch na, Law? Mae'n rhywbeth arbennig amdan heffa'r byr pedigree yn dod trwad. Maen nhw yn dosbarthiadau sydd wedi cynyddu mewn poblogrwydd dros y blynyddoedd. Dwi'n cofio ni'n arddangos yn un o flynyddoedd yn ôl am ond rhyw 2-3 yn y dosbarth. Mae'r argaeledd o wartheg pedigree ar gyfer sioia commercial wedi dod yn llawer iawn fwy rhwydd hefyd, gan bod yna arthwerthiannau mawr a cyson yn digwydd. Dwi'n hoff iawn o'i henw hi, Velvet. Velvet. Smooth. Good. A dim yn hawdd, yn enwedig mewn clas fatha pedigree lim fan hyn, dim yn hawdd cael un mor dda, achos yn aml iawn o'r heffrod pedigree, o'r bridwyr pedigree, mae gen nhw eisiau cadw'r goreuon i hunain i bridio honyn nhw. Felly mae teulu Pencraig wedi bod yn ffodus iawn o gael y cyfle o fynd i Glangwden i weld i gwartheg nhw leni a dod allan efo'r gwartheg maen nhw wedi wneud ono. Dyna ni Tecwyn a Bela, welon ni fe ar ddiwedd y llinell. Mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y bencampwriaeth yma, wrth reswm fe ddown ni nôl i drafod mwy ar Bela yn y man. Felly dewch nôl ato ni i gylch y gwartheg ym Mhendyn.
Croeso cynnes iawn I chi. Nôl ato ni i'w res cystadlu'r gwartheg. I ni bron iawn a cyrraedd canlyniad ym mhencampwriaeth yr Heffrod. Y beirniad James Crichton a Mike Rowlands. Mike o Fferm Dolwen, Llanidloes, Powys, James o Cumbria. Y ddau yn agosau at ddewis heffer ore y ffair. A mae Sean Eilir ac Alaw Evans gyda fi'n gwmni o hyd. Alaw, mae'n gyfle falle ac yn amser I ofyn y cwestiwn. Petai y ddau hwnnw chi fyna nawr yn sgidiau James a Mike. Ble fyddech chi'n rhoid eich garden goch? Dwi'n meddwl bod y ddau ohono ni reit debyg o ran yn teip, dwi'n meddwl. Da ni wedi cael rhywun bach o ryw drafodaeth gyna, ac mae'r ddau yna ni'n mynd i'r un cyfeiriad. Heather Offord yn y canol? Mae di tynnu'n llygad ni ers lo I ddeud y gwir. Ond a gweld I mewn ambell I sioe arall. Mae di cael llwyddiant mowr yn cael ei ddangos. A mae di bod yn wsos reit hir iddi fel heffer. Oedd I fyny yn Lanarc yn yr Alban. A gwesio eisiau dod lawr I fan hyn. Ond, chymod... Cawn weld. Fe dywelwn ni am eiliad I wrando ar bysta Mike I weid felly. Right below the judge. And secondly, I would like to thank all the exhibitors, for I know what all hard work is, and we're ready to tap the champion forward. Thank you. Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n barod I ddewis. A mae mynd I teulu Edwards. Wel, arbennig yr heffer bedegri bir lim. Kai Edwards. Mae wedi wneud I to, boys. Y megampwriaeth yr Heffrod. Yw mynd I fynd yr holl ffordd? Dyna'r cwestiwn. Cofiwch heffer sydd wedi mynd â prif bencampwriaeth y bif yma yn y ffair ers blynyddoedd, ers sawl blwyddyn bellach. A pwy allu stopio hi? Chwarae teg I Kai a'r teulu I gyd. Mae gen nhw resed o wartheg fan yn y shed neu. Mae o... Chwech anhygoel o safon. Chwarae teg, maen nhw wedi troi nhw allan arbennig. A bob blwyddyn, maen nhw'n troi nhw allan... Dwi yn y bencampwriaeth yma? Yndyn. Maen nhw I camol y fawr. Yndyn. Alaw beth am yr heffer yma? Mae'n heffer arbennig, dos o ddim dowt am hynny. A mae'n heffer yn amlwg sydd wedi siwtio'r ddau feirniad sydd yn eis. Ag wrth gwrs mae'r teuluad yn troi gwartheg allan ac yn cefnogi bob blwyddyn, a dwi'n meddwl ysa'r ffair yn ffair tlotach hebddyn nhw a dyd y gwir. Mae clod iddyn nhw am gefnogi a troi gwartheg allan, wrth gwrs, a llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Arbennig, dyna chi felly. Kai Edwards a Felfet, Glan Gwden Felfet yn cipio pencampwriaeth yr Heffrod. Kai Edwards ar y brig unwaith eto'n Llanelwedd. Ie, edrych coelio peth, ie. Wedes ti ddoi, o ti'n teimlo un o'r Heffrod gorau chi wedi ddod i'r ffair? Yndi, yn y marn I, yndi. Ond eto mae safon pawb arall I codi hefyd, yndi. Beth sy'n gwneud I mor special, ti'n meddwl? Dwi'n gwybod. Mae'n gymeriad iddi, mae'n steil a lled. Bob loc yn y bryd bencampwriaeth? Ie, diolch yn fawr iawn. Mae'n mynd I fod yn un agos? Yndi. Yndi, mae'n bystrych da yma hefyd. Bob loc I ti boi allan gwarchiadau. Diolch I fe. Pencampwriaeth y defaid. Ac ar cyflwyni'r teulu'r gydos, Bryndi Powys. Bryd y Beltec sydd wedi ennill 4 o'r 5 dwytha. Iwan! Sy'n gar! Sydd wedi cael ei. Pencampwriaeth wedi mynd i'r Robert West. Robert West, dyn ni'n mynd â hi! A dyna ni! A theulu'r Paul o Gair Llewellyn. A dros y blynyddoedd, mae'r un perchnogion yn aml iawn yn mynd â hi. Michael Owens a Helwen Owens yn mynd â hi. Am record yn y i'r teulu yna. Yn Texel oedd o Steve Lasser a Gibbons o Aberondi. Steve Lasser a Gibbons o Aberondi yn ennill y prif bencampwriaeth fan hyn. Nhw wedi ennill y prif bencampwriaeth 3 gwaith. Maen nhw wedi gwneud y benderfyniad. David Lewis Pentwyn sy'r gar yn mynd â hi. A mae'n mynd I Gymru! Cymrech ar y David, rai teulu. Tybed, be fydd y stori eleni?
Dyma ni gyfeillion y foment fawr. Fe ddechreuon ni gyda 450 o beiri a ni nawr nôl i 4. Ar ôl misoedd o baratoi, mae tynged y cystadleuwyr nawr yn wylo un dyn, sef Mr Gerall Roberts, Field Fresh, Narta James a Tyleri. On yw'r foment. Yr awr fawr wedi cyrraedd Cylch y Defaid. Just yr oriau'r ymdrech a'r cynllunio i jyst i cael i'r pwynt yma yn ded. Dwi'n chwarae teg iddyn nhw. Mae'r nerfes yn fawr nawr, James. Guaranteed. A di Gerall ddim really gallu gwneud dim drwg fan hyn. Mae nhw mor agos, y 4 par. Pwy bynnag fuddigol fan hyn. Fy'n am dadle o gwbl, dyna beth eisiau dweud. Mae da ni 4 yn y ras. Laura Pritchard o Wynedd gyda'r Aidiona. Wedyn mae da ni James Daniel o Swydd Garloiw. Fe di ennill yr Agrifest eleni'n barod gyda phar o'r smotio gyseldiroedd. Tyrion Griffiths, Tirilla yn Imbych. A wedyn teulu Geraint Davies dan yr eglwys. Wel, am line-up. Mae'r safon yn eithriadol. Gore erioed, swn i'n dweud. A mae'r 2 par canol na. Swn i'n dweud, mae'n cystadleuaeth rhwng y 2 par canol. Mae rhwng y Cymru a Lloegr. Le mae am fynd? Tyrion Griffiths o Gymru ni, a dwi'n mynd i Swydd Gaerloiw i adran pwysau'r cigydd. Oedd o James Daniel. Swn i'n licio gweld y tlws yn aros yng Nghymru, ond dwi'n meddwl mae'n mynd i Caerloiw. Gan i weld wa. Nath e fel sidestep bach hwnna, dy fe? Nath e'n cadw ni ar flaen trad y llythrenol. Nath e'n trwysio ni hwnna, dy fe, Tyleri? Do, braidd. Sut ti'n teimlo? Dwi eisiau cael un fyny ar James. Dwi eisiau just un heddiw yma. Sut mae'r babis yn nhw'n cico flat out nawr, siwr gyda'r holl gyffro yma. Tension man, Tension i egleu. A mae pawb amgylch y cylch yn teimlo'r pwysau yma. Yndyn. Mae pawb wedi mynd yn dawel. Mae wedi mynd yn dawel. Diolch yn gwybod, allai deud efo, diolch yn gwybod. Do ddim. Drama, mae fe'n cadw ni gyd yma, ie. Cadur. Dyma'r penderfyniad anodda mae rhaid iddo wneud heddiw. Sy'n dangos pa mor agos yw'r 2 bar. A dangos y safon hefyd. Dyle'r arddangosfer i gyd fod yn brwd o'r hyn. Yr arddangosfa sydd wedi bod ger bron pawb yn ystod y 2 ddiwrnod. 450 y beiri, a ni nawr nôl i 4. Mae'n gret yn dweud, Tyleri? Yndi. Chwarae teg iddyn nhw gyd. Oedd rwy'n nod fach fyna ar ei benne. A dwi wedi gwneud i benderfyniad o'n i feddwl i hun nawr. A dwi'n mynd amdani. Dwi'n penderfynu reis ar dechrau, mae jyst yn dal ni yma am y games. Oedd y dorf wedi cyffriddo chydig bod am meddwl bod e wedi wneud y penderfyniad. James? Falle rhyw ddynol fe fydd y di yn esgidio fe yn beirniadu y brif yn campwriaeth. Dwi'n siŵr am hynny. Drean o cefna cystallwyr sefyll yna mor hir. Mae'n bwysau nawr bod nhw'n cael nhw i aros yn llonydd achos nawr yw'r eiliad fawr. A di Gerall ddim eisiau dyfarid i byd henon. Chwaith. Eisiau gwneud siŵr bod yn gwneud penderfyniad cywir i fo. A mae rwy'n yn camfiafio ar yr eiliad anghywir. Mae fe'n pwyso a mesur, trin a thrafod. O rwy'n mynd i'r dde neu o rwy'n mynd i'r chwith? I Gymru neu i Loegr? Dwi'n sticio'r Sy'n licio gweld Tyrion yn y llon, dwi'n meddwl yn mynd i i'r chwith. Gan i weld o'n. Chwarae teg i fe. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i Gymru. Am yna dy gael di. Wel, am safon, am ddosbarth, am gystadleuaeth. Maen nhw'n behafio'n wych yn dydyn hefyd, chwarae teg. A Gerallt oedd yn beirniadu yn Ynys Môn, yn ffair Ynys Môn, a Tyrion Griffiths nath ennill yn Ynys Môn. Reit, gyda weld. Felly, ond dwi'n mynd i aros gyda i bar yn Ynys Môn. Tymor llwyddiannus iawn i Tyrion. Neu, dwi wedi gweld rhywbeth newydd, gwahanol, ffres, pwy a oer. Ni'n ffodus iawn o gefnogaeth y dorf sydd o amgylch yn gwylio pob dim yn digwydd. Gwylio'n ofalus. A pam yn eithgar nawr eisiau gwybod pwy sydd wedi gwneud i.
pawb yn anesmwythio. Diolch yn penderfyniad hawdd o gwbl ydy. Na. A chymod war y teg i Gerall, mae'n y bwysau rithral yr ysgwyd yma. Oes. Mae'n dangos y parch i'r cystadleuwyr hefyd, yn cymryd yr amser i wneud y penderfyniad. Drwchwch ar y boi na sydd ar ei wyneb. Driad a Gerall. Mae fe 3,000 ar filoedd o wyn y flynyddol, ond mae hwn yn benderfyniad anodd iddo fe. Fantastic, well done. Da iawn, Sirio. Tyrion Griffiths! Ti isa dim becher curo y brif bencampwriaeth Ffair Cymru 2025. Fantastic. Eros i'n anghywir am y tro cyntaf. Dwi'n hapus i Tyrion. Tyleri yn anghywir! Yna dim byd o gwbl rhwng y ddau par. Na, hynny'n amlwg doedd. Y breuddwydion yn dod yn wir yn dywe. A na i nawr i fynd i weld Tyrion Griffiths sy'n amlwg wedi cael ei blesio yn ei seithfa nef wel Tyrion. Da iawn ti. Waw. O'r diwedd. Be mae fe'n i olygu? Wel, pob beth. Dyna un beth o fi wastad dweud, dwi eisiau ennill yma, a dwi'n neud o fan so dwi. Ti'n gweithio mor galed? Mae'n cymryd pob beth. Mae'r gymaint o preparation o beth. Mae'n cymryd lot o oriau i gallu ennill o. Speechless, really. Ti'n dweud y dwbl, Ffair Ynys Môn a nawr yr un fawr. Wel, Ffair yr un bwysig. Siw mae'n swno? Prif bencampwr Ffair Cymru 2025. Diolch yn fawr iawn. Ceri mwynhau, llangwyrchiadau. A llangwyrchiadau mowr i ti. Da iawn ti. Ti'n hapus? Ynddo. Yeah. Thumbs up. High five. Wey! Da iawn. Na di, mae pawb yn wen o glist i glist yma. Dewch i ni fynd draw at Branwen wan i ni gael rhagolygod y tywydd. Helo na, pnawn da iawn i chi ydi mae'n parhau yn sych ac yn braf yma yn Llanelwedd yn gymysgedd o awyr las, cymylau gwasgaredig a chyfnodau heilog. Ond be am weddill y wlad? Wel, yn gyffredinol yn ddiwrnod sych, braf a heilog, heblaw am ambell i lygedyn o law yn Sir Benfro. Tymeredd ar 10 Celsius, y gwynt yn chwythu'n gymetrol o gyfeiriad y gogledd. Mi fydd heno wedyn yn dechrau yn sych ac yn glir cymylu wedyn o'r gorllewin wrth i'r noson fynd yn ei blaen. Mi fydd hi'n sicr yn noson rewllyd i'r rhan fwyaf ohono ni. 4 gradd is lawr rhewbwynt ar isa yn y mewndiroedd. Mi fydd y gwynt yn chwythu yn weddol ysgafn dros nos. Wedyn mi fydd fori, wel, yn ddiwrnod dipyn yn wahanol i heddiw yn ansefydlog. Mi fydd na fand o law yn cyrraedd ni o gyfeiriad y gorllewin wrth i'r diwrnod fynd yn ei flaen. Mi fydd y tymheredd ychydig yn fwynach na dechrau'r wythnos, rhyw 12 gradd ar ei ucha. Symud ymlaen wedyn i edrych ar ddydd Iau yn parhau'n ansefydlog, ond y tymheredd yn codi unwaith eto i fod yn rhyw 15 gradd ar ei ucha. Edrych ymlaen at y penwythnos, wel, mae'n parhau i edrych yn weddol ansefydlog. Ond erbyn diwedd y penwythnos, erbyn y Sadwrn a dydd Sul, wel, mi fydd y tymheredd wedi gostwng i fod yn rhyw 10 gradd. Diolch, Branwen. Wel, mae dy gyfnod di yma yn Llanelwedd yn tynnu ti i derfyn i'r argraffiadau yn sydyn cyn i ni fynd at y newyddion. Dwi wedi cael amser hyfryd, mae wedi bod mor brysur. Dwi wedi cael bwyd hyfryd, dwi wedi gweld crefftau hyfryd. Dwi wedi cael... Bagia, chwaith nag oes? O, da. Wel, ti'n bod, gorfod o ddewis i fas rhywbeth. Mae'n siopal ar ffordd na. O'r gorau, da ni'n eich gadael chi am ryw fymryn bach rwan y newyddion ddaw nesaf ar S4C, ond da chi, peidiwch am mynd yn rhy bell.
Helo na pnawn da. Mae ysgrifennydd iechyd Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi cyhoeddi y bydd y dreth a'r siwgr yn cael ei hymestyn i gynnwys pecynnau ysgytlaeth a lattes, a hynny am y tro cyntaf. Ar hyn o bryd mae diodydd lleithog wedi ei heithrio o'r dreth, ond mae'r newid yma sydd i fod i ddod i rym yn 2028 yn golygu y gallai'r rhai diodydd gyda llaeth fod yn ddrytach. Fe ddaw cyhoeddiad West Streeting ddiwrnod cyn y gyllideb. Ar ôl tridiau o drafod, mae swyddogion yr Unol Daleithiau wedi dweud eu bod yn credu bod Wcrain yn barod i arwyddo cytundeb heddwch, a bod yna ddatblygiadau ar ochr Rwsia hefyd. Hyn, roedd yna ragor o ymosodiadau gan y ddwy wlad dros nos. Yn Llys y Goron, Caerdydd, mae cyflenwr cyffuriau sydd wedi gyhuddo o lofruddio dynes 20 oed mewn fflat yn Rhondda Cynon Taf ym mis Mawrth wedi dweud ei fod yn credu mae'r bwriad oedd dwyn cyffuriau ac nid bod yn dreisgar. Bu farw Joanne Penny ar ôl cael ei saethu yn Llys Illtyd Ton Ysguboriau. Mae Joshua Gordon a 4 person arall yn gwadu llofruddiaeth. Yn ôl adroddiad gan Gyfoeth Naturiol Cymru, mae bron i 2,000 o rywogaethau mewn perygl yng Nghymru. Yn hytrach na defnyddio dulliau asesu traddodiadol, Cymru yw'r wlad gyntaf yn y Deyrnas Unedig i nodi ei rywogaethau mwyaf prin yn seiliedig ar ble mae'n bosib dod o hyd iddyn nhw. Yn ôl y corff, mae angen gweithredu ar frys. Mae'n hanfodol bwysig bod yr adroddiad yma yn cael ei rhai ar yr adeg yma. Da ni'n gwybod bod yna'r gyfyng natur a da ni yn ymwybodol hefyd rwan bod gymaint o rywogaethau mewn perygl. Mae'r adroddiad yn rhestru 3,000 o rywogaethau. Ac o'r 3,000 yna, mae tua hanner nhw mond yn bodoli mewn un safle drwy Gymru. A da ni hefyd, wrth gwrs, da ni wedi gweld rywogaethau yn diflannu dros yr 20 mlynedd dwytha. Ac yn 85 oed, bu farw'r athro ac awdur Hazel Walford Davies. Yn arbenigwr ar fyd y ddrama yng Nghymru, roedd hi'n uwchddarlithydd ym Mhrifysgol Aberystwyth ac yna'n athro ym Mhrifysgol De Cymru. Roedd hi'n awdur a golygydd ar sawl cyfrol nodedig, a hi hefyd oedd un o'r awdurdodau pennaf ar fywyd a gwaith Sir O.M. Edwards. A dyna'r cyfan am y tro, mi fydd Nia Cerys yma a phrif straeon y dydd am 1/2 awr wedi 7. Tan hynny felly, pnawn da.
Da iawn ti. O, diwedd. Be mae fe'n olygu? O, pob beth. Dyna un beth, o fi wastad dweud, dwi eisiau ennill yma, a dwi'n neud o fan. Does it ever wear off, the feeling of winning? No, it's always incredible, just like the first time. Ar y brig yn faith eto yn Llanelwedd. Ie, eto am coelio beth. Da iawn ti. Ti hapus? No. Yeah. Thumbs up. High five. Play! Croeso mawr I chi yn ôl ato ni yma I Lanelwedd ar gyfer sesiwn ola Ffair Eia 2025 I ni yma prynhawn yma ar S4C. Mae yna raglen o uchafbwyntiau heno wrth gwrs yng nghwmni Mari Love Green ac Ifan Jones Evans honno am 9 o'r gloch. Rwan mae'n sylw ni rwan yn troi o'r cystadlu at y gwerthu, fe ddawr aucsiynna, ac yn y fan honno yma'r ddrama fawr, ac ymhen rhyw awr, mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at werthu prif bencampwr y gwartheg beef. Mi fyddwn ni ar flaena yn seddi bryd hynny, ond dyma sy'n mynd am bryd ni cyn hynny. Cyn bo hir, pencampwriaeth y bystych, ac wedyn, prif bencampwriaeth y gwartheg. Gwerthu par o Dutch Textiles Tirion Griffith oedd yn bencampwyr y defaid. A mwy o geffyl yr adran ec y merlod Cymreig o Deip Cob. Ydy wir, mae'r cystadlu yn parhau. Da ni'n codi cwr y llen rwan ar ddrama'r prynhawn. Diolch ni weld wedi hanes yn tîm ni ym mhob cornel o'r maes yma'n Llanelwedd. Mae pawb yn edrych yn brysur iawn I mi. Dwi ddim am darfu ar bethau ynghylch y gwartheg. Na'r defaid chwaith, maen nhw yn ei chanol hi yn y fan honno. Felly dewch I ni fynd draw I gylch y ceffylau I glywed be ydi hanes Helydd Cynwal a David Oliver. Helydd a finne wedi trafod gwisg bore yma. Ddim yn siŵr bod ni'n gwisgo pinc efo'n gilydd. Ond yr adran ec wrth gwrs. Y pethau pwysig. Y pethau pwysig. Y ceffylau, nid ni. Wel, yr ebolion blwydd 14 sydd yn cystadlu ar hyn o bryd. Ac Helydd, dwi wedi gwirioni a faint. Maen nhw wedi cefnogi na iawn yn y ffair eleni yr adran yma. A braf cael gweld gymaint o'r dda yma'n cystadlu hefyd. Mae'r niferodd lan ers y llynedd a mae hwnnw yn ei hunan yn esbonio pob beth yn dyweg yn argoeli'n dda ar gyfer y dyfodol. Ac yn y dosbarth yma, yr ebolion blwydd, wyt ti'n gweld yr eiddfedrwydd yn datblygu? Wrth gwrs, mewn rhyw 6 wythnos, fydd rhain yn cael ei weld yr rhai dwyflwydd. A cyntaf ei onawr mae'r oedran yn newid wedyn. Felly, ni'n gweld yr eiddfedrwydd yn rhain yn bendant. Ac ambell un fan hyn sydd wedi bod yn llwyddiannus trwy'r ha I gyd. Ac mae'n braf cael gweld nhw'n dod nôl I frwydro cystadlu yn erbyn I gilydd yma I weld pwy fydd yn gipio'r wobr gyntaf yn y ffair Eia. Wel, maen nhw yn ymgynnull ac mae'r cynta wedi dechrau dangos. Dyma ni pen chwyntan Jack the Lad, allan o'r march Glynwyn Tarango a'r gaseg Llamri Esther yn eiddo I Lia Wwrl. Jack Bowerman yn dangos trenewydd Nathan wrth y march trenewydd Canelo ac allan ystynod Royal Treasure. Oedd hwn yn drydydd yn y sioe haf yma yn Llanelwedd. Nawr, mae Llechfain Eliminator o'r march Donis Highwayman ar gaseg Pen y Brenin Sing Song. Lee Harris yn berchen ac mae'n gallu bod ychydig bach yn betrysgar weithiau dwi yn y cylch chwarae teg. Mae o'n gallu bod yn eitha beryglus dan draed, mae'n rhaid ddeud. Mae ni Arthen Cadfridog o'r march Tintilla Manawo ar gaseg Llanidan Baby Doll. A Lisa Wigglesworth yn berchen fan hyn. Dyma ni Crossfield Red Fox, yn berchnogaeth Angela MacDonald Roberts. Infield Black Russian, dan berchnogaeth Hannah Parr. Wrth y march Infield Geraint ac allan o Glynwyn From Russia With Love. Enw cyfarwydd fyna. 2435 fan hyn fi'n credu. Sef Pen Lliwch Maxen. O'r, Margaret Owen. A'r march Fronarth Robin ar gaseg Pen Lliwch o'r Emai.
tryfel KDB sydd gyda ni yn y fan hyn. Gan berchnogaeth Kimberley Heffer wrth Caebryn Endefa. Drown ni'n golygo nawr a 3 fendigaid Houdini o y march Springgrove Jackpot ar gaseg rhyd fendigaid Hydolus Aur. Dyma ni Kate Williams, ringside Sirius Black wrth y march Popsters Jacob Gloucester sydd wedi ennill yma fel ebol yn y gorffennol ac allan o ringside Kiss for Keeps. O'n blaenau ni nawr, mae San Greek Toy Soldier o'r march Eslyn Dictator a'r gaseg Pafadine Top Model yn eiddo i Gwilym Howardson. Cwm Mawr Avenger, gan berchnogaeth Cam Bousfield. Wrth y march Pantafyd Rowlo ag allan o Cwm Mawr Olivia wedi cael ei magu gen Hannah Lewis. Maen nhw'n dal i ddod, David. Mae hon yn ddosbarth ar y ferchog. Blacwen, how you doing? O'r march, Parc Daniel a'r gaseg Blacwen Starry Eyed. A Sam Neil yn berchen ac yn dangos hefyd. Thomas Jones yn dangos menau Lord Conra wrth y march Blaen Cila Bonheddwr ac allan o'r gaseg menau Lady Connie yn berchnogaeth Peter ac Ann Jones. Lly pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i roi yr argraff cynta i'r beirniad. A Jack dyma fe, Kingham. ie, o Felyn Heli a digon o waith o'i flan i ddifarnu. Pwy fydd brenin y bystych? Wedi fynd i best o sgwerfil goch! Mae Cymru yn teirnatu ym mhob pencampwriaeth llynedd. Ond mae'r fraint wedi mynd tu hwnt i'r ffin droion. Wedi mynd i wlad yr haf, sydd i Charlie. Wedi mynd i'r Alban. Wedi mynd i Anglo Island. I lle yr eithi lenni. Wel, mae pencampwriaeth y bystych wedi cychwyn tu ôl i ni yma ynghylch y gwartheg, a dwi'n cael cwmni Alaw Evans o Gricieth a Siôn Eilir. Ni'n edrych mlaen at hon yn fawr iawn hefyd yn dyn ni, Alaw. Mae'n wledd eto i ni weld yn y cylch gwartheg, gymaint o fystych di dod ymlaen. Mae'n mynd i fod yn sialens a hanner i'r beirniad, dwi'n meddwl, prwma. Bos ac o'n i bai, a Siôn, bystych o safon hefyd yn does. Oes, da iawn, chwarae teg, bod fatha'r heffrod yn blaenorol. A chybod, dydy rhywun ddim yn dueddol o weld bystach yn aml iawn rwan yn dod i'r brig. Na. Ond chymod... Dwi'n di digwydd ers aml i flwyddyn. Na chdi. Dwi'n cofio newydd Bryn, bydd o'n beirniadu yma yn 2016. Mi roth o bystach o'r Alban i fyny, ac dwi'n cofio hwnnw yn bystach reit unigryw. Y bystach penol gwyn. Ia, Cwmffon Wen yn efo. Yr traddodiadol Cwmffon Wen, ia. Ddim yn aml iawn, da chi'n gweld rei efo Cwmffon Gwyn? Tydyn nhw ddim na, oedden nhw ffasiwn iawn rai blynyddoedd yn ôl. Dwi'n cael y sawl un acw. Lot yn deillio allan o'r hen fryd Charolais oedd o gwmpas bryd hynny, ond na. James Crichton o Cumbria sydd yn beirniadu. Dyna fe, neu dylen ni wedyn un o'r beirniad. Mae yna ddau wrth gwrs a dyna'r llall i chi. Mae yna Mike Rowlands, Fferm Dolwen, Llanidloes. Y ddau yn dod ynghyd ar gyfer y pencampwriaethau yma, pencampwriaeth yr heffrod a'r bystych. Mike yn gweld y bystych nawr am y tro cyntaf, achos beirniad i'r heffrod oedd e ddoi yn dyfe, felly mae'n gyfle da i fe nawr i gael ei ddwylo arnyn nhw. Yndi, a'r peth di, pryd mae'n y ddau feirniad, fel oedd Alaw yn sôn yn flaenorol yn yr dosbarth yr heffrod, yn aml iawn bosib, bod gennych chi ddau feirniad yn edrych ar deip gwahanol, felly mae isio nhw gytuno, ond wrth gwrs, Mike yn gweld nhw am y tro cyntaf. Mae'n eitha gwledd i James hefyd, weld i'w line-up yn dydy. Ydy, mae gweld ffrwyth i lafur o ddoi o'i flaen, lle, ac wrth gwrs mae o'n gyfle i Mike ddod yn gyfarwydd efo'r gwartheg a gobeithio dod i gytun y ddau efo nhw efo'i gilydd efo 6 fydd yn symud ymlaen ar gyfer yr dewis dwytha. Dyna fydd y rhestr fer, a law ti'n llygad dyle yn tynnu nhw mewn tynnu nhw lawr, felly dylen ni wedi 6. A mae yna fystych arbennig fan hyn. Ni'n gweld Rhys fan hyn ar bystych di. Rhys yn cystadlu, mae yna ffair am y tro cyntaf gyda'r gwartheg. Y boes y moch i nhw wedi bod, a maen nhw dal yn cadw moch wrth gwrs yn rhoi'r air. Wedi cael llwyddiant mawr dros y blynyddoedd gyda'r moch a wedi ennill i ddosbarth yma ddoi hefyd. Ond dyma ni'r eidon di Cymraeg, gwelson ni fyna nawr Elgan Tinant, Elgan Evans.
Ag Emyr Owen drws nesaf fe ddau fistach di a bobl bach. Mae yna gigarin Emyr hefyd yn does. Mae nhw ddau fistach di da iawn. A mae hwn mae'n glod i'r ffair mae'n Gymru. Mae o'n ddosbarth unigryw iawn iddyn nhw. Dwi'n nabod Emyr yn rei da. Mae o'n gweithio fy ni yn yr auction yn Llanelwy. A mae di wneud o fistach mor fawr yn pwyso yn o agos i 800 kilo, mae o'n dal, mae'n cario i bwysau mor dda ac yn symud y dda o fistach mor drwm. Mae'n anferth alaw, yn dweud. Wel, dych be, mae o'n arbennig bod nhw wedi medru cael digon o niferoedd i fedru splitio'r dosbarth. Dwi'n meddwl bod hynna'n arbennig. Dwi'n meddwl bod ni wedi gweld dau eidion Cymraeg yn y line-up perioed o blaen. A mae hynny'n gefnogol iawn tuag at y bryd a dyfodol y bryd. Heb os nac o'n i bai. Mike Rowland sy'n ni'n gweld fan hyn nawr tein o'r beirniad fel sonio ni'n gweld y bystych yma ac yn cael ei ddwylo arnyn nhw am y tro cynta. A mae'n mynd lawr at Phil Price a teulu Edwards wedyn fyna Dion Edwards a mae'n dod nôl at Lyn Calcraft yn fyna sydd yn arwen yn dyfe? Un peth sydd yn amlwg o edrych gymharu'r rhes o fystych i'r heffrod. Mae'r bystych i weld ar gyfer y taledd yn dipyn trymach na'r heffrod. Ac o edrych ar y 6 nath nhw dynnu allan yn flaenorol ar gyfer y heffrod, mi oedd pwysau rhywbeth oedd yn dod mewn i ystyried gen nhw. Byswn ni'n dychmygu o edrych ar y 6 nath nhw dynnu ymlaen. Mae'r bystych chydig bach yn drymach i weld. Sy'n ni'n cytuno. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd wrth gwrs ym mhencampwriaeth y bystych. Lot o grafi pen, lot o bwyso a mesur hefyd. Felly dewch nôl ato ni yn y man.
Y cystadlu mynd o nerth i nerth fan hyn gyda'r adran ec, y merlod Cymreig teip cob. Finne a David Oliver yn edrych ar y cystadlu, a David gyda'r dosbarth yma, yr ebolion blwydd ddod, mae yna dipyn o amrywiaeth o fewn un dosbarth. Oes, mae'n glamp o ddosbarth o ran niferoedd, ond o ran amrywiaeth hefyd o fewn yr adran ec. Dyn ni'n gweld y teip mwy, teip llai, mae yna teip fwy na yn gryfach. Mae yna rhai sydd yn dilyn y cob chydig bach mwy, rhai sy'n dilyn y pony chydig bach mwy. Felly dipyn o waith gen Jeff King am ar y drefn ar ryw fath o patrwm ar rhain sy'n ni'n dweud. Ac yn adlewyrchu wedyn ni y llinach a'r bridio. Yn bendant, dyn ni'n gweld lle mae'r dylamwad falle a magu gwahanol a teipio gwahanol, mae rhai yn ffafrio o fewn yr adran hefyd yn fan hyn. Felly yn gyntaf ar hyn o bryd, dyn ni'n gweld ar chwith yn fanna, mae Trynewydd Nathan ac yn Jack Bowerman yn fan hyn. Yn yr ail safle mae ringside Sirius Black gyda Richard Pittman yr un ddi, a wedyn just yn drydydd wedyn mae infield Black Russian. A'r brido gwahanol yn teilwra i wahanol ddyletswyddau? Yn bendant. Mae wedi gofyn i'r un sydd yn ail fynd allan i gerdded allan eto. Dyma ringside Sirius Black gyda Kate Williams a Richard Pittman yn arddangos. A tybed, ydy o wedi gweld rhywbeth yma'n hyn? Be di'r... Achos mae'r cerddediad ar drot yn ôl tuag at y beirniad yn bwysig i weld symudiad yr adranec. Fel pob un o'r adrannau eraill, y symudiad yn bwysig. Ond mae'n debyg bod o wedi gweld rhywbeth neu wedi just meddwl bod o wedi misio rhywbeth falle. Wedi gofyn yr ail a'r trydydd yn neud yr un fath felly. Felly infield Black Russian yn cerdded i lawr ac yn mynd i trotio nôl eto. So falle bod o'n trio penderfynu rhwng y ddau falle. I weld os fydd yn newid sefle. Os oes yna oedi yn y cerddediad neu'r drot a bod e ddim mor llyfn a beth ti'n ddymuno, odi hwnnw mynd yn erbyn? Gallu weithio'n dibynnu ar be mae o'n poeni amdano fo. Ydy o jyst eisiau gwneud yn siŵr pyn di'r un sy'n mwyaf syth yn symud o'r ddau, neu ydy o eisiau gweld pwy sy'n mynd i roi sioe gorau ymlaen? So felly maen nhw wedi cadw nhw'r un peth, felly Trynewydd Nathan yn ennill, ac yn yr ail safle wedyn ringside Sirius Black ac yn drydydd. Dyna ni ringside Sirius Black ac yn drydydd infield a Black Russian. Ond yr enillydd, Jack Bowerman, Trynewydd Nathan. Jack Bowerman yn berchen ac yn dangos. O Glynebwy. Ac yn enw cyfarwydd, ni'n aml yn gweld y fan hyn yn yr haf yn ogystal â'r Ffair-eang. Ynden. Jeff Kingham, Brydfa, Mae Llwch o'r Felin Heli yn cyflwyno'r rhosglymau yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd. Well, Jack Bowerman, no stranger to success here on the hallowed turf, but this one seems to look like it means a lot to you. Yeah, he was named after my late brother-in-law we lost last year, and he means a very lot to us, this colt. He's had a brilliant season. His mother actually won this as a yearling as well, so it's it's in the blood. Yeah, hopefully. Well, you've got a little bit more running to do, and then you're back in for championships. Thank you very much. Many, many congratulations, and good luck. Thank you. Cheers. Diolch. Bydd Glynebwy yn dathlu heddi wrth weld Trynewydd Nathan yn codi i'r brig. A phrofiad y perchenog Jack Bowerman yn dangos fyny hefyd yn amlwg ar brynhawn dydd Mawrth yma yn y Ffair-eang ac yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf. Mae sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media. Please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Subtitles are also available. Any problems, please contact our viewers hotline. I ni'n cyrraedd pen llanw cystadlu pencampwriaeth y bystych yma'n Ffair-eang 2025. Y beirniad James Crichton a Mike Rowlands wedi bod wrth i'n ddygyn a maen nhw'n agosau at ganlyniad. I ni bron iawn yna. A mae Sean Eilir ac Alaw Evans gyda fi o hyd. Lle mae'ch arian chi mynd? Alaw yn gyda?
meddwl bod ti'n dasg chydig bach anoddach tro yma yn y bystych nag ydi bod efo'r heffrod. Os dyn nhw'n mynd i ddilyn yr un ffurf a steil a'r heffrod, maen nhw'n mynd i fynd am bwysau bach digon cymhedrol yn yr 500, chydig bach, 600. O gwmpas y 600, ie. Sean? Ie, Pen ar y bloc. dyn nhw'n studio 2 tro yma i... Na fo. Ma di mynd am Fystach y Gwyloj. Gwyloj. Arbennig iawn. 1.46 wedi mynd â hi. Bang on yw ei enw e. A mae'n gradu'r a hanner y dwe. O'n i'n studio bystach yma yn y crush cynt byd o'n nhw'n neud o i fyny. Ac o'n erw stamp mwy o ofnadwy arno i ddeu gwir, chymod. Gorff yn dydi? Mae di bod yn dipyn o gystadleuaeth rhwng y bystach di yma a Wilodge. Wrth gwrs, mae gen nhw 2 bystach yn y 6 ola. Mae'r coch di bod yn natur ennill y dydd yn y sioe dweitha, ond dwi'n gweld bod hwn y bystach di yma'n edrych ar ei orau heddiw. Y pŵer, welon ni o'r tu ôl fyna do alaw, y pŵer a'r lled na yn mynd yr holl ffordd ymlaen ar hyd y platiau cefn ymlaen at yr ysgwydd. Yndi, mae o. Mae yna anifel arbennig iawn mae di ennill y dydd heddiw yn y bystych yn dydi. Llongfarchiadau mawr iawn iddyn nhw a bang on heddi. Oh, Paul Tibbets, llongfarchiadau, congratulations. Thank you You had 2 in the short list, incredible. Yeah, brilliant. We had two in the short list, both homebred, so that's special. Makes it extra special, doesn't it? Yeah. So yeah, to see him being born and then to this point, it's what it's all about, really. What makes Bang On so special, do you think? He's just got that bit of X factor. He's a bit stylish. He's got a bit of attitude. You know, he's what you want in a show beast. You know, we like to produce show cattle that present themselves and show well, and he's got that in abundance. And winning at the Winter Ffair is always a special occasion, I'm sure. It's a special place to come. You know, the atmosphere, the crowd, and the stock obviously is second to none. So absolutely, it's good to be here. And to come out on top then is something quite special. Llongfarchiadau, and we have to talk to Maddie, of course, who's done an excellent job. Maddie, arbennig, llongfarchiadau, well done. Thank you very much. How were the nerves? Yeah, I was very nervous. You were down the far end, out the way, really. We couldn't see you properly from where I was standing. Yeah, it's fidget, but no, he's done well and it's paid off in the end, so yeah. He's a good lad, isn't he? Yeah, really good. Thank you. And he wants to talk too. No, wonderful. Congratulations, guys. Oh, and he wants a kiss, does he? Good boy. He thinks it's a lollipop. Hey, congratulations. And good luck now, of course, in the main championship. See how it goes, isn't it? Okay, yeah. We'll see. Diolch yn fawr. Cheers, thank you.
Amser gwerthu ynghylch y defaid. 2,000 o bunne. 520, dyna hi. 800 punt. O, da iawn, chwarae teg. Ac mae amrywiaeth mawr ym mhrisau'r para o flwyddyn I flwyddyn. 1,000 o bunne, 250 o bunne. 220. Y record am bar o Beltex yn 2008. Fantastic! 3,400 o bunne. 650 y pen oedd I llynedd. Fabe Fresh wedi ennill y bit fyna am 650. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Be fydd y pris eleni tybed? Mae Cylch y Defaid yn bwnsio erbyn hyn gyda'r adwerthiant yn ei hanterth. A mae'r pencampwyr ar fi'n cam I mewn i'r cylch, ond cyn hynny ni'n mynd I gael sgwrs ag arwen ni'n trwy'r cyfan oll mae James Ellis o gwmni Morris Marshall yn pŵl. Croeso ato fi, James. Diolch. Mae'n ffair go iawn go nawr, ydw I? Andi. A pawb wneud gan I weld, pa mor ddod nhw bwcedi'r prynwyr? Andi, a lot o bobl ma. Pressure reit dda ar hyn o bryd, edrych. A I ti'n gweithio I gwmni Morris Marshall yn pŵl, a chi'n gweld rhyw 10,000 o defed a o un bob dydd llun fyna yn y trasiwm. Sut mae pressure I bod drwy'r flwyddyn? So ie, dyn ni'n reit ffodus, fel today, dyn ni'n cael 10,000 o defed pob dydd llun. Pressure I bod yn dda lenni. Mae'r pressure wy'n tew wedi codi y ffefnos diwetha, 20 pence roughly. Hwna mwy I wneud efo dolyg ar fi'n dod. Ond ie, mae pob peth I bod yn dig, wedi bod yn gwerthu dda ar un o bryd. Mae'r pencampwyr, James, wedi cyrraedd y cylch. Felly, gan I weld sy'n mae am fynd. Chwarae teg, Tyrion Griffiths o ddim bych sy'n berchen y par buddigol yma a edrych arnyn nhw. Bydde ti sio'n brawd iawn I weld 10,000 o rein yn cyrraedd y trasiwm bore dydd llun nesaf? Maen nhw'n defed I bod yn deg, edrych ar y siap nhw, mod i'n gwneud job dda I bod yn deg efo. Maen nhw'n dod allan o'r adran y cyfandirol. Texel o'r iseldiroedd ydyn nhw. €2. Felly, faint ti'n meddwl maen nhw am fynd am? Well, how long's a piece of string, Maynard? Dwi'n siŵr, ond fyswn ni'n meddwl, dylse fod yn gwneud, 5-600 yr un, fyswn ni'n gobeithio. 47 kilo. 47 kilo. Petai ti'n gwerthu rhywbeth fel un yn y trasiwm nawr ar ddiwrnod arferol, faint fydde ei gwerth nhw? Os fyswn ni'n mynd yn ôl trade fwy, fyswn ni'n dweud fyswn nhw'n probably o gwmpas 200, 220. Ond achos mae'n sioed Aeaf, a mae'r bwtseriaid ma isio'r tystus gryf, fyswn ni'n meddwl, fel dweud, mae'r 550 yn barod. 650, 600. Chwarae teg. Mae'r cigyddion yn eiddgar ydyn nhw dangos cefnogaeth i'r ffermwyr. Wel, mae'n neis weld y cefnogaeth. 1,000 o bunnoedd! Hwna'n anhygoel! Chwarae teg o diawl o pris. Na'r ucha mae wedi bod ers blynyddoedd maith. Wel, mae'n neis weld y pris yma, fel te mae ffermwyr yn cael ei rewardio. Mae'r beirian yn mynd amdani nawr, beirian y prif bencampwriaeth. Be sy'n mewn? Gerallt, dwi'n meddwl. 100 o bunnoedd! Unbelievable. Mae hwnna'n arbennig yn dweud? Yndi na, fel te, mae'n neis weld y pris yma o'r ma. Mae'n nôl mewn, dwi'n meddwl. Mae mas, mae'r beiriau mas, Gerallt Roberts, field fresh, mae'n gefnogol iawn i'r ffair, ond mae mas ar hyn o bryd. Neith o dod nôl. Mae pwysau yn ysgrifennu fe nawr. Pam yn edrych arno fe? Neith o dod nôl. Mae'n mewn! Mae'n mewn! Pam yn ysgrif? 1,500. Anhygol. 500 o bunnoedd, ond nid i'r beiriad, oedd yn agos iawn chwarae teg iddo fe. Chwarae teg, a'r is-bencampwr sy'n mynd I fod mewn nesaf. Wel, y bydd o'n cyffrodd yna, ynddo fe? Yr ail ellion, yr is-bencampwriaeth yn camu mewn i'r cylch, o iddo James Daniel o Swydd Gerloyw, a dyma'r ail ellion pwysau'r cigeg hefyd. So mae un o rhain yn hwrw, a mae'r llall yn Beltex pedigree. Felly llalle rhywun prynu rein er mwyn cael hwnna I fagu. Wel, digon posib, ie. Mae'n lot o potential yn nhw I mynd am nhw ymlaen I fel te I magu. 600 o bunnoedd, hwnna'n bris da am y gilwobr. Anhygol, fel te a reserve champion.
800 o bunnoedd? Y beiriad yn gweithio galed yn roed o'r agor, Gwylich, Roberts o Feel Fresh. Mae'n neud ei job yna, chwarae teg o. Mil o bunne? Anagol, dio, chwarae teg. Mae rhywun yn dweud gres i drad i'r beiriad, dwi'n meddwl. 1000 o bunnoedd. Mae fe mewn. Mae mewn. Mas. Allan. 100 o bunnoedd. Wel, am brisiau arbennig, a mae'n clodfori'r cyfan yn dweud. Andy. Yn dangos bod y diwydiant yn eisiau dangos cefnogaeth yn dyfa. Andy, mae'n neis weld y ffermwyr yn gael y prisio yma dda, achos mae'n lot o waith yn mynd mewn i'r cadw'r defyd yma. Mae'n neis weld pobl yn neud pris. Wel, fe fydd nifer o bobl yn cael cigoen blystus iawn, dwi'n meddwl, yn y dolyg o Mari Plat. Fyswn ni'n meddwl. Y gorau oll yn amlwg o Ffaeria Cymru. Diwedd glo perffaith o Gylch y Defed. Cofiwch am yn cystadleuaeth, cyfle i ennill taleb gwerth campynt i wario yn eich siop fferm leol. Gwyliwch y fideo ar y wefan ac atebwch y cwestiwn yma. Am faint gwerthwyd Twilight, prif bencampwr y gwartheg yn y Ffaeria llynedd? 4,500, 7,000, yn ta 8,500. Mae'r rheola ar y wefan ac mi fydd y gystadleuaeth yn cau brynhawn Mawrth y 15 am 4 o'r gloch. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi enw'r enillydd ar yr rhaglen o uchafbwyntiau nos Sul. Pob lwc i chi gyd. Yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob sydd dan ein sylw ni, ac y dosbarth i'r ebol lesu neu adferch blwydd ac y heledd. Dyn ni bod yn mwynhau yn do, mae'r adran ec wedi bod yn hyfryd reit. Ydy, mae, wy'n gwybod sy'n wrth dy fodd di, a gyda'r dosbarth yma, mi gaethon ni hwyr ddyfodiad, oedd yna 9 i ddechrau, ond oedd yna un reit ar y diwedd wedi bod yn dangos, a mae hwnna'n stori lot fawr o'r dangoswyr wedi cael deuddydd prysur iawn. Yn bendant, a lawr i ryd yma'n hyn 2244, a dyma Popsters Nursery Rhyme, yn bechnogaeth Jenna a Jennifer Dart, Ynys Môn a'r het wedi diod. Wel, fydd Lowri Reid yn boblogaidd iawn wedi wneud i gwaith yn wych yn dangos fyny. Felly, wrth gwrs, Lowri yn cynhyrchu ar ran y dat o Ynys Môn. Ac mae'r eboles bach yma wedi cael blwyddyn da iawn, wedi bod yn llwyddiannus trwy gydol y tymor dangos, ac mae Lowri wedi gwneud job dda chwarae teg. Ac Popsters Nursery Rhyme o'r march Coston Royal Edition a'r gaseg Popsters Music Star. Wedi cael ei fagu gen Justin a Heidi Davies lawr wrth Gloucester. Dyma ni Gareth Lapping wedi cael cyfnod prysur iawn dros y ddeuddydd diwetha. Wrth gwrs, dyn ni wedi gweld dipyn o Gareth yn dangos Border Valley Roses for You yn bechnogaeth Lauren Hudson. Ac yn trydydd wedyn mae Eleri Walters gyda 30 tywysoges Ruby. A Tony Newman yn fan hyn yn dangos ar rhan i bartner o, Jane Carmichael, Starcrest Shebang. Wel, Lowri Reid, ti wedi dychwelyd 2 noson yn ôl o Australia, ti wedi meid ei bilth, a nawr ti wedi ennill y sioe Ffair Aeaf. Sut ti'n teimlo? Neu blaf falle wedi blino? Wel na, mae'r blinder di fynd nawr. Ti wedi cael hwyl wrth o rown ar rhedeg romal, dim blinder i weld. Wrth gwrs, yn dangos ar Anjan y dat, mae Jenna ma fi'n meddwl. Ydy mae wrth yr ochr fan hyn, so lyflu bod hi yma hefyd. A hapus iawn gyda'r eboles, wy'n siŵr. Ie, wrth y modd ydy. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi a pob lwc yn y pencampwriaeth. Diolch yn fawr. Mae dangos yn swydd môr bwysig a Lowri Reid wedi rhoi o'i gorau, a hynny ar ran Jenna Dart. Popsters Nursery Rhyme yn dod i'r brig ac yn cipio'r garden goch, llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Shed boch, a di hwthio'n ffordd i'r tu blaen yn barod am yr ocsiwn fawr. A di ffindio gwyneb cyfarwydd hen ffrind i fi ar Shed boch, Hugh Williams. Fi'n o lew? Fi'n gael o'n symau. Dwi'n dweud Hugh Williams, Hugh Bush wyt ti, bawb ynddo. Felly ni'n cael yn nabod, ie. Ie, erbyn hyn. A mae yna dred golew ar y funud, oes i? A nhw'n gwerthu'n ei dam, yndi. Ynda. Felly na iawn, chwarae teg. Mae nhw wedi bod yn gwerthu'r pare, a mae'r tred wedi bod yn oreit, ond mae'r pencampwr ar y ffordd fewn.
Yn gobeithio am bris Gwylio. Dydy'r lleisiau moch yn mynd i bod yn codi fawr iawn, achos dyn ni'n gwybod bod yna dred mawr ar y wyn a gwartheg wedi bod ddiweddar, ynddo? Oes, ia, meddwl i amdano fo, di bod nhw, ma nhw wedi medru industrialisio moch, dydy. O, reit. Chi, yn yr unedau mawr ma, efo bydd rheoli tymheredd a falle. A meddwl chi am yr byd cywyn eir y dofednod rhy fath, de. Wedyn, wrth bod nhw wedi mynd i gwneud hynny, maen nhw wedi cadw pris porc a... Maen nhw'n gallu cynhyrchu fo'n eitha resymol o'r hed a costau isel, achos bod nhw'n gallu gwneud o'r sgêl, chi'n meddwl? Dyna dio, ia, dyna dio. Reit, dyma ni pencampwr sengle, teulu Jenkins. A mae'n chwip o sbinwch fynd ydy. A, o sbinwch dda. Dda, rhaid goro o sbinwch. Mae yna croes Cymraeg a yna croes o bitren yna. Swn i'n dweud bod yna bitren yn ei oes, nôl i chlysgau hi a'i siap i de. Mae yna lot becynners fysa hon, fysa hon yr hynna o'r categories fan hyn, fysa? Basa, cytar trwm neu becynner o'r chyn, fysa'n gwneud i dorri, mae'n go mawr i wneud becyn a porc. Ie. Mae'r bids mi fyny fesul 10 pint. Dydy ddim yn wyllt iawn, tŵ. Na, gdi. 400 neth y pencampwr llynedd. Ia, mae hon crafu 300 mae hon rwan. Dwi'n trio ffindio'r beirni ar Mr Steve Loveless o Sylwebaeth Dorset. Mae nhw'n arfer bod yn eitha awyddus i brynu'r pencampwr. Yndi, mae Loveless yn... Mae o reit brysur yn y disas moch lawr yn ochr yna, rwad ydy. Mae'n symud wan 370. Diolch hwnna, gen i rowndiau i 400 o leia i ni gael matcho llynedd. Mae dros 400 wan. Mae di pasio, ffôn 420. Dwi'n mynd gallu gweld pwy sy'n bidio yma. Mae'n ambell i gigydd ar ei lle, mae'n siŵr yw. Mae'n siŵr i chi bod yna, does? Ti'n mynd bidio ar y slaid yn ochr i wyt ti? Na. Reit, yma ni, mae'n wrthol yn mynd lawr ar y pencampwr. Teulu Jenkins yn edrych yn falch iawn ar Ribanen, Cahwfan yn fan hyn yn y canol. 500. Ac yn heiddiannol hefyd, mae'n bencampwr y ffair. A'r safon wedi bod yn uchel. Mae'n bictiwr os bydwch chi, mae'n gig rostud ydy. Dwi'n siŵr bod hwnnw'n gyndyn o'i gwerthu hi. Blwyddyn gynta'n cystadlu, Steffan yn dangos fan hyn ar teulu yn y cefndir. Dych chi am 550 gwerthu, swn i. Ie, pres di bopeth yn fel un heli yw. Dwi'n gwneud i byd ebdo o'n rwch. Yma ni de. 550 o bunnoedd. Werthodd hwnna dda, wan. Fath oeddech chi'n neud gyna 400 o nitho Ie, 550 o bunnoedd i'r pencampwr. A heiddiannol iawn hefyd. Hyw, hwn i mlaen i weld be'n eitha para nesa. Diolch am y tro. Croeso.
Dyma i chi un o'r dosbarthiadau yn neuadd Clwyd Morgannwg yn yr adran Osod Bloda, a dwi yng nghwmni Donald Morgan yn fan hyn, sydd yn steward, sy'n cystadlu'n gyson yma hefyd. A dwi'n licio'r lliw yma, nhw wedi gyrraedd yma'r flwyddyn, y copper ydy'r teitl fan hyn, de? Ie, mae'n hyfryd yn nhw. Mae'n hyfryd gweld fe mae pawb wedi dehongli'n draddodiadol i mwy llawn, i mwy sort of agored falle a contemporary, a hefyd, ti'n bod, mae'r lliw copper yn y gosodiad yma fod Aeaf Price yn absolutely lovely. Ti'n bod, mae'n gweud y cyfan yn nhw, ti'n bod. Mae dati'r anthuriums hyfryd, mae cala lilies hyfryd na trwyddo, a ti'n bod, mae'r lliw copper yn cael ei dehongli sydd trwyddo. Mae wedi defnyddio peipan copper go iawn yma. Ydy, peipan copper fyna. A fan hyn hefyd. A wedyn, ti'n bod... Donald Morgan, ti fan hyn. Dwi wedi tiwrs nesaf, mwy contemporary na beth yw Aeaf, a wedyn mae Aeaf wedi ennill fan hyn hefyd, defnydd gorau o lliw. So ti'n bod, mae'r lliw hyfryd yn gwrthgyferbynnu dau gilydd yn newid, ti'n bod, ac yn blendio mewn yn hyfryd iawn dau gilydd, a mae'r gosodiad yn trwyddo neis iawn. A phwy oedd yn beirniadu lenni? Dawn Weaver oedd yn beirniadu, y Dawn yn dod o Cheshire, beirniad cenedlaethol, a oedd hi'n absolutely arbennig. Hoff iawn o'r safon oedd yma, a dwi'n gweud bod y safon yn uchel iawn, a ti'n bod, dyma ni eto dod i rhywbeth hollol wahanol, dehongliad oedd hwn, Department Store at Christmas. Oho! A wedyn, ti defnyddio'r bwrdd, a o rhaid ti edrych ar ddau ochr i weld beth oedd yn digwydd, efo, ti'n so oedd e'n goffo cael ei beirniadu o'r ddau ochr. Right round, mae hwnna'n dipyn o gamp yn dydi? Mae'n gamp, ti'n bod, a mae'n job i ti cael balans ar y ddau ochr, a bod yr un peth yn cael ei ddigwydd. Ond ti'n bod, lliwiau hyfryd, hydrefol, lliwiau nadoligedd hyfryd yn trwyddo fan hyn, a mae fe'n gosodiad draddodiadol hyfryd yn canol, a dod lan efo rhywbeth bach modern ddi-ffôm wedyn, a wedyn mae ti hand-tied hyfryd fyna, a ti'n bod, mae fe'n amrywiaeth, a ti'n bod, mae'r rhythm yn mynd trwyddo'r gosodiad i gyd, ti'n bod? A Daphne? Daphne Furno a Connor Furno i hwnna o lawr yn Abertawe, ti'n bod? Ond fan hyn, Donald Morgan o Geredigion wedi cael y cerdyn coch yn yr un categori, ynddo? Yn yr un categori, eto, Department Store Nadolig, dod dath y garden goch, a wedyn dath y garden sgwrs Reserve Champion, sef ar arddangosfa gil ar arddangosfa, a'r prif arddangosfa, sgwrs chi wedi gweld hwnna ddoe ar y teledu, efo Aeaf Price o'r Llangadog, a mae Aeaf yn eto person sy'n adnabyddus i bawb drwy Gymru ac Lloegr, a'n beirniad a popeth. Ond nhw'n gwerthu hein ar y maes yma? Wel, mae'r hein wedi dod y Ceredigion, so rhai cardis o'r hein, dim byd o'r maes. Ond faint o oriau, achos o'n i'n pasio fan hyn dy Sul yn gweld jyst wedi cael, o'n i'n pipi mewn trwy'r ffenest i weld pawb wrth i'n creu. Allai mond dychmygu faint o oriau mae'n gymryd i, dwi am gerdded reit rownd o'n i gael golwg iawn arno fo i greu hwn, Donald. Dydy, mae fe'n cymeryd lot o amser, a beth sy'n digwydd hefyd yw bod ati, ti'n bod, bobl yn ddehongli popeth yn wahanol, ond beth sy'n dda yw bod y safon yn cael ei gadw'n uchel iawn, ac hefyd, ti'n bod, mae'r wledd i'r llygad, yn y wei, bobl i edrych arno yn ystod yr 2 ddiwrnod o'r sioe, ti'n bod? Pawb yn cychwyn am 10 o gloch y bore, tan 6 o gloch ar dydd Sul, a dyna ti, na gyd ti'n cael ei greu y gosodiadau mae gyd. Mae'n reit gostus fel hobi, so ni'n dychmygu. Ydy, mae'n gostus iawn, ond ti'n bod, dim y cost sy'n dod mewn da fe. Y fraint ar y rhydedd i gystadlu yn y sioe frenhinol, y ffair eiac ati, a hefyd, ti'n bod, cynrychioli dy ardal benodol di, a hefyd cynrychioli dy hunan, ti'n bod, a creu y safon mwyaf dda. A rwan ta, dyma'r dyfodol, a da ni wedi bod wrth y bwrdd yma yn dy gwmni di o'r blaen, achos mae'r adran yma'n bwysig iawn i Donald. Ydy, mae'r adran yma'n bwysig iawn fi. Llynedd o'n i wrthi yn beirniadu y gadran yma. Lenni o'n i jyst ddim yn neud i byd yma, ond mae ges i'r fraint o cael yn nau bach i gystadlu, 2 nau bach yn gystadlu am y tro gyntaf yn y sioe. O'n i'n browd iawn bod nhw wedi dweud bod nhw eisiau wneud. A mae Teo a Colby, Teo Flynn a Colby Flynn, Teo wedi cael ail, mae Colby cael cymoliaeth uchel iawn, ond ti'n bod, mae'r safon mor anhygoel yma, a ti'n bod, mae fe'n hyfryd gweld wledd o plant ifanc yma, o ysgolion gynradd Penrhyn Coch, Mynach, Ponterwyd, Pontredigaid ac ati. Mae lot o wahanol ysgolion yma yn cynrychioli Ceredigion ac yr ysgwysadaroedd eraill. A ti'n bod, edrych y fwynhad mae'r plant bach yma'n cael o fod yn y sioe, a mae'n bwysig iawn bod plant ifanc yn cael dod i'r sioe fel rhan o addysg. Mae fe'n rhywbeth addysgiadol iawn i'r plant i ddod iddo, i fwynhau a cael y wledd o pethau sy yma.
A ti bod, mae'r gwyn yn y gwyneb y plant bach, mae'n gweud y cyfan yn ywyd, ti bod? Ydy. A fel ti'n dweud, dyma'r dyfodol i ni yn de, ti'n bod? Dyfodol unrhyw beth yw bobl ifanc, plant ifanc, a ti bod bobl ifanc, a ti bod, mae fe'n rhoi ffraint ac yn rhydedd mawr iddo fi, gweld y gwledd o blant sydd yn y sioe, a'r ysgolion sydd wedi dod â'r plant i'r sioe hefyd, i cael diwrnod i ffwrdd o'r ysgol, ond diwrnod addysgiadol i ffwrdd o'r ysgol. Mae'n rhaid pwysleisio, mae'n addysgiadol, mae'n rhan o cwricwlwm addysgiadol plant y dyfodol, yw bod nhw'n gweld le mae bwyd ni'n dod o, le mae pob peth yn dod o, pethau'n cael ei dyfu, cynnyrch yn cael ei greu ac ati. Ti bod, heb lawd o'r sioe, mae plant bach yma, felly ddim yn gwybod le mae wy yn dod o, neu le mae torth yn dod o, ond mae hwn yn rhoi hwb bach iddyn nhw. Mae'n rhan o weledigaeth Aled Rhys Jones hefyd, y prif weithredwr yn dod i sicrhau fod ysgolion mae'n ei gwneud ti'n rhwydd i ysgolion medru ymweld â maes y Ffair Eaw. Mae'n braf iawn i gweld. Mae llongyfarchiadau mawr, dyma ni. Fydd hein yn gystadleuaeth i Donald yma'n chydig o flynyddoedd. Mi'n credu pan mi teio falle dod i gystadlu yn bach mwy, falle fydd ein gydymddeol, falle. Na, paid byth ymddeol. A llongyfarchiadau calonog, mae'r gwaith mae'n odidog os gyda'i, bendigedig. Diolch yn fawr iawn, diolch am ddod i'r adran. Pencampwriaeth y Gwartheg, pen llanw deuddydd o gystadlu. Y Heffer wedi mynd â hi i'r fod ar y brig, a Tecwyn Jones a'r teulu wedi gwneud hi. Yr heffrod sydd wedi bod blaena yn ennill y 7 pencampwriaeth ddiwetha. Gyfyn dan, yr Heffer! Cai Edward! A dyna'r teulu'n dathlu. A mae'n mynd am yr Heffer! Y bystych heb godi'r brig ers 2016. Mae yna gyffrodd a dyna ni! Y bystach Lenodan. Fedar yr heffrod barhau i guro'r bystych? Wel, mae'r bystach a'r heffer berigol ar y ffordd yn llythrenol mewn i'r cylch cystadlu. Cyfle i ofyn i rhai'r pobl sydd yn hyn yn barod i wylio y prif bencampwriaeth. Esgusodwch fi, gai ofyn cwestiwn sydyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi'r bystach neu'r heffer? Pwy sy'n trio? Na, dwi'n meddwl na'r heffer eitha hi heddiw. Heffer. Gai ofyn i chi, bystach neu heffer? Heffer. Ia, heffer. Heffer. Yr effer, e. Wel, wedai bystach, jyst i gael bod yn wahanol. Na, diolch yn fawr i chi, achos wrth gwrs yn hanesyddol dros y blynyddoedd diwetha. Yr heffer sydd wedi mynd â hi, Alaw Evans a Siôn Eilir gyda fi'n gwmio hyd wrth gwrs ar gyfer y prif bencampwriaeth yma yn Ffair Eaw 2025, pencampwriaeth y Gwartheg. Maen nhw'n gweud yr heffer. Alaw, ble mae Darian di fan hyn nawr? Ia, mae'n dod i binig hwlwan, dydy, yr Ffair Eaw, a... Ia, ella bod fi'n deaddol o gytuno. Yw un flwyddyn y bystach? Wel ia, chymod, fel o'n i'n deud yn gynharach, heffer sy'n yn dieddol o fynd â hi yn aml iawn. Ia, mae'n gyd yn dibynnu ar y ddau feirniad yn dri, chymod, be maen nhw isio. Yn sicr gathen nhw dipyn mwy o waith beirniadu cystadleuaeth y bystych, y bencampwriaeth i gymharu fo'r heffrod. Do. Ydy hon, yr heffer yma, ar y blaen gen nhw, oedden nhw wedi penderfynu ar y heffrod yn reit fuan, ddeu gwir, yn doedden? Y bystach di wedi i fagu adre gan Paul Tibbets a'r teulu. Mae'n arbennig, mae'n special. Mae'n mynd i fod yn agos. Mae'n mynd i fod yn agos. A bydden ni'n syni petai yn mynd â hi, mae rhaid i fi gyfadde. Mae'n agored i ryw un ohonyn nhw. Mae'n agored iawn. A dyna sydd yn braf amdano gystadleuaeth ydy bod na llawn siawns i un llall fod yn mynd amdani. Ia, hei lwc i'r ddau ohonyn nhw. James Crichton ni'n gweld fyna nawr o Cymru. Fe oedd yn beirniadu'r bystych yn y Ffair Eleni, cael sgwrs gyda Cai Edwards. Mike Rowlands oedd yn beirniadu'r heffrod. A Mike i weld fel sef yn mwynhau y profiad y ddau ohonyn nhw wedi cael gwres i trad a diolch i nhw am ei gwaith gwych. Mae Mike yn gefnogwr brwd iawn o'r ffair di bod o'r cychwyn cynta'n dydy. Ers blynyddoedd yr hen Mike, i'n da i we. A braint iddo fo gael yr anrhydedd o fedru cael beirniadu hefyd. Mae yn.
Ti'n llygad dylea law. Felly James nawr yn sgwrsio gyda Prif Stewart. Y cylch gwartheg. Y ddau yn dod ynghyd. Mae'n braf cael gwybod beth sy'n cael ei ddweud fyna, ond maen nhw'n mynd i dynnu'r ddau anifel yn nes at ei gilydd. Un sgwrs bach arall. Wrth gwrs, Heffer wedi mynd â hi yn draddodiadol fel sonies i yn y blynydde diweddar. Yr Heffer sydd wedi bod ar y brig. Mae'r bystach dina yn edrych yn arbennig o dda. Dwi'n ame bod nhw wedi licio'r Heffer. Dwi'n ame hynny hefyd. Wel, mae platiau'r Heffer, mae yn job cael platiau fel ar Heffer. Mae yn ddigiro ar ei fflatiau i fod yn deg. Cai a'i brofiad yn ei gosod i nôl yn y lle cywir unwaith eto. Ond dyn nhw'n arbennig y pobl yma sydd yn arddangos nhw y grefft sydd ganddyn nhw. Yn y cylch na, ynda. Ac i gadw'n cŵl i aros yn bwyllog. Ni'n gweld... O'r Heffer wedi mynd â hi! Teulu Edwards ar y brig unwaith eto yn ffair Aeaf Llanelwedd. 2025 yn flwyddyn i'w gofio iddyn nhw unwaith yn rhagor, a Cai wrth y lliw. Llonggorchiadau mawr iawn felly. Felfet ar y brig ac yn hawlio prif bencampwriaeth y Beef. Llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw a'r teulu. Felly mae'r Heffer oedd yn ail i Cai yn ei dosbarth yn dod i mewn i'r cylch yr Heffer Lym Bir. Ac yn mynd ben ar bystach di. Mae hon Heffer dda. A law a fi'n licio hon yn gynharach. O ran par i fatsio'r llall o'n i'n dueddol o feddwl na'r Heffer. O'r Heffer, ie! Wel, dwy Heffer ar y brig. Am stori, ond diwrnod y teulu Edwards yw hi. Cai a Felfet, fel sonio ni gynharach, wedi mynd â hi. Ac Alaw a Sion gai ddiolch i chi am eich cwmni ac yn fwy na hynny'ch arbenigedd hefyd. Croeso ta, diolch yn fawr iawn i ti, Ifan. Mae di bod yn bleser ydw. Ie, diolch yn fawr iawn ti. Ni wedi mwynhau. Modd i fyw ac i ni gyd yn aros nawr i weld be fydd pris yr arwerthiant. A gai ofyn i chi, 8,500 oedd y pris llynedd. Sion di'r arwerthwr, so come on. Yw i'n mynd i groesi'r 10,000? Wel, mae rhyfedd wythnos dwytha oedd ffair Lloegr, mi nath y Bencampwriaeth fan o 9,000. Yr Alban di neud 9,500, felly sech chi'n dueddol o feddwl, wrach neud hon 10, dwi'n yn gwybod. A mae'n bedigri ac yn bir. Mae'n ni yn bir. Ond be bynnag ddaw, yr hyn sy'n bwysig yw y garden goch na. Llonggorchiadau unwaith eto i'r teulu Edwards. A dyma'r brodyr Edwards, Dion a Cai, boes llonggorchiadau enfawr i chi. Beth yw'r teimladau, Dion? Methu coelio beth, mae safon y stoc yma'n unbelievable dydi, just i ennill o'n, methu meddwl am geiriau i ddweud ar hynny. Ac yn fwy na ni, y llwyddiant i chi wedi gael yn gyffredinol man y ffair yn anhygoel, boes? Yndi, mae'n bod yn sioe gofio, yndi. Yn gwaith caled, ond, mae werth o lan. Ni blino, mae'n siŵr? Dim blino lan, dod. Dim bwys na chdi, dyn ni gael chdi. Do. 3 mlynedd yn ôl, boes? 2022 oedd hi'n dyfe? A nawr unwaith yn rhagor. Mae'n gamp aruthrol, chymod. Yndi, mae'n gymaint o bobl yn dod yma, mae'r stoc just yn unbelievable. Mae'n gwella blwyddyn i blwyddyn, i fod i'r top yn special. I chi ar top eich game, boys? Dwi'n gwybod, mynd ewn, just over the moon, methu coelio beth. Llonggorchiadau enfawr i chi. Fydd na ddathlu, dwi'n siŵr bydd? Gofyn cael, di. Gofyn cael peint neu ddau wan, di. Top dogs, Betws Gwerfyl Goch ar y brig yn y ffair. Boys, mwynhewch chi i gyd. Llonggorchiadau mwy.
Mwy. Beth yn ni moyn, David? Mwy. Ie, mae da ni bencampwriaeth hefyd, felly ni yn cynyddu y tensiwn a'r cyffro fan hyn. Pencampwriaeth, yr adran adran sy'n o gryn ddiddordeb i David Oliver. Wedi trochi dy hun yn y bryd yma ers, wel, degawdau bellach. Degawdau, ie, dwi'n mor hen a hynna, cofio, ond ie, gyda ni dipyn o ddiddordeb yn yr adran so braf cael gweld gymaint yn gystadlu yma heddiw a safon mor uchel hefyd. Mae'r eiliadau yma yn gyffroes. Wel, dyn ni wedi gweld nhw gyd wedi trotio'n allan ar gyfer y beirniad, a mae o'n camu yn cerdded rownd yr arddangosfa rwan, yn pwyso mesur canolbwyntio, yn chwilio am y pencampwr. Mae e'n chwym, felly wi'n mynd i fod yn chwym yn dofyn pwy sy'n mynd i fynd â hi. Dwi'n credu falle, Mae'r gwahaniaeth rhwng pwy dwi'n meddwl sydd dros bod yn pencampwr a pwy dwi'n meddwl bydd Jeff Kingham yn rhoi fel pencampwr. Fi'n gwybod. Mae pawb yn feirniad, ond felly di chwarae'r gêm, David. Dwi'n meddwl eitho am yr ebol neu ebolus blwydd. Naill ei, Pops's Nursery Rhyme neu Trenewydd Nathan. Tas y ti'n goffod troi un? Na, dwi'n meddwl... Mae yna cyfarwyddiad yn mynd yn fan hyn. Os? Wel, yr ebolus sydd yn mynd â hi, ond Abergavenny Vogue gyda Will Perrins a'r Gil Wobber yn mynd i Trenewydd Nathan gyda Jack Bowerman. Felly, a dwi'n gweld patrwm yn fan hyn i fod yn deg rhwng y ddau. Ti'n gweld y patrwm yn glir? Wel ie, maen nhw'n par, sy'n ni'n deud. Felly Will Perrins a Nicole Wayman, ac Rosie O'Neill wrth gwrs, yn gyn bencampraig yn y sioe frenhinol, ac Adonis Llawen y tad wedi bod yn march arbennig iawn, yn bydd yn y stocwyr gorau yn yr adran ec yn y blynyddoedd dwytha. A mae rai bod i'n eiliad llawen i ti fel rhywun sy'n magu adran ec dy hun. Ie, yn bendant, mae'n braf cael gweld pobl yn cael llwyddiant ac yn gymaint mae'n meddwl i'r rhai sy'n arddangos hefyd. Yr hiban bwysig yn dynodi bod y bencampwriaeth wedi hennill. Wel, Nicole Wayman a Will Perrins wedi teithio lawr o Swydd Efrog yma i gystadlu yn y ffair Aeaf. Ond wrth gwrs wedi cael ei magu gen Jonathan a Claire Batt lawr yn y fenni. A ni newydd weld Trenewydd Nathan a Jack Bowerman yn dangos. A dyna benderfyniad terfynol y beirniad Jeff Kingham. Well, Will Perrins from Wakefield, I think your journey home is going to be a little bit easier now, isn't it? Going home as champion Section C at the Winter Ffair. Definitely. An amazing day. Thank you very much. What does it mean? You seem a little bit overcome with emotion there. Is that right? I don't really know what to say. Speechless. Well, you've got the Supreme Championship coming up. Are you showing anything in the Section Ds? No, nothing in the Ds, no. You can have a bit of a break now. Yeah, that's great, yeah. Go and wake up your little boy. Is he woken up yet? He's awake now, yeah. Perfect. Well, many congratulations and good luck later on. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Nid ar chwarae bach mae rhywun yn hawlio pencampwriaeth, ond dyna'n union nath Abergavenny Vogue. A gwerth y daith i Will Perrins, y perchennog, ac yn amlwg yn enillydd teilwng a phoblogaidd iawn fan hyn yn y ffair Aeaf. Wel, mae'r gwerthu'n parhau yma yn y Gylch Moch. Mae'n prysur fynd trwyddo nhw a mae'r pare beddigol ar y ffordd yn o fian. A Hugh Williams yn dal yma'n cadw'r cwmni fi. Mwynhau'r gwerthu yma, Hugh. Mae'n gwerthu champion di. Un dwi wedi weld gebella dim yn gwerthu lle. Falle bod o'n byw ddigon lleol. Anaml iawn neith rhywun anno adre, ynddi? Mae'r pris rhywle'n debyg i beth ddylsyn nhw fod ar y cyfel y cyfryw, ydi o ddim? Dyw yn di, ag chi. Dyw. Na, mae eisiau gwerthu nhw. Os ywch chi ar beth adre, mae sod's law, fel mae Sais yn dweud, bydd di cael cnoc neu rhywbeth am o'n costio, a mae mi fytydd bob dydd ar ôl mynd adre wedyn. Fes o marced, de. Fes o marced i, de. A chi baro foch am hwn.
O'n i'm yn gwybod tan dwi'n o blaen. Chi'n meddwl y marciau dion ar y groen y môr, yma beth ar beatrins ac yn y blaen. Maen nhw'n dweud bod hwnna'n stenio trwad i'r braster yn y cig. Im gymaint ar ei gefnod ond ar ei feli porco de. O, reit, oce. Mae'n lot o foch glas ys dalwm, chi Saddleback Cross, Welsh neu Landres. O'na CD cut yn y cig bol de. A dydych chi'n gweld yr bonion y blew mewn ffordd o de. O, ie. Oedd rhyw wawr fyd rwyddyn nhw de. Ac o hwnna'n dod ar pris lawr wedyn, oedd y bwcheriad ddim eisiau hwnna mewn ffordd. Do'n am eisiau fo, na, dim am bod yn byd y mater na fo, mond am bod o ddim yn pleisio llygad de. Ie, wel, na beth sy'n bwysig, na fel fan hyn, pennau siop ydy, ynddo, a mae rhywbeth sy'n edrych a dda'n gwerthinio. Y llygad sy'n prynu bob peth, Ie, di gorau. Mae hain yn ewan. Mae hain yn ei 400. 400 yr un. Hain gath y gil wobr. Na, hain i'r par pencampwyr. Hain, cha be, mae'n drwg iawn gyda i, ond mae'n nesaf am dwi'n gweld o'n. Hain ydy'r par. Hain i'r par pencampwyr, ia. Ew, dwi'n drysu. Dwi'n siŵr na Mark Horsley yn dyn yma. Ie, Mark Horsley, dwi'n abod o'n. A tho'n dda iawn yn ffairia Lloegar. 420 yr un. O, hwnna'n bris da, fyd. Bris da yn bar, doedd? Doedd, chwarae teg, a mae'n o'n bar bendigedig. Bar da iawn, werth i gweld. Gwych yw. O ia, difyr iawn fel arfer. Sgen ti drelar yma, mae'n mynd yn hwyr na dydd i brynu lawer yn byd y ti wan. Rwy'n beth dwi'n siŵr adro i fi fi'n hyn. Miw dri garad. A dwi'n dal ti'n ôl. Diolch yn fawr iawn. Croeso fel arfer. Wel, edrych yn ffair nesaf. A chi, diolch fawr. Mae'n braf iawn bachu'r cyfle i gael sgwrs efo prif weithredwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru sy'n arwain y tîm yma'n hyn efo'r gweithgareddau yma yn y ffair idda. Aled Rhys Jones, ti'n edrych yn weddol dawel? Weddol hamddenol ydy, ni wedi cyrraedd y pronawn ola sy'n hyfryd o beth. Wrth gwrs, mae wedi bod yn 2 ddiwrnod hynod o brysur, llwyth o bethau'n digwydd yma, a mae yna dorfa, mae yna milodd ar filodd wedi bod yma yn ystod ddoe a heddi, sy'n wych i weld o bob oedran. Plant ysgolion wedi bod yma dros 2,500 o ddisgyblion ledled Cymru i fwynhau'r arlwy a dysgu am bwyd ar gadwyn. Weledigaeth bwysig i chi fel Cymdeithas. Oedd e'n bwysig iawn, mi nath pwyllgor Ffair Eaf benderfynu rhyw 2 blynedd yn ôl bod ni'n mynd i agor y gatiau a creu strwythur o amgylch yr offer addysgiadol. Felly mae yna mynediad am ddim i blant ysgol. Mae rhaid yr ysgolion gofrestru mlaen llaw wrth gwrs, a wedyn mae yna amryw o sesiynau, gweithdai a'r thema leni o ein bwyd sy'n addas iawn wrth gwrs. Ond mae raglen wedi tyfu mewn poblogrwydd ac fi'n credu bod y plant yn joio a hefyd bod yr athrawon yn joio dod yma hefyd. Ie, be ydy'r heriau chi fel tîm ta wrth drefnu digwyddiad fel hyn? Wel, wrth gwrs ni ddim reoli'r tywydd, ond ni wedi cael tywydd. Ma' 'di bod yn iawn? Mae wedi bod yn wych yn dweud. Wrth gwrs, mae trefnu digwyddiad yn adeg yma'r flwyddyn. Mae yna bob math o bethau anusgwyl ar ddigwydd yn ystod y flwyddyn. Mae ni wedi gwynebu heriau megis Clefydon. Yn anffodus, does dim sioe ddefednod yma, achos sefyllfa ffliwadar. Nôl yn yr haf, oedd y sefyllfa tafel glas, wrth gwrs, yn dipyn o herydd ni. Diolch byth, mae hynny wedi lleihau, mae'r rheolau wedi cael ei llacio, felly mae'r ddangoswyr ledled Pryden wedi gallu dod i'r Ffair Eaf. A ffantastig o weld y niferoedd, yna gwartheg, y defaid, y moch, a'r neuadd garcas yn llawn dop. Felly mae'n dda bod pawb wedi cael cyfle i ddod yma. Ond fel dathach chi sôn ar y dechrau, y tîm yw popeth yn dyfe. Mae yna dîm o staff arbennig yn y swyddfa, ar y stad, yn y gymdeithas, a mae yna fyddin o wirfoddolwyr sy'n glanio yma a wneud y holl le yn dod yn fyw. A di hynny ddim yn broblem, dwi'n siŵr nac di denu pobl i stiwardio ac yn y blaen yma. Ni'n lwcus, o'r teg, mae yna bobl sydd wedi bod yn helpu ni dros blynyddoedd, degawdau. Mae nhw'n gwybod tipyn fwy am y sioe na dwi i, fi dal yn dysgu. Ond mae nhw'n wych bod nhw'n dal yn cael yr apel, mae nhw'n joio, mae nhw'n cwdlan a ffrindiau. Mae'r lle'n bwysig iawn iddyn nhw. 4 mlynedd yn ôl i rwan, oedden ni'n sgwrsio, a honno oedd eich Ffair Eaf gyntaf chi wrth y lliw, yn mae'n anodd credu, mae'r blynyddoedd yn hedfan. Wrth gynllunio ymlaen, fedrwn ni weld newidiadau. Mae'n siŵr fach, da chi'n cynllunio'r sioe fawr yn barod yn dydach, mae'n siŵr gen i, ond beth am y Ffair Eaf? Ie, wel mae'r cogs yn troi trwy amser yn meddwl, pa fath o syniadau elfennau newydd allan ni gyflwyno. 2 blynedd yn ôl nath ni gyflwyno'r gwledd, y pentre bwyd a diod eleni drwy weledigaeth Rhys, ein llys Gena, nath ni gyflwyno'r pentre cyffelau gwedd ar offer yni. Felly, ar un o'r pethau sy'n rhoi chydig o her i ni mewn ffordd, yw'r ffaith bod yna gymaint o stondinau moyn dod yma, ni methu a cael nhw gyd fewn, felly mae yna rester aros gant o gwmnïau eisiau dod. So mae hwnna'n meddwl sut allwn ni ehangu felly ymestyn
y safle cynnwys mwy ynddi, ond mae'r fformat traddodiadol, mae'r fformula'r ffair yn gweithio, a ni moyn parchu hynny. Ond mae'r flwyddyn yn newid o safbwynt, mae gwyltyd yn y gardd yn diflannu yn dydi o safbwynt yr amserlen. Ydy, nath bwrdd y penderfyniad bod ni ddim yn parhau gyda'r digwyddiad yna, felly mae hwnna'n caniatáu ni roi fwy o adnoddau a ffocws ar y sioe fawr a'r ffair Aeaf, a pwy wyr falle fydd yna gyfleoedd eraill i ddigwyddiadau newydd cael eu cynnal yma ar faes y sioe. I'r elfenna o'r sioe yna'n dod i'r ddwy arall tybed? Wel, allwn ni ffitio nhw fewn, chwarae teg, ond mae'n broblem da i gael, mae yna gymaint o bethau, mae yna gymaint o frwdfrydedd, pawb moyn ychwanegu rhyw ddarnau newydd, rhyw gystadlaethau newydd, felly just sicrhau felly dewis yr elfennau gorau a creu rhywbeth sy'n mynd i fod yn boblogaidd. Wel, diolch am oedi i sgwrsio fo ni, a mae'r ffair yma wedi bod yn bach yn wahanol, achos mae pethau fel hyn, y camerau teledu yma, wedi bod yn holl bresennol o dy safbwynt di. Odyn, chwarae teg, mae criw Cyfan Glad i bod yn dilyn fi, sydd wedi cael rhyw bigion o gweld tu ôl y llenni o beth sydd, beth yw'n nghyfrifoldebau fi'n colli'n geiriau nawr ar ddiwedd prawn dydd Mawrth. Cael rhyw golwg tu ôl y llenni, so mae'n gwych bod nhw'n bod yn Ond maen nhw wedi bod efo ti sbel? Do, nath nhw'n dilyn fi'n y sioe, maen nhw wedi bod gatre gyda ni Llandeilo, dilyn busnes Lisa Rai gyda Diod, a dilyn y plant, a sioe Cwrt y Cadno nôl yn yr haf. So, gobeithio bod y cyfan mynd o allan yn weddol bach o Gan i deidi. weld y cyfan dros y Nadolig felly. Wel, Nadolig llawen iawn, da ni'n cael deud Nadolig llawen ar ôl i'r ffair Aeaf orffan, dydyn ni. A diolch am y holl drefniadau. Diolch o galon, Nadolig llawen.
Ar ôl y cystadlu, i ni'n troi at y gwerthu. Mae'r ocsiwn fawr ar y ffordd. A'r cwestiwn wrth gwrs, yr un peth bob blwyddyn. Am faint fydd pencampwr y sioe yn mynd am eleni. Wel, Dyfan Jones, yr arwerthwr erbyn hyn, a'r ffarmwr ar y meithwr. O bach yn llesio dwi ti, boi? Dwi'n iawn, diolch ar Ifan, sut wyt ti? A dwi'n mynd i ofyn yr un cwestiwn. Am faint eith pencampwr y ffair eleni, ti'n gweud? Pwy a wyr, mae yna jans am record falle. So ni'n deud efo pedigree a bod hi'n ffit i fideo hefyd. So ni'n deud bod hi'n... Mae'n ei goelin dde, so ni'n deud. Yn gwerthu erbyn hyn yn marchnad Farmers Mats yn Dolgelle ac hefyd yn bach yn lleth. Mae'r prisiau wedi bod yn dda Dyfan dros y blwyddyn 19 mis diwethaf mae'n gyffredinol yn do. Do yn gyffredinol, dwi'n meddwl bod na neb lot yn gallu... neb yn gallu cwyno lawer falle, ond da ni wedi bod reit lwcus o'r prisiau, da ni wedi bod yn cael. Yndi, mae'n ddigon alw amdano nhw sy'n beth neis i weld, yn dydi? Ac wrth edrych yn y siedi, ni'n gweld y safon sydd yma o ran y stoc. Maen nhw'n mynd i werthu. Mae yna gig yma yn does. Mae'r gwartheg yn barod yn dyn nhw. Maen nhw'n werthu gweld yn dydyn faint o waith sy'n mynd fewn iddyn nhw a bod nhw'n gallu troi pethau allan fel un. Mae'n glod iddyn nhw gyd. Mae'n gwbl rhyfeddol. Mae yna lot o ddisgwyl ac edrych ymlaen wrth gwrs yn dweud. Mae yna lot o wynebau o gwmpas y cylch i ni wedi gweld yn prynu. Mae o'r blaen wrth gwrs. Tybed pwy eith amdani eleni yn dweud o gofio fel ydysdi mae yn heffer gallu o bosib mynd ymlaen i fridio os bod rhywun yn dymuno, ynddo fe? Yndi, yn union. Mae yna ddigon o bynwyr wrth ymgael y cylch yma. Mae'n gwni weld pwy eitha hi. Mae'n mynd i fod yn ddifur. Felly, i ni'n aros yn eiddgar i weld y bencampwraig yn dod yma i'r cylch. Mi fydd felfet yma ymhen rhyw 5 i 10 munud. Felly, dowch nôl ato ni i weld be fydd y pris eleni yn y cylch gwartheg. Ymunwch yn Hwyl y Ffair drwy gysylltu neu'n dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu eich sylwadau chi, nodwch hynny yn eich neges os gwelwch yn dda. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Mae'n smelo fel i dda. Mae pethau dechrau poethi ym mhabell y cyffylau gyda adran y cofiau Cymreig a heledd dosbarth cyntaf i'r ebolion. Mae'r sŵn a'r foliwm wedi newid yn syth. Mae wedi mynd ac yn cynyddu. Mae'n ddosbarth mawr ac mae'n reit llawn yma, gweud y gwir. Does dim rhannu y dosbarth yma wedi bod ac i ni wrth gwrs wrth groesawu adran newydd, i ni'n croesawu beirniad newydd. Dyma ni, dyn Prater. Prater, Brydfa Buxwood. Aml bwrpas i un o'r disgrifiadau gorau falle ar gyfer yr adran de, y cobyn, a sôn am chwym. Mae'r het wedi dios. Wel, yr enillydd yn y dosbarth yma 2-4-7-7 medle Moonraker. Wrth y march Gwynfaes Culwch ac allan y Leora, Diamonds a Forever. I'ch atgoffa chi, dosbarth yr ebolion sydd fan hyn gyda'r adran de, ac o'n i'n clywed llinach enwog fyna sydd wedi cael sawl gwobr yma yn y ffeiri ar y haf. Ie, Gwynfaes Culwch yn ail, felly mae Cysgob Touch of Class, yn fechnogaeth Thomas Bethel, ac yn drydydd mae Stuart McNeill gyda Eglwys Fach yn Nywa. Felly yr enillydd yn fan wrth gwrs medle Moonraker, Casgob Touch of Class yn ail. Eglwys Fach Nywa yn trydydd ac yn bedwerydd. Dyma ni Emma Davies gyda Hywi a Magic Mike. Gobeithio wnaeth cadw dillad ymlaen. A Dex Davies fan hyn, dan bechnogaeth Chloe Evans. A gwych clywed y brydfeidd yn dod nôl i gefnogi, ond yn llongyfechiadau gwresog yn mynd i'r enillydd. Ie, wrth gwrs, medle Moonraker, dan bechnogaeth Julie a Vicky Kirby yn cael ei arddangos yn arbenigol gen Scott Gibbons. Well, Scott Gibbons, you've just run the Royal Welsh Winter Ffair. You had quite the fan club behind. I think this means a lot to the owners, doesn't it? It does, yeah. It's a livery, as I say. I've had this one a couple of months. We've come down from Yorkshire this morning, so it was all worth it. Got stuck at Manchester traffic, but it was all worth it in the end. So definitely all worth it. You've got a championship coming up. Many, many congratulations and good luck. Thank you very much. Diolch. Mae cystadlu'n bwysig, ond mae'r ennill yn felysach. A dyma ni medle Moonraker yn mynd ar y wobr gynta ac yn cipio'r garden goch. A dyma chi beth mae'n ei olygu i ennill fan hyn yn y ffair Aeaf.
A llongyfarchiadau mawr iawn I Julie a Vicky Kirby. Fel da ni'n gwybod, Sir Gaernarfon ydy'r sir nawdd ynde, ac mae tymor y sir nawdd yn mynd o Ffair-eang I Ffair-eang, a dyma ni ddau wr bonheddig yn fan hyn, John Owen y Llywydd a Rhys Griffith y Llys Genna, sy wedi bod yn brysur yn ystod y misoedd dwytha yma. Mae bron yn amser I chi adael y llwyfan nhw yn y cymryd baw, yn dydi? Felly mae siw gen I fod na deimladau o gymysg mewn Ffair-eang fan hyn. I berson, dwi'n ymwneud lot ar sioe yn niwe. Mae wedi bod yn flwyddyn arbennig, I gael eich ethol yn Llywydd y gymdeithas, dych chi fel gymaint ohoni, a wedyn cynrychiolu eich sir, wel, sa'n byd gwell nag oes. A rhoi Sir Gaernarfon ar y map. Dwi wedi dweud yn aml iawn, yn sicr mae yna rai siroedd a bobl yn siŵr lle o Sir Gaernarfon. Ond dwi'n berffaith siŵr dybyn ma'n gwybod lle mae Sir Gaernarfon, so mae hynny'n beth bwysig iawn. Wel, da ni'n gwybod bod chdi'n ffarmio ar droed yr Wyddfa, a mae pawb yn gwybod lle mae'r Wyddfa rhys, ydy. Ond wyt ti'n mynd I adael dy stamp yn llythrenol ar faes y sioe yma yn Llanelwedd am flynyddoedd I ddod gobeithio? Yndw. Dwi wedi cael gefnogaeth mewn ffordd I cael roed y pentra Ceffyl Agwedd on yn yr ha. Bydd y Ceffyl Agwedd yma yn Wyl Wanwyn, ond gatho ni gychwyn y lawnsiad efo Ceffyl Gwedd hefyd, a da ni wedi cael gorffan yn y Ffair-eang efo Ceffyl Agwedd wedyn. Na, dwi falch ofnadwy chwarae teg bod y gefnogaeth wedi bod yna I gallu ogi fi neu hynny. Mae wedi bod yn flwyddyn dwi'n siŵr o uchafbwyntiau, gwahanol uchafbwyntiau'r ddau ohonych chi. Ond Moliant y Maes yn doedd yr enghraifft yn y sioe. Moliant y Maes gyda'r arbennig. Oedd. Arbennig, chywod. Ond da chi wedi bod yn codi arian hefyd a lot fawr o ddigwyddiadau yn lleol? Do. A mae lot o... Mae eisiau cofio lot o be da ni wedi wneud o dan yr ymbarel, os liciwch chi o'r gymdeithas ymwneud be sydd wedi digwydd yn lleol, a be elusena lleol, a busnesion lleol, a bob dim da ni wedi trio tynnu at ei gilydd, a tynnu'r bobl at ei gilydd eto mewn ffordd. Mae hynny'n bwysig I gofio. Da chi'n edrych ymlaen at ddychwelyd i'r sioe fel fydd I yn yr ha, achos mi fydd John fan hyn y bydd. Mae o wedi bod yn edrych ar ôl y llywyddion fel un o'r prif stiwardiaid o'r adran hwnnw. Fel Sir Gaernarfon, dwi wedi bod yn gyfrifol am y 10 dwytha, ac y bobl o'n wneud y gwaith ymlaen I o Sir Gaernarfon yn fyd, ac nhw'n wneud o am 4 mlynedd o 15 wedyn. Mae 10 mlynedd yn adroddiad fawr iawn o Sir Gaernarfon yn gyfrifol am y llywydd, a wedyn. Ac yn gofalu flwyddyn nesaf am Gethin Hafod, sef llywydd Sir Frycheiniog, nhw sy'n gafael yn yr Awenna, ynde? Felly mae'n brawddeg y cyngor I Sir Frycheiniog? Wel, chybod, dymuno'r gorau nhw. Yn amlwg dwi'n nabod Gethin a Cerin dda iawn, wedyn dymuno'r gorau nhw. A bob llwyddiant yn nhw'n yn ystod I tymor. A be fysa ti'n dweud, Rhys? Dweud y mwyaf ohono fo a mwynhau. Wel, da chi'ch dau'n sicr wedi gwneud y mwyaf ohono fo, a gai ddiolch ar ran bawb am yr holl waith fel sir, ynde, da ni wedi mwynhau. Eich cael chi yma yn arwain y sioia diweddar yma. Diolch o'r iawn. Diolch o galon. A diolch I chi am eich cyfraniad yn ystod rhywbeth yn ymwneud. Mae'n bwysig ofnadwy. Wrth gwybod, da ni'n cyrraedd y sioe yma, a mae yna lawer iawn o bobl ddim yn gallu cyrraedd y sioe, a mae gwylio fo'r y teledu yn bwysig iawn iddyn nhw wedyn. Da ni'n ymwelchu o yn cyfraniad y wasg. So diolch yn fawr I chi gyd. Yn fraint cael gwneud hynny hefyd. Diolch I chi. Diolch fawr. Amser ocsiwn ynghylch y gwartheg. All done and away then at 5,100, at 10,800, at 7,000, with a main bid, everyone to run. Werthu pencampwr y gwartheg ydy uchafbwynt y Ffair-eang. A Castell Hywel. Rhain mlynedd hwn nawr. A hynny ers y dechrau yn 1990. 500. Thank you very much. Y bwtsiar lleol Arwyn Morgans dalodd y pris ucha erioed wrth brynu Jonesy yn 2007 am 12,500. Arwyn wedi prynu deir gwaith yn ystod yr 20 mlynedd dwytha gan gynnwys Twilight llynedd am 8,500. Cardi yn y bôn, a pwy wedyn bod Cardi's yn dyn, Gwyn? Pwy fydd yn tyrchu i'w boced Lenny, tyfe? Croeso cynnes iawn I chi nôl ato ni I gylch y gwartheg ar gyfer yr ocsiwn fawr. Clive yr arwerthwr wrth i'n ddygyn spel fach ac I ni yn agosau at weld pencampraig y ffair eleni sef Felfet yn camu fewn i'r cylch. Mae ar y ffordd a'r arwerthwr a'r ffermwr Dyfan Jones o Fachynlleth gyda fi yn gwmni o hyd. A Dyfan, mae e'n rhoi ias lawr cefn rhywun yr eiliadau yma bob blwyddyn yn enwedig wrth feddwl nawr. Mae ar y ffordd, ti'n edrych o gwmpas, mae'r lle yn orlawn. Mae yna
Mae yna buzz yn yr air yn does bob blwyddyn ma. Mae buzz yn anhygoel ma bob blwyddyn yn dydy. Gwn i weld wan faint wneith y champion o ddiwrnod. Gobeithio gwn i'r bris. Gwerthu gweld ynddo. Mae'r prisiau ni wedi gweld nawr yn y rhai cyntaf sydd wedi dod i fewn. Di bod o gwmpas rhyw 5 pint y kilo. Yn dyfed sy'n ni'n dweud ddim cweit falle bob un. Ond o gwmpas y 5 pint y kilo. Ond mi fyddwn ni wrth gwrs yn gwerthu y bencampraig mewn punnoedd yn hytrach na pris y kilo. Ac lot o ddarogan, lot o sôn a fydd na record newydd yma yn y ffair ia wrth gwrs. 8,500 gwerthwyd pencampraig y ffair am llynedd ac Arwyn Morgans o Lanfair y Miallt yn prynu honno. A mae Arwyn yma lenni to. Mae yma eto, da ni wedi spotio fan do yn y tu blaen a fanco. Gwn i weld os fydd o'n bidio ar y champion eto eleni. A mae rhywun yn edrych yn ôl ar y prisiau sydd wedi bod am bencampwyr y ffair dros y 5 mlynedd bethau. Maen nhw'n 8,500, 7,000, 8,600, 8,000, 10,800. Oedden ni'n mynd i groesi'r 10,000 yna fel nison ni 2019 ti'n meddwl heddi? Dwi'n gobeithio bod i'n mynd i groesi'r 10,000 ynddo. Mae yna neb yn heiddio mwy na'r Dyma'n dod. teulu Edwards. Yn union. Maen nhw'n camol yn fawr am yr hyn. Maen nhw wedi gyflawni eleni eto. Ar hyn maen nhw'n i gyflawni bob blwyddyn ac yn cynnyrchu stoc o'r safon ucha. A dyma hi, mae ar y ffordd. Mae'n hyfer sbesial yn dwi. Mae werth i gweld yn dydy. Mae werth i gweld. A dyma'r foment, bobl. Ar yr eiliad yma, mae'r lle yn tawelu. Mae yna ddistawrwydd yn dod dros y cylch. A mi newn ni ddistewi i ni gael clywed faint mae Velvet yn mynd i fynd am eleni yn y ffair. She is 598 kilos, lot number 8. She's good in Velvet. She's a registered Limousin heifer, as you can see. She was champion heifer. Went on to be supreme champion today, and of course she was champion Limousin. She ticks all the boxes. Many, many congratulations to Edwards brothers. What men they are. Congratulations, Gwyn, Kai and all the family. Ie'r gymeradwyaeth i'r teulu Edwards yn gwbl heiddiannol. Am yr hyn maen nhw wedi gyflawni eleni eto. Gwyn Edwards y tad o dan deimlad yn gwylio'r meibion, Kai a Dion. Mae'n dipyn o gamp yn dwi am mor braf i weld y teulu yma nawr yn rhan o'r gwerthu. Ynddi, y teulu i gyd efo'i gilydd yma, mae'n beth gweld yn dydy. Chwarae teg iddyn nhw gyd. Teulu'n cydweithio ar ei gorau. 9,000, mae'n lawr i 8. Mae'n mynd i gychwyn yn y munud. Mae wedi cychwyn ar beder dyfan. Ynddi, wedi cychwyn, fi ddim yn hir yn mynd fyny wan, swn i'n meddwl. Mae lan i 5. 5,500. At 6 and a bit, then a 6,000 bid, 6.5, 7 bid, 7. Ni lan i 7,000 glatch dyfan. Mae yna bid sy'n dod o bob man ma. 7,000 bid, you're out far, 7.5. Mae yna ddwylo mynd fyny ma'n bob man. 8,000 bid, at 8.5. 8,500, ni di torri pris llynedd, ni lan i 9. 9.5 bid, there's only one place to go, 10,000 bid, at 10 and a bid, 10,000. Dros y 10. Mae'r beirniad Mike Rowlands i mewn. And 11.5 bid, then at 12,000. Mae'n 12,000. 12.5 bid, then at 13 bid. A mae'n dal i fynd. Mae dal yn mynd am i fyny. One more, he said, at 13.5 bid. A mae werth bob ciniog, dwi'n i'n meddwl. It's such an 4,000 figure at 13.5. Let's see your rider finish. Go on, 14 bid, 14.5, 14.5. You're out at the back, 15 bid. Mae'n 15,000. Mae'r beirniad fewn. Mae Mike Rowlands mewn. Mae'r beirniad mewn. Mae o fewn wan. Mae bron yn Mae'n 20,000. Mae'n 20,000. 21 bid, 21 bid. Mae dros 20,000 dyfan. 20,000 na chi bus yn de. Ac yn dal i fynd. Dim yn stopio eto yn ydy. Pobol bach. At 23,000, 24 with you. 24,000. Mae'n 24,000. Mae yna rhywun yn bydio ar y ffôn yn rhywle o'r beth dwi'n gweld. Tu ôl i ni, mae yna rhywun ar y ffôn. Mae yna rhywun yn yr eisteddle. Mae Catherine ar y ffôn. Catherine a Gary o Brechfa. 27,000. Don't take your eyes off him. At 27,000. 7,000 ar hugen. At 20, got a bit of luck, he said. At 27,000 bid. At 20,000 bid, he's going to get a £20 note out in a minute. At 27 bid. At 27 bid, you're out on the right in the pit. 28, is it? I can't see who it is. 27, you're out in the corner.
At 27, the bids with the lady are out in the front as well. Mae'n 27,000. It's going to be sold, Gwyn. Catherine ar y ffôn, yn 27,000. Slowly, at 27, Yw i fynd at the eto. back and away, outright, last cards, and in front, all done and away, and it's coming down, take a flyer, 27,000 on the phone. Wow! Oh, bobl bach. Na chi special. Chi foment special iawn yn dweud nhw. Dyfan, mae'n dipyn o beth i fod yma. Yn dywi? Mae'n neis bod ni wedi gallu bod yma i watched hynna, yn dydi? And Gwyn's a non-drink. Fel arwerthwr, bobl bach, mae Clive di wneud gwaith da. Elli di yn ieithu gyda'r hyn sy'n newydd ddigwydd yn siŵr. Arbennig iawn, chwarae teg. Am foment yda fo fel arwerthwr fe diwedu am 27,000. 27,000 yn record am ben campwr y ffair ea. Catherine Jones a Gary o Brechfa wedi i phrynu hi. Bobl bach am stori a llongyfarchiad unwaith eto i'r teulu a pawb yn wyn o glist i glist. Llongyfarchiadau mawr i'r teulu Edwards. Wel, ar ôl yr uchafbwynt mawr
o weld Velvet yn gwerthu am 7,000 ar hugen i ni mynd mlaen at yr is-bencampraig yma yn y ffair Aeaf. Hon eto yn hyffer bedigri bir, a mae Dyfan Jones yr arwerthwr a'r ffarmwr o Fachynlleth Geni o hyd. Mae hon yn mynd i werthu am bris da hefyd sy'n ni'n tybio. Swn i'n dweud, mae'n smart ofnadwy yn dydi. Mae werth i gweld eto. Ba fe teg iddyn nhw. 10,000, 8,000, 5,000 and let's get away. 5,000 bid with the a mae wedi cychwyn 5,000. Cychwyn o dde fan ond ydy. 8,000 bid, 9 bid, 10 bid, 11 if you like, 11,000 bid, 11,000. kick on, 13 bid, 14 bid, 14 bid, 14 bid, I'll take a half. 14,000 yn bus eto. Ydw e, bobl bach. Anybody else want to join in? Hwnnw di gofio i bawb mae ddiw. Prysio arbennig yma ar hyn o bryd. 14,000 bid, you're all out in the front of me. 4,000 ar ddeg ar hyn o bryd. Heffer daclus yn dydi. Mae fel se wedi sefyll yn fyna. Swn i'n dweud bod i di stopio fan yn dydi. At 14, take a 500 if it's going to help you. At 14,500, can you value that to 500? At 14,000, selling on the right, all done on the way then at 14,000 with you, James, 14,000. 4,000 ar ddeg. Dylan Davis, it goes to number, move your finger. I Dylan ac Elen Davis. 226, Dylan Davis. Dylan Davis wedi prynu hi am 4,000 ar ddeg. A mynd i Geredigion mae hwnna. I Geredigion mae hwnna mynd. Ie, wrthon gwarchiadau mawr i Dylan a'r teulu ac Elen. Arbennig. Mae'r dorf yn parhau i ddod yma i'r cylch gyffyle a does dim syndod chwaith. Yr adran dy sy'n wrthi, a dyma ni yn beirniadu. Y dosbarth ar gyfer yr ebolesu a'r adfeirch, dyn preta. A mae hon yn dipyn o ddosbarth yn dwi. Yndi, a dipyn o safon o dosbarth yma, mae wedi gosod nhw yn camu'r llinell gyda Del Brown y steward, ond yn gyntaf ar hyn y bryd mae Eirig Einon. Gyda'r eboles fyna'r coesau gwynion. Gwrs, Hatterol Maid of Honour yw hon. Wrth y march llan a Ffair y Jack ac allan o Penstrumbly Made in Wales. Yn ail wedyn, mae Derek Dykes. Ac yn drydydd, mae Janton Obsidian o'r march Rhyd y Pandi Meredith a'r gaseg Moel Willem Dazzle yn eiddo i James Baldwin. Ac o'n i'n gweld dyn preta fyny yn beirniadu yn y canol, yn y gwyrdd. Wy'n credu bod na benderfyniad, neu falle bod na chydig bach o newidiaeth yn mynd i fod. Ydy, newid y trydydd a'r pedwerydd na i fyny'r ail safle. So felly mae... Wel, het wedi diosg. Siŵr bydd Eirig Einon yn dathlu? Bydd, yn gwrs mae Eirig yn falch iawn, sy'n ni'n meddwl. Yn siŵr y tro cyntaf iddo fo ennill gyda Cobyn yn fan hyn, ers dipyn o Cobyn Hatterol beth bynnag. Felly, wedi cael dipyn o lwyddiant o'r pennod. Dwi'n siŵr bydd hyn yn golygu dipyn i Eirig. Eboles mae o'n meddwl dipyn ohoni. Ie, Hatterol Maid of Honour o'r march Llanarth Ffair i Jack a'r gaseg Penstrumbly Made in Wales. Ie, yr trydydd wedyn, crosio Black Fashion wrth y march Heigmo Deo ac allan o Hillam Fashion. Ac dyna'r prosglymau yn cael ei cyflwyno gen y beirniad dyn Preita yn adran y cobiau Cymreig. Wel, Eirig Einon, ti newydd ennill y Ffair Aeaf gyda ceffyl chi di magu eich hunan yn y cobiau? O, dwi'n gwybod. Dwi over the moon, a gweud y gwir, over the moon. O chi'n hedfan rownd y ring, fi'n credu, o chi'n joio mas draw o chi? Life in the old dog, yet os ydw'r bai. Wel, pob lwc yn y pencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Eirig Einon wedi brasgamu i fuddugoliaeth yn enillydd hynod o boblogaidd, Hatterol Maid of Honour. Ac Eirig yn dangos ac yn berchen. Yn eiliad i'w drysori. Mae'n dod i ddiwedd i ddechrau na rwy eistedd ymlacio a meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd. A dyma chi un sydd wedi cael ffair i'w chofio len i breuddwyd yn dod yn wir, mae'n siŵr, teleograffus, ennill pencampwriaeth yr ifed.
bryd wedi dod yn fyw ydi o. Di meddwl amdan hyn, wel, ys fi hogyn bach dod yn meddwl dad, wastad di meddwl eisiau ennill yma. O'n i'n meddwl sy'n i'n neud o, ond... A mae wedi digwydd? Mae wedi digwydd. Mae wedi digwydd a dwi bod mae'r agos yn y 2 mlynedd dytha. Ti dechrau meddwl, ydw i'n mynd i wneud o, dyn, pryd ti'n gael o, mae'n teimlad amazing. Achos, so ti wedi bod wrthi am amser hir iawn? Na, 5-6 mlynedd wedi bod yma, rili, dwi'n meddwl. Ddim byd llawer yn y 2-3 mlynedd cyntaf, mae'r 2 mlynedd diwetha wedi bod. Newid byd? Newid, ne. Ond eglur awrth o'n i, faint o waith yw e? Dwi ddim jyst mynd mas i'r caf, pigo 2 o'n ar gyfer wythnos neu 2 cyn y ffair. Mae'n lot mwy na yna, dwi'n eglur ar gwaith? Yndi, mae'n lot. Mae'n dechrau o dwrnod ti'n wyna troi mharen, rili. Troi mharen, ffeindio mharen i'r job. Sydd yn mynd i ddod â wyn, llydyn, efo carcus da. Wedyn, wyna nhw. Cadw mor gymaint yn bell yn fyw. A wedyn, ie. Ti'n mysio rhoi gormod o lle da nhw yn gynnar, cos mae'n mynd i'r rhy fawr. So mae'n eisiau cadw nhw'n ôl. A wedyn dwi'n dechrau ar nhw yn mis Medi. Wedyn, Sylwebaeth sy'n dechrau October sy'n ni'n dechrau meddwl be dwi'n mynd i bigo. Ond maen nhw'n newid lot, mae'n 6 wythnos. So, yes, mae'n cychwyn y dwrnod wyna tan y dwrnod o sioe. A maen nhw'n newid mawr gymaint, mae'n amser byr, mae'n job cadw nhw. A mae eisiau cael mwy na mond 2 oen, mae eisiau cwbl o rai ysbar hefyd. Oes. Er mwyn cael y par na yn iawn. Haid ti gael, wel, dwi wedi newid ymha'r 2 waith ers mis. So, maen nhw'n newid, ond ia, ti angen gang. Ond hefyd, ti'n mysio gormod y gang a chwalu pen o chaith. A mae'n costio hefyd yn dweud, yn amlwg? Yndi. Ni ddim gofio amdano hwnna eri. Mae'n rhad, ne. Ond ar ben hyn i gyd, gwerthu nhw am 1500 o bunnoedd, oedd yna yn dipyn o bris hefyd. So ni wedi gweld bris fel ers flynyddoedd maith? Na, o'n i'n mynd ysgwyl na gwbl heddiw. Ond, ia, mae'n talu'n ôl yn bach ato ond ydi. Ond, na, o'n i'n ysgwyl na gwbl i fod o'n asti. Beth oedd y meddyliau oedd yn mynd trwy'r meddwl pan mae ti wrthi? O'n i eisiau'n crynu, mor gymaint, ond mae'r agos ac o'n mynd ymlaen ac yn ôl, please. Please piga fi! Achos fe fi o Geralt yn am spel yn mynd nôl ymlaen rhwng y 2 bar. Dwi bod mor agos fan, rhaid fo fi'n agos eto, please, trom na. Diwrnod i gofio? Diwrnod i gofio, definitely. Wellan gwrchiadau i ti. A mwynhau'r dathlu, os da ti'n drwy gynlluniau nawr? Na, ddim eto, ond mi'n siŵr yn fynd y beth. A beth gorau'r y byd o gweld Dafi bach da ti? Mae'n joio fo chwarae o. Beth cyntaf sy'n ei bar yma, pryd yn mynd fewn. So, well fo ddod i fewn. Ond dyna pam ni yn gweithio'n galed, fe? Ar gyfer nhw, y dyfodol? Ar gyfer nhw, gobeithio bod nesaf fe ddod sy'n neud mwy yn lot. Fe fydd yn gweud, come on, rhan, siap o lan, pa mor hir. Ond dyma o'r chais rhyteirio fan, rach. Na, sy'n gwybod pa mae Dafi bach da ti. Llawn gwrchiadau, mwynhau nawr, gweddill y ffair i, ymlacio a mwynhau beth ti wedi gwneud. Diolch yn iawn. Llawn gwrchiadau. Diolch. Mae rhywun yn ymwybodol iawn pan ych chi'n sefyll mor agos i'r creaduried bendigedig yma. Wyt ti'n gweld yr ysbryd yn y llyged a phob peth yn dwyt? Yn bendant. Mae yna tân ma'n does. Adeg yma'r flwyddyn hefyd, maen nhw'n cael ei bwydo a maen nhw'n ffres ma. Maen nhw'n ffres. Dyn ni'n gweld y rhes o'r ebolion blwydd mae'n cael ei dynnu mlaen gen y beirniad. A mae o'n camu'r llinell a cael cipolwg bach arall drostyn nhw. Fel dyn, wyt tithe a finne wedi cael y cyfle i weld nhw yn weddol agos. Os da ti dy feddyliau ar bwy ddyle gael y garden goch? Dwi'n meddwl fydd o'n... Dwi yn meddwl mi fydd o'n dal yr un sy'n gynta ar y bryd. Dwi'n meddwl o'r rhai yma sydd i gyd, dyna fydd taip y beirniad. Ac mae'r het wedi diosg. Llygad y le, David Oliver. Ac Llan Morlais Bystad am berchnogaeth Mark Swiston. Ac enillydd y sioe frenhinol nôl yn yr haf, felly wedi wneud y dwbl yma yn Llanelwedd. Wrth yma'r Llan Morlais Sylfest ac allan o Llan Morlais April. Wrth gwrs, Mark Swiston o'r gwyr yn dyn sy'n gweithio yn Hel Cockles oddi ar y glannau ar y gwyr ac dyna yw ei busnes o. Ac mae'r teulu wedi bod yn glwm ar cobiau ers blynydde a Christian Harris wedi bod yn dangos dros efo ers blynydde erbyn hyn. A'r ffaith bod ti wedi ennill yn yr haf a'r geia yn goron ar y cyfan. Yndi, mae iawn.
Yn ail wedyn, Eglwys Fach Black Magic gyda Elgan Evans o Llanwrda. 2-5-3-9. O'r march, Swch yr Hafod Cymro Coch a'r gaseg Eglwys Fach Nancy. Ac Elgan Evans yn dangos. Ac yn drydydd, Thomas Jones yn dangos y menau Dynamo ar rhan ei riennau Peter ag Ann Jones yn drydydd yn y dosbarth i'r ebolion blwydd. Well, Christian Harris, not content with winning the Royal Welsh, you've had to come back and take the Winter Ffair as well. Oh, thank you. It's a dream come true, isn't it? Breeder Mark Swisson and Mawrth. Obviously, Michelle does them 24/7. It's brilliant. Fair play. It's, I don't know what to say. You're lost for words. I am, I'll be honest. I'm lost for words here. It's some achievement from an in fairness, so A1. He did win. He's done the double. Thank you. Amazing. Good luck in the championship. Thank Bit more running to do, and I know how much you love the running. Thank you very much. I'm a bit tired now, I'll be honest with you, but no, thank you. Pob luck. Diolch. Mae'n waith tîm i gael creadur yn barod i'r ffair ea. Y torchi llewis wedi talu ar ei ganfed i'r perchenog Mark Swiston a'r tywysydd Christian Harris fyna a Llan Morlais Buster yn ennill yr ebol blwydd yn adran y cobiau Cymreig ac yn sicr yn wledd i'r llygad fan hyn yn Llanelwedd. Diolch i Heledd, da ni'n gadael cylch y geffylau rwan. Dwi wedi dod at Ifan yng nghylch y gwartheg fan hyn. Mae'r gwerthu, mae'r ocsiwn yn parhau ac mae wedi bod yn brynhawn a hanner. Yn brynhawn cyffroes, fi dal wedi cael yngwynt ataf a gweud y gwir thyti, ac yn brynhawn hanesyddol, wrth gwrs, record newydd am bencampwr yma yn Llanelwedd yn y ffair ea, 7,000 ar 20. Faint o syndod ydy'r ffasiwn bris? Ni oedd na lot o sôn y bysau hon yn torri'r record, achos mi oedd hi'n heffer bir yn bedigri ac yn y blaen ac yn iawn i fagu, a dyna dwi'n meddwl bydd y dyfodol i Felfet. Mae'n mynd i brechfa at Catherine a Gary wrth gwrs, felly mae'n cael cartre da, a nhw hefyd wedi prynu pencampwr y ffair 2-4 mlynedd yn ôl, felly mae'n mynd i gael cartre da. A'r Gylwobr hefyd yn gwerthu am 4,000 ar 10 i gigyddion o wlad yr haf. Felly records yn cael ei chwalu yma yn y cylch gwartheg eleni mhob man. Ond cyn hynny yng nghylch y gwartheg fan hyn, fe gynhalwyd protest y do gan NFU Cymru ac mi roedd yna deimladau cryfion iawn ynglyn â chynlluniau Llywodraeth y Deyrnas Unedig am dreth etifeddiaeth ac mi roedd y teimladau'n gryfion iawn yma. Oedd, mi oedd hi'n brotest bwerus ac wrth gwrs y neges yn un gryf ac yn un gwbl heiddiannol a jyst gobeithio bod pobl yn gwrando ac y bydd o bosib newid yn dyfa achos i ni yma yn y ffair ea yng Nghymru, mae'r teuluodd yma asgwrn cefen cefn gwlad a mae angen i ni sicrhau dyfodol ein ffermydd teuluodd. A dyma'r llwyfan hefyd, dyma'r fforwm i drafod yn ogystal â chystadlu a dathlu fel sydd wedi digwydd yn ystod y 2 ddiwrnod dwytha. A mae wedi bod mor braf, mae wedi bod yma a darlledu am 2 ddiwrnod yn y ffair ea. Ti di gyrru dy lythyr at Sion Corn eto? O'n i wedi gofyn i gael pencampwr y ffair ea, ond nath i rhydd. Sa ti licio tractor? Oh, please. Yna ti'n nghariad i. A dol i llawen iawn i ti. Welwn i chi heno am 9. Ta-ra, diolch am eich cwmni. Ta-ta.